ʻE takai ʻe fitu mo e konga, ko e lele ia ʻe 3000, takai ʻe fitu mo e konga. Fiemaʻu ke fai mo fakaʻataʻatā e malaʻe, kae tuku mai e lele. Kātaki ʻo fiemaʻu e kau officials ko ia, ke mou ʻi he malaʻe totally ʻi he taimi ni. Ko ena tuku mai he taimi ni e lele, ko e 3000 ena ʻetau fānau ʻo e Open eni. ʻOku tau ʻi ai he taimi ni. Takitaki mai he taimi ni ko Kuini Sālote ia. Kuini Sālote eni ʻoku kei taki mai he taimi ni. ʻO e kulupu ua atu pē ʻoku nau ʻi ai pē kulupu ko eni, kiʻi mavahe mai ʻa Kuini Sālote ia ki muʻa. Naʻa tau kiʻi tokolahi makehe ange eni ia mei he Open. Ka ko e ʻuluaki he taimi ni ʻe anga ʻeku vakai ki ai ko Tatiana Fonohema ia mei Kuini Sālote. ʻI he lele ko ē he taimi ni. Ka hangē kiate au ko e senior eni ia ʻoku ʻasi ko ia ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Kehe. Ka ko eni ʻoku fai e ui mei he MC ki he starter ke fakapapauʻi mai pe ko e fē eni ʻoku lele ko eni, pe ko e senior, pe ko e Open. He koeʻuhi ko e Open ia ʻoku toko 10, ka ko e lele ʻi loto heni ʻoku tokolahi ai. Ka ko e lele ko ē ʻa e senior ʻoku toko 17 e lisi. ʻA ia ʻoku ʻi ai e tui ia he taimi ni, neongo ʻoku teʻeki ai ke u fakapapauʻi he taimi ni, ka ʻoku ʻi ai ʻeku tui ko e senior ʻatā eni ʻoku lele ko eni. Kae kehe, ka ko e tuʻu he taimi ni ʻoku kei taki pē, ʻa ia ko e takai fitu eni he taimi ni. Kuini Sālote, ʻApifoʻou, ʻEua, Haʻapai. Nau takatakai mai ki he 200 he taimi ni ke nau haʻu ki he ʻosi e takai fitu. ʻA ia ko ʻenau aʻu mai pē ko ē ki heni, ko ʻenau vilo ia ki he takai ono, takai ono ia, ē? Ko ʻenau afeafe mai he 150. Kei taki mai pē ʻa Kuini Sālote. Kuini Sālote, ʻApifoʻou. Ko ia, he ko ʻeku vakai ko ē ki heni, ʻoku ʻikai ke ʻasi heni ʻa e ʻApifoʻou ko ē ʻIani Tama. ʻIani Tama ʻAtoa, ʻoku ʻikai ke ʻasi ia he lele ko eni. ʻA ia ʻoku ou kiʻi fakapapauʻi pē ʻe au ko e senior eni ia ʻoku lele ko eni. Ko ia, kapau ko ia ko e ʻApifoʻou ko ē ʻoku lele ko eni ia ʻi he fika ua ko ena ko Siuti Taufa ia. ʻA ʻApifoʻou. ʻA ia ko e fika tolu atu ai pē foki ki ai ko e Tuʻi Haʻapai ia. Mālie. Kātaki, ui atu eni ki he kau officials ʻa e malaʻe Punaʻauia. Kei matamata tatau mai pē he taimi ni Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai pea mo Haʻapai, ʻoku ʻi ai ʻa Tupou High, ʻoku ʻi ai pea mo ʻApifoʻou. Liahona ʻe ua, ko e Kuini Sālote mo e Takuilau ai. Kulupu ʻuluaki ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻE nau toki afe mai ko eni kae toki vete atu mei ai. Kuini Sālote nau kei taki mai ko Tatiana Fonohema. Kei taki mai he taimi ni. ʻI hono tafaʻaki ʻoku ʻi ai ʻa Tupou High, ʻoku ʻi ai foki Tupou High ʻe ua ko Halalose Taufa, pea mo Jairui Chen. ʻI ai mo e Tonga High ʻe ua ai. Tonga High ʻe ua. ʻA ia ʻoku ou laveʻi pē ko e senior pē ʻoku lele ko eni. Afeafe mai he 150 he taimi ni ko ʻenau haʻu ia ke fakakakato e takai ono. Kae holo hifo ke toe takai nima. ʻA ia ko ʻenau aʻu mai pē ko ē ki he tepi, ko e toe takai nima. Afeafe mai taimi ni ke hangatonu, kei takitaki mai pē ʻa Kuini Sālote he taimi ni. ʻA ia ko Tatiana mei Kuini Sālote. ʻI he fika ua ko ʻApifoʻou, ʻa ia ko Siuti Taufa ia. ʻI ai pē pea mo e tulituli hake taimi ni Tuʻi Haʻapai ia. Haʻapai, ʻoku ʻi ai ʻa Malia. ʻAsinga ai ko e lisi ko eni ʻoku fakakonga mai hingoa ia, ʻoku ʻikai ke kakato hingoa. ʻA ia ko e Malia Corpus, ʻoku ʻasi pē heni, ē. Ko ia ena ko Haʻapai ia ko ena ʻoku ʻalu hake ʻo taki he taimi ni ko Malia ia. Fika ua tuku ki ai ʻa ʻApifoʻou ko Siuti Taufaia. Pea ko e fika tolu hake pē hona tuʻa ʻoku kiʻi ʻunu hake ʻa Liahona ki ai. Ko e ongo Kuini Sālote ena ia ʻoku na fakalakalaka hake Kuini Sālote taha. ʻA ia ko Kuini Sālote ena ʻoku ou tui ko ʻIunaise Fakahau pe ko e Tatiana Fonohema. ʻA ia ko e ongo Kuini Sālote ia ʻoku na lele ko ia ʻi loto he taimi ni. ʻA ia ko ʻenau lele eni ke fakakakato e takai 65. Kātaki, kau official kotoa ko ē naʻe ui atu ʻi he discus throw, mou ʻi loto mai. Mahino pē kiʻi lele lahi ko eni ʻoku ʻi ai e kau fafine kuo ʻosi kamata e ngāue ʻa e kolosi kula he taimi ni ki ai. Ka ʻoku nau afeafe mai he taimi ni, ʻoku nau toe kiʻi holo foki e taimi he taimi ni, ke toe māmālie ange ʻenau lele. Feʻauhi ʻa e intermediate boys. Nau toe kiʻi holo ke māmālie ange, ʻoku kei taki mai pē he taimi ni ko ʻApifoʻou. ʻA ia ko ʻApifoʻou ena ko Siuti Taufa. ʻA ia ʻoku laveʻi ko ʻApifoʻou pē ia ʻoku ʻi heni. ʻA Siuti Taufa. Hoko atu pē hono tuʻa ko Malia Copus Haʻapai. Takuilau ena ʻi hona tuʻa pē ko Nanasi. Nanasi Tongamana. Pe ko e hingoa ia, kātaki ʻoku kiʻi hangē ko ʻeku lave, ʻoku kiʻi fakakonga mai ʻasi ʻa e lisi. Ka ko e hingoa ʻuluaki pē naʻe mahino hono ʻatu. Ko ʻeku laveʻi pē ʻoku ʻosi lau ʻilo pē ki ai e fāmili ia mo e kau poupou ki ai. Ko ena ʻoku kei taki he taimi ni ko ʻApifoʻou ia, ko Siuti Taufa. ʻApifoʻou ia he taimi ni. Ua hake pē ki ai ko Nanasi mei Takuilau. Ko ena ʻoku fakalaka hake pea mo Tupouhai ia he taimi ni. ʻA ia ko Tupouhai ʻoku ʻi ai ʻa Halalose Taufa pea mo Jairui Chen. Ka ʻoku nau kei lelelele māmālie tatau pē he taimi ni. ʻApifoʻou pē ena ʻoku kei taki mai. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Siuti Taufa. Tupouhai ena ko Chen ena. Jairui Chen ena mei Tupouhai, ko ia ʻoku fika ua mai. Pea toki hokohoko mai ai. ʻA ia ʻoku toe kiʻi holomui hake pē ki hono tafaʻaki. ʻOku ʻi ai ʻa Liahona. ʻOku lele ʻa Liahona ko Meliame Naito. Pea mo Christine. Pea mo Christine. ʻOku toe kiʻi mavahe mai e lele ia ʻa ʻApifoʻou. ʻA e lele ko ia ʻa Siuti. Fika ua mai pē ki ai he taimi ni ko Jairui Chen. ʻI hono tafaʻaki pē ko Liahona, ʻoku ʻi ai ʻa ko meʻa ia. Ko Liahona ko eni. Ko kātaki, ko Kalolina. Kalolina Naufahu. Ko Liahona ia ʻoku ʻi ai ko ē he taimi ni ʻi muʻa. Fika tolu ia. ʻI hona tuʻa pē ʻoku ʻi ai ko ē ʻa Takuilau ko Nanasi Tongamana. Hoko atu pē hona tuʻa pē ko Kuini Sālote pē ia, ʻa Tatiana Fonohema. Kuo ʻosi kiʻi kamata ke mavahe hake ʻi muʻa ia Siuti Taufa ia ʻo ʻApifoʻou. Vave pē mo e toe tulituli atu hono tuʻa ʻa Takuilau, ʻa ia ko Nanasi Tongamana. ʻI mui pē atu pē ai hono tuʻa ko Liahona, pea mo Tupouhai. Liahona ena ko Kalolina Naufahu, kae pehē foki kia Jairui Chen ʻo Tupouhai. Nautolu ena ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. Afe mai he 200 he taimi ni e taki. Nau haʻu ko eni, ko e pea kakato e takai ʻe tolu, pea toe leva takai ʻe ua. Ko ʻenau haʻu ko eni ko e ʻosi e takai, ʻoku tau pehē pē ko e ʻosi eni e takai hono nima. Ko e anga foki ʻetau lau, tau lau fakaholomui pē. Ko ena ʻApifoʻou ena ʻoku kei taki mai he taimi ni. Vavevave pē mo e kamata ke toe ʻunu mai e kulupu ua ia, e 2, 3, 4, 5. Ka ʻoku kei taki mai pē he taimi ni ʻa Siuti Taufa ʻo ʻApifoʻou. Ko e lele foki ko eni ʻoku fainolo pē ko e koula, siliva, polonise pē eni. Haʻu ko ē he 2, 3 mo e 4 ʻoku nau ʻi ai pē honau faingamālie ʻanautolu. Jairui Chen ena mei Tupou High, ʻo ena ʻoku fakalaka hake ko e fika 2 mai he taimi ni, toe takai ʻe ua. Toe takai ʻe ua. Kei taki pē ʻApifoʻou. ʻA ia ko Siuti Taufa, fika 2 atu ki ai, ʻoku ʻi ai ʻa Jairui Chen Tupou High. Pea mo Takuilau ko Nanisi Tongamana, ko Nanasi Tongamana. Pea ʻi hona tuʻa pē ko Liahona ko Carolina Naufahu. Kapau ko e hingoa pē ia. Ko e anga pē ʻoku kiʻi vavalo atu pē ia ʻaʻaku ka ko e ʻuhinga pē ko e hingoa ko eni ʻoku ʻasi mai he tau laʻi pepa. ʻOku ʻalu ia ʻo ngata e laʻi pepa ia ko e ke kakato hingoa, ē? ʻOku ʻi ai pē ngaahi hingoa ʻoku kakato, ngaahi hingoa nounou. Ko e ke. Ko e tuʻu ia he taimi ni ʻoku ofiofi mai he taimi ni ʻa e lele, ʻa ia ko e ʻuhinga eni ko e taki, kuo ʻosi maʻu mai e fika ʻuluaki ia e fakamuimui taha ʻa ia ko Tonga High ko ena. Ko Tonga High ko ena ʻoku ʻasi he screen ko e ua ia, ko e muimui taha ia. Ko e Takuilau, ko e ua ia. Ko e tolu ena mo e fā, ʻa Liahona pea mo Tupou High. Ko ia, ʻoku kiʻi hangē ʻoku ngali tuifio foki he ʻoku toe lele mai pē ʻuluaki ia maʻu mai muimui taha, maʻu mai mo e fika ua muimui taha he nau afe mai ko eni. ʻOku hangē pē te nau lelele fakataha pē nautolu. Ka tau muimui pē he ʻuluaki. Tau muimui pē tautolu he ʻuluaki ko ʻApifoʻou. ʻA ia ko Siuti Taufa ena, kei fika ʻuluaki mai pē. Ko e fika ua eni ko, ʻa ia kei fika ʻuluaki mai pē he taimi ni, ʻe fakaaʻuaʻu mai ki he vaeua. Ko e ua he taimi ni ʻoku ʻi ai ko ē ʻa Takuilau, ʻa eni ko e 2, 3, 4, eni Takuilau, Liahona pea mo Tupou High. Aʻu atu ki he tepi he taimi ni, toe takai fakaʻosi ena. Takai fakaʻosi ena e kau ʻa e ʻuluaki 2, 3, 4. Toe hiki atu ʻApifoʻou he taimi ni ʻa Siuti Taufa. Aʻu atu he taimi ni ki he takai fakaʻosi he taimi ni. ʻA ia ʻoku takai fakaʻosi atu ai pē Carolina Naufahu Liahona, Nanasi Tongamana Takuilau, pea mo Jairui Chen, Tupou High. ʻA ia ko e 2, 3, 4 ia he taimi ni. Ka ʻoku kei taki pē ʻi muʻa ʻaupito ia ʻa Siuti Taufa ia ʻo ʻApifoʻou. Toe taimi lelei pē ʻene lele. ʻOku hangē ʻoku kiʻi hikihiki atu e foʻi tolu ko ena ʻi mui. ʻOua. Kiʻi hiki atu he taimi ni ʻa Takuilau, Tupou High mo Liahona. Nau kiʻi hikihiki atu e foʻi toko tolu ia ko ia he taimi ni. Nau fofi atu. ʻAlu hake ko e hangatonu, nau kiʻi ofiofi atu nautolu he taimi ni ki he taki ki ʻApifoʻou. Fakaofiofi hake. Kei ʻApifoʻou pē, Takuilau, Tupou High pea mo Liahona. Afeafe mai he 200, nau ofi atu. ʻI taitaimi pē ka ʻoku mahino pē foki ʻoku taitaimi lelei pē lele ko ia ʻa Siuti ia ʻi muʻa. Nau afeafe mai he taimi ni ke haʻu ko ē he 150. Nau kei haʻu pē he foʻi lele ko ia. Kamata ke kiʻi ʻilonga mai e fakalaka mai he taimi ni ʻa Tupou High ia, Jairui Chen. Siuti Taufa mei ʻApifoʻou, toe hiki mai Siuti ia. Hiki mai mo e ongo tama ko ē. Ka ʻoku mahino ʻaupito e lele mai ko ē ʻa Siuti. Toe hiki mai, ko e ua eni mo e tolu e fakafekikiʻi. ʻOsi mavahe ʻaupito pē ʻa Siuti Taufa ia mei ʻApifoʻou. Aʻu ki he tepi koula ia. Siuti Taufa ʻApifoʻou. Ko e ua ena ʻoku fakalaka mai he taimi ni ʻa Nanasi Tongamana ia mei Takuilau ʻo ua mo e siliva. Ka ko ena ua ʻo Jairui Chen mei Tupou High, ko e tolu ia mo e polonise. Tupou High School. Mālō, mālō kau feʻauhi. Ko ia ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni e foʻi lele ko eni. Mahino ʻaupito pē, fiti ʻaupito pē ʻa Siuti Taufa ia ʻo ʻApifoʻou. Ne leleʻi pē ʻo aʻu, so ʻoku aʻu ki he tepi ʻoku kei luelue pē ia. Ko e toenga ko ē ko ʻenau aʻu pē ki he tepi, pau pē ke kiʻi fai hano tokoni. Kau toe foʻi takai ʻe taha e kau lele kātoa ko eni. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni ʻoku teʻeki ai ke ʻosi e lele. Toe foʻi takai ʻe taha e kau lele ko eni. ʻOku nau fakakaukau pē ke nau Feʻunga. Ko Haʻapai pē ʻoku kei lele pē ia. Kei lele pē Haʻapai ke fakaaʻuaʻu. Pea mo ʻEua. Ko ʻEua mo Haʻapai naʻe kei lelelele pē ke fakaaʻuaʻu e lele. ʻOpeni ena ʻoku nau fokotuʻutuʻu mai he taimi ni. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai, ko ena ko Susana Tuipulotu ena mei Lavengamālie. ʻOku ʻi ai pea mo Mele Kei ʻo Kuini Sālote. Ko e star ia Kuini Sālote pea mo Tonga Tupou, ʻi ai pea mo ʻEua ai. Lele mei ai ʻa Lusitania. Ko Lusitania ʻoku lele mei ai ko Ianitama ʻAtoa. Ianitama ʻAtoa mei ʻApifoʻou, pea pehē foki kia, ko ʻApifoʻou ia ʻi he lele ko eni. Ka ko ena ua mai ʻApifoʻou ia, hangē tau toki tānaki mai ʻApifoʻou fakatahataha. Teuteu ko ena nau tuku honau ngaahi maaka, teuteu ke nau tuku mai. Ko e anga ko ē ʻeku vakai ʻaku ia, ko ena ʻoku nau tuku mai. ʻI he tuku ko ē he taimi ni. Taki mai he taimi ni ko ʻApifoʻou. ʻApifoʻou e ua. ʻUluaki mo e ua ko ʻApifoʻou Loua ia. Hoko mai ai e kau ʻEua ko ena. Pea mo Haʻapai, ʻEua e taha, Haʻapai e ua. Pea mo e Lavengamālie. Ko ena ʻoku nau lele ko eni, toko ono pē foki ʻoku lele ko eni. ʻApifoʻou pē ua ʻi muʻa. ʻA ia ʻoku ou laveʻi ko e finemui ko ena ʻe taha ki ai ko Ianitama ʻAtoa ia. Pea ko e toko taha, ko e toki tānaki mai ia, naʻa ku fanongo hake ki he lave ʻa Vilai ʻoku ʻi ai e national heni. ʻA ia ko Ianitama ʻAtoa ena ʻe ʻApifoʻou ʻi loto. ʻApifoʻou ia e ua, hoko mai atu ai pē ai ʻa e ʻEua pea mo Haʻapai. ʻA e ua ko e naua ʻoku tolu fā he taimi ni. Pea toki hoko atu leva ki ai e toe ʻEua ʻe taha ka ʻoku fakalaka mai he taimi ni ʻa Lavengamālie ia mei he fakamuimui ʻo ʻunuʻunu mai ki muʻa. Nau fakaofiofi mai he kulupu ʻuluaki he taimi ni ʻenau afe mai. ʻOku ʻunu mai ki ai ʻa ʻEua ia. He taimi ni ke fakalaka mai ko ʻEua, ko e ongo ʻApifoʻou, pea mo Haʻapai ai. Ko e ofi ʻaupito mo e tulituli mai ʻa Lavengamālie ʻi honau tuʻa. Ka ko e taki he taimi ni ʻoku ʻi ai ʻa Haʻapai. Pea ko Haʻapai ʻoku ʻi ai ʻa Tilesa Tamale ai. ʻA ia ko Tilesa Tamale mei he timi ko Haʻapai. Ko ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Lusitania Lamatā, pe ko e ʻasi pē, ke kakato foki e hingoa, kātaki. ʻA ia ko Lusitania pē, tau ngāueʻaki pē hingoa ʻuluaki. Afe mai he 300 he taimi ni, ʻa ia ko ʻenau toki leleʻi eni ʻenau, ko e takai ono eni ʻoku lolotonga lele he taimi ni. Ko e tau lau fakaholomui foki ʻetau lele. Ko ʻenau aʻu mai ko eni ki he tepi, toe takai nima. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni toe, ʻa ia ko ʻenau lele eni ʻe toe foʻi takai ʻe ono. Ko ʻenau aʻu mai ko ē ki he tepi, ʻe toe leva foʻi takai ʻe nima. Afeafe mai he 200 he taimi ni, ʻoku nau lelele fakataha pē foʻi kulupu ko ia ʻe ʻuluaki, ua, tolu, fā. Ko ʻEua, Haʻapai, mo e ongo ʻApifoʻou ʻe ua. Afeafe mai he taimi ni ke hangatonu mai. Kei lelelele fakataha mai pē foʻi kulupu ko eni he ʻuluaki. ʻI ai pē ʻa ʻEua, ʻi ai pē ʻa ʻApifoʻou ʻEua, ʻi ai pē mo e Haʻapai ai. ʻI mavahe atu ki mui ʻa Lavengamālie, ka ko e fika nima ia. Ko e ʻunu ki mui ʻaupito ia. ʻOku toki lele mai mei ai e Haʻapai ʻa ʻEua hono ua ia. Ka ko e fakamuimui taha ia lelele pē taimi ni. Ka ko ena kuo nau lele eni e toe takai nima. Toe takai nima. Kei he kulupu ʻuluaki pē ʻa e ongo ʻApifoʻou. Pea pehē foki ki he ʻEua mo e Haʻapai. Fakamālō atu ki he ngaahi sponsors ko eni ʻo ʻetau sipoti. Fakamālō atu kātaki. Tau fakatokangaʻi ange pē, ko e malaʻe Teufaiva. Ko e malaʻe Teufaiva. Ko e major sponsor ʻo e malaʻe Teufaiva, ko e kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, pe ko e TCC. Kei lele mai taimi nau kei lelelele fakataha mai pē kulupu. Screen ko eni ʻoku tau mamata ki ai e sipoti. Ko e tokoni kātoa ia ʻa e kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga pe ko e TCC. Ko e major sponsor ʻa e sipoti ʻo e ngaahi kolisi, ʻoku sponsor kātoa ia ʻe he Tonga Health. Kuo ʻosi sponsor ʻe Tonga Health, foaki mai e paʻanga ʻe 1000 ki he taʻu ʻe tolu ko eni hokohoko, ko e major sponsor ia, ko e sole. Nau afe mai taimi ni ko e haʻu eni ko ē ʻa e ke ʻosi e takai, e toe takai nima. Ko ʻenau aʻu mai ko ē ki he tepi e toe takai fā. ʻOku kau mai pea mo e ngaahi feʻauhi ʻa e Nau kei fakaaʻu mai taimi ni loto ʻi he mita ʻe 50. Ko ʻenau aʻu mai ko ē ki heni. Ko e paʻanga ʻe 10,000 ki he ngaahi ako. ʻOku kau mai pea mo e Toe leva ʻenau takai ʻe fā. Fetuʻutaki ʻa e Ia, toe ʻenau takai ʻe fā. Ko e Digicel, ʻoku Kei lele fakataha pē foʻi kulupu ia. ʻApifoʻou ʻEua, Haʻapai mo ʻEua. Ko Tilesa Tamale, Lusitania, Yanitama, ʻAtoa. Nau kei lele ʻi muʻa ko e ʻApifoʻou ʻe taha ʻoku ʻikai ke ʻasi e hingoa he lisi kātaki. Ko e sponsor e sipoti ʻa e kolisi, ʻoku sponsor ia ʻe he Tonga Health, ko e kautaha moʻui lelei. ʻA ia ke tau kiʻi holomui e ʻApifoʻou ʻe taha ki mui, ko e foʻi toko tolu pē eni ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. Ko e kautaha Digicel, ke feʻauhi fakakaekae ʻa e ngaahi kolisi. Naʻe kamata hono fakamaauʻi e ngaahi feʻauhi ko ia. Taimi ni, ʻa ia ko Yanitama ʻAtoa, ʻoku ʻi ai pea mo Lusitania mei ʻEua, pea pehē foki ki he Tilesa Tamale mei Haʻapai. Nau tolu ena ʻoku nau ʻi muʻa, pe ko Vinola Tahi ʻa ʻEua. ʻI heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Sponsor kotoa, kotoa ko ia, ʻoku mou tokoni mai ke lava ʻa ʻetau sipoti. Fakamālō atu ki he ngaahi letiō, kau fakamakola lea, lele mai ko eni. ʻOku mou fakamakola ki he sipoti. Nau kei toko tolu pē, nau lele tatau pē he taimi ni. Nau mamata mai ʻi he ope, pea mo hotau kāinga mei tokelau, nau fanongo mai ʻi heʻetau letiō. Hangē kiate au ko Tilesa Tamale pē eni ʻoku lele ko eni. Ko Lusitania ʻEua, ko Yanitama ʻAtoa ʻApifoʻou, foʻi tolu ia ko eni muʻa. ʻI tō ki mui e ʻApifoʻou ia ʻe taha. Pea ko eni ʻoku tulituli mai pē hono tuʻa pē ʻoku kei lele pē ʻa Lavengamālie, Susana Nuka Tuʻipulotu, kei lele pē. Toe takai ʻe tolu. Toe takai ʻe tolu. ʻA ia ko e toe eni takai ʻe tolu he taimi ni ʻoku nau lele. Kamata ke kiʻi mavahevahe he taimi ni e kau lele. ʻIlonga ʻaupito e mavahe ko ia ʻa Yanitama ʻAtoa mei ʻApifoʻou. Kau eni he kau finemui ʻoku tuʻu ki muʻa ʻaupito he ngaahi lele takai lalahi. Kuo ne fakafofongaʻi ʻa Tonga he ngaahi feʻauhi fakavahaʻapuleʻanga. ʻA e finemui ko eni ʻa Yanitama ʻAtoa ʻo ʻApifoʻou. Ko ia eni ʻoku taki mai he taimi ni. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai foki ʻa Haʻapai, ʻa ʻA ia ko Tilesa Tamale ia mei Haʻapai. Pea ʻi he tolu mai pē tuʻa ko ia ʻo Tilesa, ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua pē taha, ko Vinola Tahi. Pe ko Lusitania ʻi he ongo ʻEua ko eni ʻoku lele. ʻA ko ena, ʻio, tau kei. Fakaʻuli ʻo e J9459, L26612, mo e L28. Kei ʻafou pē. Ian Tamaʻatoa. ʻAfou maʻu mai ia he taimi ni e muimui taha. Ko e aʻu atu eni ki he tepi pea ʻe toe leva e takai ʻe ua. Toe takai ʻe ua. Ian Tamaʻatoa. Toe takai ʻe ua. Lele mita 3000. ʻA e Open Girls. Aʻu atu e taimi ni pea mo e ko e ua eni ia. ʻA ia ko Haʻapai ko ena ʻoku lele taimi ni. Ko ʻEua kātaki. ʻEua ko ena ʻoku lele ko ia. Ko e ua ia. ʻA ia ko ʻEua ʻoku fika ua he taimi ni. Pea ko e toki fika tolu atu ko eni ko Haʻapai ia. ʻA ia ko e tolu ia. Ko e fā eni he taimi ni. ʻOku lele atu ai ʻa Lavenga. Ko e fā eni he taimi ni toki aʻu atu ki he tepi ko Lavenga ia. Toe ʻenau takai ʻe ua. Toe ʻenau takai ʻe ua. Nau kei taki ʻosi mavahe ʻaupito pē lele ia ʻa ʻAtoa, Ian Tamaʻatoa. Ko eni ʻoku fakaofiʻofi mai ia ki he 200 he taimi ni ke haʻu ia ki heʻene takai fakaʻosi. ʻA ia ko ʻenau aʻu mai pē ko ē ki he tepi ko e takai fakaʻosi ia. Ian Tamaʻatoa, ʻApifoʻou. Afeafe mai he 150 he taimi ni. Ke vakai ko ē ki he anga ko ē ʻene lele. ʻOku kei iviivi pē. Kei maʻu pē hono ivi ʻona ia ki he lele. Taimi lelei pē anga ʻene lele. Talu pē ʻene tauhi mai ʻene oma ko ē mei he kamata. ʻO aʻu mai eni ki he aʻu ki he takai fakaʻosi eni. ʻOku kei tautauhi mai ai pē ʻa ʻene lele ʻana ia. Ko e holo toenga ia. Ka ko Ian Tama ʻoku teʻeki ai pē ke holo. Kei tautauhi pē ʻene lele. Ko eni ʻoku fakaofiʻofi mai he taimi ni ki he 50. Ki he 40 ko e haʻu ko eni ko e takai fakaʻosi. Aʻu ki he tepi ko e takai fakaʻosi ia ʻa Ian Tamaʻatoa ʻApifoʻou. Ko e hanga atu ai pē ia ki he koula. Hanga atu ai pē ki he koula ʻo e 3000 ʻa e Open. Ko e ua eni ʻoku tōtō mai ko eni. Ua eni ko Haʻapai. ʻA ia ko Tilesa Tamale ia. Haʻapai ko e ua ia. Aʻu atu mo ia ki he tepi he taimi ni ki heʻene takai fakaʻosi. Ko e tolu eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni, toe tulituli mai pē ʻa ʻEua. Tuli mai ʻEua ke fakalaka mai ia ʻi Lavenga ʻo fika tolu he taimi ni. ʻA ia ko e fika tolu atu he taimi ni ko e toe ʻEua pē ia ʻe taha. Kātaki, Haʻapai. Haʻapai ia ʻe taha. ʻO ia ʻoku fika tolu mai he taimi ni, pea tau ʻunu mei ai. Fika fā atu pē Lavengamālie, toe fika nima atu pē ʻa Haʻapai. ʻA ia ko Haʻapai ʻe ua. Ka kuo ʻosi ʻilonga ʻaupito pē ʻa e lele ia ʻa e fika ʻuluaki ko eni ʻoku afeafe mai he taimi ni. Ke haʻu ko ē ke hangatonu mai ki he tepi he taimi ni ʻa Ian Tamaʻatoa, ʻApifoʻou. Haʻu he taimi ni toe hiki mai. Ko ʻene afe mai ko ē ke hangatonu he taimi ni toe hiki mai ia. Toe hiki mai. Hiki mai ʻene lele ʻana ia ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha holo ia. Mangamanga mai ʻene lele pea toe oma. Aʻu atu he taimi ni ki he mita ʻe 10. Aʻu atu ki he tepi. Mita 3000 ia ʻa e Open Girls, Ian Tamaʻatoa, ko e koula ia, maʻa ʻApifoʻou. Ko e ua eni ʻoku afe mai mo ia ke haʻu ke hangatonu he taimi ni. ʻA ia ʻoku lele mai ai. Haʻapai. Haʻapai eni ʻoku fika ua mai he taimi ni. Ko Tilesa Tamale. Toe hiki mai Tilesa. Tilesa Tamale, Haʻapai. ʻO nau fakaaʻu atu ki he ua. He taimi ni ʻo aʻu ki he tepi he taimi ni ko e siliva ia, Tilesa Tamale, Haʻapai. Ko e tolu eni ʻoku fakaʻauʻau atu mo ia. ʻO ʻEua ia, ʻa ia ko aʻu atu ki he tepi he taimi ni ʻa Lusitania. Ko e fakaʻosiʻosi mai taimi ni ʻoku kei lele mai pē ʻa e fā. Ko e fā eni mo e nima ʻoku na kei lele mai pē. Aʻu pē ki he tepi, ʻoku ʻi ai Lavengamālie, pea mo ʻEua. ʻOku ʻi ai pē Lavengamālie ko Susana ia, Nuka. Tuipulotu, pea mo ʻEua ʻe taha. ʻOku ʻi ai ʻa, ko Vinola Tahi eni ʻoku lele ko eni. Kae kehe, ka ko e anga ia ko ē ʻene tuʻu he taimi ni, naʻa fakaʻauʻau atu mo naua ki he tepi he taimi ni ko e fā ia mo e nima ʻo e lele ko eni. Ka ko e, toki fakaʻauʻau atu pē mo e foʻou ko e ono ia. Kātaki ko e fā ena naʻe aʻu, ko e nima eni ko e foʻou ia. Ka ko e ono ē ʻoku kei fakaʻosi, teʻeki ke ʻosi. ʻA ia ko ʻEua ia ʻe taha, pau pē ke lele ke aʻu. Toe foʻi taka ʻe taha. Kae kātaki au kuo fokotuʻutuʻu e lele ia ʻa e fānau tangata, ʻe tukuange ha kiʻi space ke hao atu ai. Fakaʻosi atu ʻa ʻEua. ʻA e ngaahi feʻauhi, ʻa e tolo discus, pea mo e tolo sika. Fiemaʻu ke mou mamaʻo pē mei he ngaahi malaʻe ko ia naʻa hoko ha fakatuʻutāmaki. Kei fakaʻauʻau mai ʻa e lele, kei lele pē. ʻA ʻEua, toe ʻalu pē ke holo ange. ʻIkai ke toe ngofua ke fai ha coaching, ka ʻoku kei lele pē, kei lele pē ʻa ʻEua. Ke fakaʻauʻau. Taimi tatau pē kuo ʻosi tuʻu ke sitātā ʻetau kau lele ko ia, ʻa e intermediate ia ʻatautolu. Kātaki pē ʻEua ʻe toki fakaʻauʻau mai e lele, ka tau kiʻi lave leva ki heʻetau kau lele ko eni mei he intermediate, ʻoku aʻu ia ki he toko 17, ʻa e lisi ko eni ʻoku ʻi heni. ʻOku aʻu ia ki he toko 17 ʻoku nau lele. Ka kuo ʻosi maau e fokotuʻutuʻu ia ʻetau intermediate. ʻOku ʻi ai ʻa Foi Vaitaki mei Tonga High, ko Lavaki Lolohea mei Liahona, Tuʻimoana mei ʻAtele. ʻOku ʻi ai ʻa ʻEpoki mei Takuilau, Samuela ʻEteʻaki mei Toloa, Siaosi Militoni mei Liahona, Folau Hola mei Haʻapai, Teuila Manu Haʻapai mei Takuilau, Paula Tonga mei ʻApifoʻou, Moʻunga mei ʻAtele, Siaki Koloto mei Lavengamālie, ʻoku ʻi ai mo Kevin Lemeki mei ʻApifoʻou, Paula Lama mei ʻEua, ʻo Talanoa mei Haʻapai, Siosiua Vaka mei Tailulu, ʻo Siosiua ʻEteʻaki mei Toloa, pea mo Haʻamea Vakalahi mei Tailulu, ē. ʻAi, tuku mai he taimi ni e kau lele ia. 3000, ʻa e fānau lotoloto, tangata. Nau kamata mai pē ko ē ʻanautolu he ʻuluaki mita ʻe 100 pē kuo ʻosi motu filo mai ʻa Tailulu ia. Tailulu, ʻAtele, ʻoku ʻi ai pea mo Haʻapai. Tailulu, ʻAtele, Haʻapai, ko e ʻuluaki, ua, tolu ia. Ko e star ko eni ʻa Tailulu ʻi he lele mai ko eni. Kātaki au ʻoku vakai hifo ki ai ko Siosiua Vaka. ʻO ena ʻoku muʻomuʻa atu ko ena he taimi ni. Ko e ongo tama ko ena ʻe ua mo tolu, ʻia ʻAtele pea mo Haʻapai, Takuilau ena, ko e toenga atu ko ia ʻo e kau lele. ʻOku ʻi ai pea mo e Liahona ai, Haʻapai, tau toki vete pē. Ka ko e kau tama ena ʻuluaki ʻoku kei taki mai pē he taimi ni ʻa Tailulu. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Siosiua Vaka mei Tailulu. ʻI hono tuʻa pē ko Haʻapai mo ʻAtele. Haʻapai mo ʻAtele ena ʻoku ʻi he ua mai, ʻe ua mo tolu. Nau afeafe mai he taimi ni 200. Nau kei mata vāmamaʻo kehekehe pē, toki aʻu mai kulupu ua he taimi ni ke nau afe mai 200. Ka ko eni ʻoku afe mai ki hangatonu mai ki he tepi he taimi ni, ʻa ia ko e haʻu ko eni ko e fakaʻauʻau mai ʻene takai fitu eni. Ke kakato e takai fitu ka tau toe takai ʻe ono. Kei leleʻi mai toe takai fitu. Tailulu. Ofi ʻaupito mai mo Haʻapai ʻi hono tuʻa he taimi ni. Haʻapai ko ena ko Folauhola ia. ʻI he Kolisi Tonga ko ena ko Tuʻimoana ia. Vave ʻaupito mo e tulituli atu ʻa Takuilau ia ʻi hona tuʻa pē. Takuilau ko ena ʻi hona tuʻa. ʻOma ʻaupito ʻene lelelele atu ʻoku ʻi ai ʻEpoki. ʻEpoki ia mei Takuilau, fakalaka atu he taimi ni ʻEpoki ia. Mei Takuilau. ʻE foki kia Teuila Manuhaʻapai. Teuila Manuhaʻapai ena ʻoku ʻi ai pē mo Takuilau ai. Ko e kau star ia ko ē ʻa Takuilau ia. Ko ena ʻoku nau lelelele mai ko eni ʻi fakafakalaka mai pē ʻa Takuilau ia he taimi ni. Nau afeafe hake eni ke ofiofi hake ki he mita ko ia ʻe 200. Ke nau afeafe mai ai. ʻA ia ka tau ʻosi holomui ʻaupito ki mui ʻa Tailulu ia. Kae fakalaka mai ongo tama ia ko ē. Takuilau eni ia pea mo Haʻapai. ʻOku ʻi he ʻuluaki he taimi ni mo e ua. Afe mai eni ke haʻu ke kakato e, ke toe takai nima. Takuilau pea mo Haʻapai. Tuku mai leva he taimi ni ʻa e kau feʻauhi. He tolo mita 100. Takuilau pea mo Haʻapai. Takuilau ko ena ko ʻEpoki ia. ʻEpoki ena Takuilau. ʻI honau tuʻa taimi pē ʻoku ʻi ai pē mo e ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Paulalama. ʻEua, fika fā atu he taimi ni. Fika tolu atu he taimi ni ko Paulalama ē mei ʻEua. Ka ʻoku kei taki pē ʻi muʻa Takuilau, ʻa ia ko ʻEpoki. Hoko hake pē hono tafaʻaki pē, ʻi mui ai ko Haʻapai, ʻoku lele ai ʻa Folauhola. Pea ʻi hona tuʻa pē, toe tulituli atu ai pea mo ʻEua ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai Paulalama mei ʻEua. ʻA ia ko e ʻuluaki, ua, tolu ia ʻi he taimi ni. Pea toki he fā pea mo e nima, ʻoku ʻi ai Manuhaʻapai. Pea pehē foki ki he masiʻi Kolisi Tonga ʻoku kei pinepine atu pē ai ʻa Tuʻimoana. Nau afeafe mai he 200 he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Takuilau ia. Hoko mai ai Haʻapai, hoko mai ai ʻa ʻEua he taimi ni ʻoku tulituli hake ki he ua he taimi ni. Nau afeafe mai ko ē he 200. Afe mai, fakalaka mai ʻEua ia fika ua he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Takuilau. ʻA ia ko Paulalama ena mei ʻEua, ʻoku fakalaka mai he taimi ni ki muʻa. Kei taki pē ʻi muʻa ʻa Takuilau, ʻoku kei ʻi ai pē ʻa ʻEpoki. Ka ʻoku taitaimi mai mei hona tuʻa Manuhaʻapai ia, mei Takuilau. Pea mo e masiʻi Kolisi Tonga. ʻIkai ke fakalaka mai he taimi ni ʻa Lama. Paulalama, ʻEua, ko ia eni ʻoku taki he taimi ni. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻEpoki mei Takuilau. Fika tolu atu pē ki ai ʻoku ʻi ai ʻa Folauhola mei Haʻapai. Ka ʻoku hangē ko ʻeku lau ko e ongo tama ko eni ʻa Tuʻimoana pea mo Teuila. Naua ena ʻoku na taitaimi atu pē ʻi mui. Fakalaka atu mo e masiʻi ʻapifoʻou ia ʻe taha. ʻA ia ko e ʻapifoʻou ena ʻoku fakalaka atu he taimi ni. Ko Paula Tonga ia. Paula Tonga ena mei ʻApifoʻou. Vave ʻaupito ʻene ʻasi hake ʻana ia ʻi he fika tolu he taimi ni. Kei fika ʻuluaki pē ʻa ʻEua Paulalama, fika ua atu hono tuʻa ʻa Takuilau ko ʻEpoki. Ko ena ʻoku kamata ke hiki mai he taimi ni ʻa Manuhaʻapai. Teuila Manuhaʻapai mei Takuilau. Kamata ke kiʻi hikihiki mai ki muʻa. Ka ʻoku kei ʻi muʻa ʻaupito pē ʻa ʻEua, Paulalama, ʻEua. ʻEpoki, Takuilau. Ko e ʻuluaki ua ia he taimi ni, ʻoku na kei lele mai ko eni. ʻA ia ko ʻEua ni ko Paulalama ia mei ʻEua. Ko ia ʻoku kei taki mai he taimi ni. Fika ua pē hono tafaʻaki ʻa Takuilau ko ʻEpoki. Te nau toe lele mai pē nautolu ʻo maʻu mai muimui taha he taimi ni. Toe nau aʻu mai ki he tepi ʻe toe takai tolu. Nau aʻu mai ki he tepi ʻe toe takai tolu. Mei taki mai pē ʻa Paulalama ʻEua. Ko ʻEpoki Takuilau. ʻA ia ko e toe takai tolu kātaki. Toe nau takai tolu. Nau kei lelelele fakataha atu pē. Toe takai tolu. ʻA ia ko ʻenau lele eni toe foʻi takai tolu. Kei taki pē masi ʻEua ia Paulalama ʻEua. Vave ʻaupito e tulituli hake ʻa ʻApifoʻou ia, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Paula Tonga. Paula Tonga naʻa foʻou falaka mai he taimi ni ʻo fika ua. ʻOku nau kei vāmamaʻo ki pē nai ha mita ʻe 15. Ka ko Paula Tonga nai ia kuo falaka mai he taimi ni ʻo fika ua. Afeafe mai he taimi ni 200. Kei taki mai pē ʻEua, Paulalama, Paula Tonga ʻApifoʻou. Ofi ʻaupito mai ke falaka. Ko e ʻoma pē mo e tulituli mai hona tuʻa ʻa Takuilau, ʻa ʻEpoki. Ka afeafe mai ni ke haʻu ki hangatonu, ko e afe mai ni ke toe takai ua. Kei fakaʻosiʻosi eni toe takai tolu he taimi ni. ʻOsi falaka mai Paula ia. Paula Tonga. Mei ʻApifoʻou, ko ia ʻoku fika ʻuluaki he taimi ni, fika ua ko pē hono tafaʻaki ʻa Paulalama mei Haʻapai, mei ʻEua. Fika tolu atu pē ʻEpoki, mei Takuilau, fika fā atu ʻa ʻAtele, ko Tuʻimoana. Ka ko ena ʻoku nau aʻu ki ai, ongo tama Liahona ena, ʻoku nau ofi atu mo naua ʻi muʻa. ʻA e ongo tama Liahona, ʻoku ʻi ai ʻa Lavaki, Lotoʻahea, pea mo Siaosi Militoni, mei Liahona. Nau vāvāofi atu pē taimi ni. Toe ʻenau takai ʻe ua. Paula Tonga mei ʻApifoʻou. Fakalaka hake taimi ni ʻa ʻEpoki mei ʻAtele ʻo fika ua he taimi ni. Kei fika tolu atu ʻa Paulalama mei ʻEua. Ka ko e taki he taimi ni ko ia Paula Tonga ia mei ʻApifoʻou. Fika ua atu ʻa ʻEpoki mei ʻAtele, tolu atu pē hona tuʻa Paulalama mei ʻEua, ka ko e ongo tama Liahona ena, ʻoku na ofi atu mo naua. Pea mo masiʻi Takuilau ko ena, ʻa ia ko ʻEpoki ia, pea mo e ongo tama Liahona, ʻa Lavaki Lolohea. Pea mo Siaosi Militoni. Ka ko e taki eni ia. Haʻu ko eni ko e toe pē takai fakaʻosi. Haʻu eni ki he takai fakaʻosi eni ki tulituli mai he taimi ni ko ʻAtele eni mo ʻApifoʻou pē eni. ʻA ia ko Tuʻimoana ena, pea mo Paula. Tuʻimoana mei ʻAtele. Paula mei ʻApifoʻou. Ko naua ena ko e ʻuluaki ua ena he taimi ni. Takai fakaʻosi ena. Naʻe toe kiʻi hiki ongo tama ia. Ko e tolu eni ia ʻo e fakalaka mai Liahona fika tolu. ʻA ia ko Lavaki ena, Lolohea. Toe kiʻi fakalaka mai pē pea mo Takuilau ia mo ʻEpoki ia. Fakalaka mai pē mo ʻEpoki ia. Ki he fika tolu he taimi ni. Ka ko e fika ʻuluaki mo e ua, kuo na ʻosi motu atu kinaua ia. Ko e ongo tama, ʻAtele pē ena mo ʻApifoʻou. ʻAtele mo ʻApifoʻou, ʻAtele ko ʻEpoki, kātaki, ʻAtele ko Tuʻimoana. Tuʻimoana, ʻApifoʻou ko Paula. Ko e ongo tama pē ena ʻoku na ʻi ai he taimi ni. Afeafe mai 200 ko e haʻu eni ki he tepi eni. Haʻu eni ki he tepi. Toe hiki ʻaupito mai masiʻi ʻAtele ia. ʻIkai pē ke toe felave ha meʻa. Haʻu ʻaupito pē masiʻi ʻAtele ia Tuʻimoana. Ko ena, toe hiki mai ia. Toe ʻai mo ʻene toe kiʻi fakaʻaliʻali. Mālie, masiʻi. Toe kei iviivi pē ia. Ka aʻu mai ko ē ki he tepi he taimi ni, ko e koula ia Tuʻimoana mei ʻAtele. Aʻu atu he taimi ni pea mo e fika ua, ʻa ia ko e fika ua eni ko Paula. Ko eni ʻoku fakaaʻu atu mo ia. Tulituli mai he tolu ʻa Takuilau. Ka ko Paula Tonga ena mei ʻApifoʻou fika ua. Fika tolu ʻa Tatakuilau. ʻA ia ko ʻEpoki ia. Mālō, kātaki ʻoku ʻi ai pē kau feʻauhi ʻoku nau kei feila mai ke aʻu mai. Ko ia, foʻi koula maʻa ia ʻa Tuʻimoana mei he Kolisi Tonga. Feʻauhi ko eni. Kei fakaaʻu mai toenga kau lelei, kei toe ʻenau takai ʻanautolu ʻe taha ke nau fakaaʻu mai. Ko e konga ko ia te tau teuteu atu leva. Ko ia, ko e fakaʻosiʻosi mai eni kau lelei, mahalo toe pē ha tokotaha ko eni. Toe pē ʻa e tokotaha ko eni, ko eni kakato mai ʻa e tau kau lelei. ʻA ia ko e masiʻi ia mei he Kolisi ko Tupou. Tau talitali atu eni, ia lele mita 3000. Ko eni fakaaʻuaʻu atu ai pē ko eni lava ia e 3000. Lava e 3000 intermediate. Hoko mai he taimi ni ki he Open, pea mo e National, ʻa e 3000 ko ia ʻa e fānau tangata. ʻA ia ko ena ʻoku lave ki ai, ʻoku ʻi he National, ko e toko ua pē ʻoku lele ai, ko Sione Taufeʻulungaki pē, pea mo Fetuʻutaki. Kātaki ko e ngaahi hingoa ʻoku kiʻi lōloa, ko e hingoa ʻuluaki pē ʻoku aʻu atu he ʻoku ʻi motu e hingoa kimui, ē. ʻA ia ʻoku hena Fetuʻutaki hena foʻi tolu ʻatele ko ē. Nau tuku mai he tau tolu he taimi ni, ʻenau lele mai ko eni, kiʻi vave ange foki e lele ko eni ʻa e Open pea mo e National. ʻOku ʻi ai ʻa Moʻunga ʻŌlive, ʻoku ʻi ai Moʻunga ʻŌlive heni, ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, Toloa, Liahona, ʻEua, Takuilau, ko ʻApifoʻou, pea mo ʻAtele. ʻE lele mai ia ʻi he 3000 ko eni ʻa e Open he taimi ni. Ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ko e Takuilau ko ena ʻoku taki mai he taimi ni ko Lafaele ia. Taki atu he taimi ni mei Takuilau. Hoko atu pē ki he masiʻi Liahona ko ena ʻoku ʻi hono tafaʻaki ko George Paongo ia. Fika tolu atu pē ki ai ko ʻApifoʻou. ʻA ia ko ʻApifoʻou, ʻoku ʻi ai ʻa Siaosi ʻOhi. ʻI ʻApifoʻou, ko e ʻuluaki, ua, tolu ia ʻi heʻenau lele ko ē he taimi ni. ʻA ia ko Takuilau, Liahona ena ʻoku kiʻi fakalaka mai mo Liahona ia, ko Liahona foki ʻe ua ʻoku lele heni. ʻA ia ko George Paongo ena ʻoku ʻi muʻa pea mo Daniel Koka. ʻA ia ko George Paongo ena ʻoku ʻi muʻa ʻi he timi ko ia Liahona. ʻApifoʻou atu pē hona tuʻa pē ʻi fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa Siaosi ʻOhi. Ko e ʻuluaki, ua, tolu ia. Ka ʻoku nau pikipiki tatau atu pē ʻenau lele. ʻIkai ke fuʻu mavahe ha taha he taimi ni. Nau kei laine taha pē ʻenau lele. ʻE matamata tatau mai pē ʻenau lele, laine taha pē. Ko ia, ko e kei taki mai pē ʻa Takuilau. ʻA ia ʻoku kei ʻi ai pē ʻa Takuilau. Pea mo e toenga ko ia ʻetau kau lele. Ko e toe takai ono. Toe takai ono ʻa e lele, kei fakalaka ki he taimi ni ʻa Liahona ia ʻo taki mai he taimi ni. ʻA ia ko Liahona ena ia pea mo Tailulu he taimi ni ʻoku nau ʻi muʻa. Ko e Kolisi Tonga. ʻA ia ko e masiʻi National ena ia ʻoku ʻi muʻa. Nau afeafe mai he taimi ni ke afe mai he haʻu ki hangatonu. Nau kei ʻi he tatau pē he tafaʻaki ko ia. ʻA ia ʻoku kei taki mai he taimi ni ko Liahona, George. Hoko mai pē hono tuʻa he tafaʻaki ʻe Kolisi Tonga. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Fotofili Mahe. Ko ena ʻoku fika ua he taimi ni. ʻA ia ko e Liahona ko ena ʻoku taki he taimi ni ko George Paongo ia. Ko Fotofili Mahe ena ʻi ʻAtele ʻoku fika ua atu. Ko e Masiʻi Haʻapai ko ena ʻoku fika tolu atu he taimi ni. ʻA ko ia, ko e tau kau lele ia he taimi ni. ʻI fakalaka hake he taimi ni ʻe Masiʻi ʻEua ia. Fakalaka hake ʻEua he taimi ni ʻo fika ʻuluaki mai he taimi ni ʻe lele mai ʻEua. Ko ia Tēvita Tonga ia mei ʻEua. ʻEua, ko ia Tēvita Tonga. Ko ia ena ʻoku toe fakalaka hake pē Liahona ia. Nau meimei matatatau pē foʻi tolu ia ko ia. ʻA ia ko George mei Liahona, George Paongo, Masiʻi ʻAtele ko Fotofili Mahe. Ko naua ia ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. Pea mo e toenga mai leva ko e kau lele, nau hokohoko mai ai pē, mei honau tuʻa. Nau afeafe mai ke aʻu ki hangatonu he taimi ni kei taki mai pē ʻa Liahona. ʻOku ʻi ai pē ʻa Liahona ko George Paongo. Liahona ko Fotofili Mahe mei ʻAtele. George Paongo ena mo Fotofili Mahe. Fika tolu atu pē kia kinaua ai ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Tonga ʻEua. ʻOku ʻikai ke fuʻu mamaʻo mei ai e National. ʻA ia ʻoku lele ai he taimi ni ko Sione Taufeʻulungaki ia. Ka ʻoku nau kei matamatatatau atu pē. ʻA ia ko Sione Taufeʻulungaki pea mo Fetuʻutaki, ē? ʻOku nau ō pē ʻo na lelelele fakataha pē. Ko e ongo tama National ena, ʻoku ʻilonga pē ʻoku na palaea. ʻA ia ko e hangē pē ongo tama ko Toloa, pea mo e ʻAtele. ʻA ia ongo tama National, ko naua pē ʻoku na lele toko ua. Ko naua ʻoku na fakaofiofi hake ki muʻa he taimi ni, he tolu mo e fā. Ko e ongo tama National ia. Kapau ke meʻa mai he tau live streaming. Ka ko e ʻuluaki ko ena ʻo e senior ia, ʻo e senior ia. ʻO e open ni kātaki. Ko e ʻuluaki ko e open ia, ʻoku ʻi ai ko ena ʻa Liahona, pea mo e ʻAtele. ʻA ia ʻoku ʻi ai ko ē ʻa George Paongo Liahona, pea mo Fotofili Mahe ko ē ʻo ʻAtele. Ko ena ʻoku nau afeafe mai he taimi ni ke haʻu ko ē ke hangatonu mai. Ke fakakakato e toe takai fā. ʻA ia ko ʻenau aʻu mai pē ko eni ke nau aʻu ki he tepi ʻe toe takai tolu. Ko ʻenau aʻu mai pē ki he tepi ko e toe takai tolu ia. Kei taki mai pē ʻa George Paongo. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ko ia ʻa Fotofili Mahe. Pea Fotofili Mahe pē kia Sione Taufeʻulungaki. Mei National ia. Kae kehe, ʻa ia ko Sione Taufeʻulungaki ʻoku ʻuluaki he taki atu he National. ʻI hono tafaʻaki pea Fetuʻutaki. Kai, Fetuʻutaki ʻoku ʻi mui mai ia ko eni. Fetuʻutaki eni ʻoku toki lele atu ia ko eni. Ka ko ia, ko e Toloa ia ko ē, ko Andrew Tonga ia. ʻA e Toloa ʻoku lele ʻi loto, pe ko Viliami Paongo. Kae kehe, nau afeafe mai he taimi ni ke haʻu ko ia ki he 300 eni ʻoku nau kei ʻi ai, kei taki mai pē ʻa George Paongo, mei Liahona, ʻi hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Fotofili Mahe, pea ʻoku toe ʻunu atu mo e Liahona ʻe taha ia, ʻa Daniel Koka, toe ʻunu atu mo ia, ʻi muʻa pē mo ia. Nau afeafe mai he 200 he taimi ni. Afeafe mai ko e 200, ko ʻenau haʻu ko ē ki he tepi ʻe toe takai ʻe ua. ʻA ia ko ʻenau aʻu mai ki he tepi ko eni, ko e toe ia takai ʻe ua. Ka ʻoku kei taki mai pē ʻa Liahona, ʻa George Paongo, ʻi hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ko ia ʻa Fotofili Mahe. Pea pehē foki kia David Koka, Liahona pē mo ia, pea mo Sione Taufeʻulungaki ʻoku ʻi ai. Ko e masiʻi Toloa ko ena ʻoku ʻi hona tafaʻaki ko Andrew Tonga ia, mei Toloa. Ko e kulupu ʻuluaki ia, pea ko Takuilau leva ʻi honau tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Lafaele. ʻAi ke, nau kei matamata tatau atu pē ʻenau lele ko ē he taimi ni. Nau kei matamata tatau ko ʻenau haʻu pē ko eni ki he tepi ko eni ko e toe ia e takai ʻe taha. Ka ko e toe takai ua eni ʻoku nau lolotonga lele he taimi ni. Ko ʻenau lele mai pē ko eni ʻo aʻu ki he tepi, ko e takai fakaʻosi ia. Taimi ko ē ʻoku fai ai ʻa e hētolo, ʻe kamata leva pē ko e ngaahi feʻauhi. Nau fakaofiofi atu he taimi ni ki he 200, ko e ongo tama Liahona ena ko George Paongo pea mo Teniolo Koka. ʻI ai pē foki pea mo e Masiʻi ʻAtelea Fotofilimahe. Kae pehē foki e Masiʻi Toloa ko ena ko Andrew Tonga. Pea ʻoku ʻi ai pē mo Sione Taufeʻulungaki ai, ʻa ia ko e national ia. Nau afeafe mai he taimi ni ke aʻu ko ē ke hangatonu mai ke nau leleʻi mai ke aʻu ki he tepi kae takai fakaʻosi. Nau kei matamata tatau mai pē. Kei matamata tatau mai pē he taimi ni ʻenau lele. Nau laine taha pē, laine taha pē. Kei taki mai pē ʻa Tonga. George Tonga ena mei Liahona ʻoku kei taki mai. Takai fakaʻosi. Takai fakaʻosi ena. George Tonga ena ʻoku ʻi ai, pehē foki kia Fotofilimahe, ʻAtele. ʻO Sione Taufeʻulungaki ena ia he national ʻoku ʻi fika tolu he taimi ni. Ka ko e ʻuluaki foki ia ki he national. Ka ʻi hona tuʻa pē ʻoku toe ʻi ai mo David Koka ʻo Liahona. ʻIkai ke, ko ena ʻoku kiʻi fakalaka ki he taimi ni ʻa Taufeʻulungaki ia, ko e national ia. ʻUnu hake pē mo e Masiʻi ʻAtele ia ʻa Fotofilimahe ki he taki he taimi ni. ʻA ia ko Fotofilimahe ena ʻoku taki, George Tonga, George Paongo, pea mo Daniel Koka, Liahona Loua ia. Ka ko e ʻuluaki ena ia, mo e ua. ʻUluaki he national, ʻuluaki he open, pea mo e ua he open ena ʻoku nau ʻuluaki ua tolu he taimi ni. ʻA ia ko Fotofilimahe ena, ʻoku kei taki mai Fotofili. Na, ko naua pē te na toe lova mai pea mo Sione Taufeʻulungaki. Ka ʻoku na kehekehe pē foki. Ka ko e ongo lele ko eni ko e senior, ko e open ia mo e national. Na haʻu hangatonu pē, kei taki mai pē Sione Taufeʻulungaki ʻi heʻena lele, na aʻu atu ki he tepi he taimi ni. ʻIo. Ko e ongo ʻuluaki pē ena. Sione Taufeʻulungaki he national, ko Fotofilimahe, ko e ʻuluaki ia ʻi he open. Fika ua he taimi ni ko Liahona, ʻa ia ko George Tonga. Pea toe tolu atu pē kia Daniel Koka, Liahona Loua pē. ʻA ia ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni ia ʻa e lele. Ko e toe foʻi koula ē ʻa e Kolisi Tonga. Hangē ʻa au, pe ko e ngaahi ʻiveni loto, pe ko e ngaahi ʻiveni tuʻa. Ko e toki maʻu nai ha foʻi koula ʻa e Kolisi Tonga. ʻEle, ko e toki koula eni Kolisi Tonga ē. Ko e grade fakaʻosi eni ʻi he feʻauhi lele mita ʻe 3000. Ka ko e kau lele ia. Toe, ʻa e, ko e lele fakaʻosi mai eni ʻa ʻetau 3000 ka tau hoko atu ki hono fokotuʻutuʻu ʻo ʻetau hētolo. Fatongia ange kau pule sipoti. Lolotonga fakahoko he taimi ni ʻa e taliui ʻa e kau feʻauhi hētolo mita ʻe 100. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Ko ʻene lava pē lele 3000 ko eni tau hoko atu leva hētolo mita ʻe 100. Kei fuka kulokula atu pē ʻa e tepi. Mahino foki ʻoku pau pē ke nau ʻoni fakataha pē. Kamata mai he taimi ni. Ko ia, teuteu, ko ena tuku mai he taimi ni ʻetau kau lele. ʻIo, ko ena senior ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Mahino ʻaupito pē tatau mai ko ena lele ko ē he taimi ni. Taki mai he taimi ni ʻoku kiʻi ʻunu mai ʻEua ki muʻa. ʻA ia ko ʻEua, Liahona, ʻAtele, Liahona, ʻApifoʻou, nau kei matamata tatau pē nautolu ia. Teʻeki ai ke ʻi ai ha fuʻu faikehekehe ia. Mei siʻi ʻEua ko ena ko ʻAmini Tōpui ia mei ʻEua. Ko ena ʻoku taki he taimi ni. Ka ʻoku nau kei, teʻeki ai ke ʻi ai ha fuʻu faikehekehe ia ai. Takai fitu eni ʻoku toe. Takai ʻe fitu ʻoku toe. ʻAlu pē kātaki, ʻalu mo e kītaki, ke lava maʻu e plate, pea mo e taimi ʻo ʻapiako. Afeafe mai taimi ni. Nau kiʻi feʻunuaki holo pē nautolu. Fakaʻatau ia ko e masiʻi ʻAtele nai ʻoku fika ʻuluaki mai he taimi ni. Kau pau pē ke nau kiʻi ngaʻunu holo pē. Kae toki fakapapauʻi ia. ʻOku kei toe lahi pē ia, kei toe lahi, ʻoku ʻi ai pē ʻa e kau lele ia, ʻoku nau taimi lelei pē nau, ʻoku ʻi ai e kau lele ia te nau ʻi he puha ʻo e ikuna, ʻoku nau ʻi loto mālie nautolu he taimi ni. Kei taimi lelei pē ʻenau lele ʻanautolu. He ko ʻenau tōtō ʻaki pē foʻi peisi ko eni ke aʻu ki heʻene ʻosi. ʻA ia ko e masiʻi ʻAtele eni ia kuo ʻosi ʻunu mai ki muʻa he taimi ni. ʻA ia ko Solomone ia. Solomone ena mei ʻAtele. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻApifoʻou ko ʻAisake Lemekia. Mei ʻApifoʻou ko e ongo tama Liahona ena ʻoku na ʻi muʻa mo naua ko David Kite. Pea mo Pita Taiala. Tama Liahona ia. Ko e masiʻi tolo ena ʻe taha ʻoku ʻi muʻa atu mo ia. ʻA ia. ʻOku ʻi ai ʻa Siaosi Vaʻenō ai mei Toloa. Ofiofi atu pē mo e masiʻi Tailulu ʻi hono tafaʻaki pē. ʻOku ʻi ai ʻa Kainiuola. Ko Tailulu ia, ko Kainiuola pea mo Tēvita Lolohea, ko e ongo tama Tailulu, taha he ongo tama ko ena. ʻOku ʻi ai pē mo Takuilau ʻi muʻa ai, ʻa ia ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai, lele Takuilau ko Lopati Songoimoli, pea mo Polama. Ka ko e kau lele ena ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. Ko e anga ko ē ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, ʻeku vakai atu, ʻoku tolu ʻa Liahona ia, ko e kau fakafofonga Liahona ʻoku toko tolu ia. ʻA ia ko nautolu pē ena ʻi muʻa he taimi ni, kau atu ki ai pea mo Paea ʻAlipate. Ko e kau tama Liahona ia ʻi he kulupu ʻuluaki, ka ko e taki mai he taimi ni ʻoku kei taki mai pē Kolisi Tonga. Kei taki mai pē ʻa Solomone, pea ko e taʻu foʻou. ʻI hona tafaʻaki pē ko ʻApifoʻou ko ʻAisake Lemeki, pea pehē foki ki he masiʻi Toloa ko ena ʻoku ʻi ai he taimi ni ko Maleselo Fuko. Ko Maleselo Fuko, ko Fuko Fuka, ka ko Toloa ia. Ka ko e ongo tama Liahona ʻe ua ko ena ʻi muʻa. Ko ena ʻoku nau kei pikipiki atu pē foʻi toko tolu ia ʻi muʻa he taimi ni. ʻA ia ko ʻAtele, ko ʻApifoʻou mo Toloa. ʻA ia ko Maleselo ia, ko Solomone, pea mo e Foʻi ʻApifoʻou ko ia, ko ʻAisake, mei ʻApifoʻou. Nau kei matamata tatau mai pē. ʻA e anga ko ʻenau lele mai. Kiʻi fakafakalaka mai he taimi ni ʻa ʻAmini Tupou mei ʻEua. Nau afeafe mai ko ē he 200. Ka ʻoku nau kei, teʻeki ai ke nau fuʻu mavahe fēfē mai, ka ko e foʻi toko tolu ʻi muʻa ʻo e ʻuluaki, ua, tolu ia he taimi ni. Ka ʻoku vave hangē ʻoku lave, tulituli mai ʻa ʻEua. Pikipiki mai pē mo ʻEua he fika fā. Solomone, kei taki mai. Ko ʻAisake, ʻApifoʻou. Ko ʻEua ena ʻoku tulituli hake pē hona tafaʻaki pē. ʻA ia ko Paea, kātaki ko Paea Heimoana ia. Mei ʻEua. Paea Heimoana mei ʻEua. Ko ena ʻoku ʻi muʻa he kulupu ʻuluaki. Mo e ongo tama Liahona. ʻOku ʻi ai ʻa Pita Taiala, pea mo David Kite. ʻA ia ko e kau tama ia ʻi muʻa he taimi ni, toki Takuilau atu ai pē hona tuʻa. ʻA ia ʻoku ʻi ai ko ena ʻa Takuilau. Polama. Ko Lopeti Songoimoli ʻoku ʻi ai. Ko Lopati, Lopati Songoimoli. ʻAi ke, ko e foʻi fā ena ʻoku nau kiʻi mavahe hake nautolu ki muʻa he taimi ni. Nima, foʻi toko nima ena ʻi muʻa. Hangē pē ko ia ko hono toutou fakaongo atu. ʻAtele, ʻApifoʻou, ʻEua, Liahona pea mo Toloa. Ko e piki atu ai pē mo Liahona ʻi he fika 6, ka ʻoku ʻi ai mo ʻApifoʻou ʻi he kulupu ʻuluaki. Nau afeafe mai nautolu ʻe 200 he taimi ni ki he 150. Ke nau fakakakato mai e toe takai fā. ʻA ia ko ʻenau aʻu mai ko ē ki he tepi ko e toe takai tolu leva ia. Nau afeafe mai. Afeafe mai taimi ni ke haʻu ki hangatonu, kei taki mai pē taimi ni ʻe Kolisi Tonga. Ko Solomone. ʻI hono tafaʻaki pē ko ʻAisake Lemeki, mei ʻApifoʻou. Tulituli hake taimi ni hona tafaʻaki ʻa Maleselo Fuko, mei Toloa. Ko eni falaka mai Maleselo. ʻI ai pē pea mo Liahona ai. Liahona ko ena ʻoku ʻi ai ʻa Tevita Kite, Sau. Pea pehē foki kia Pita Taiala. Nautolu ia ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. ʻI he kei taki pē ko ē taimi ni ʻa Toloa, ko Maleselo Fuko. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻAisake, mei ʻApifoʻou. ʻOku holomui mai ki mui ʻoku ʻi ai ko ē ʻa Tevita Kite, mei Liahona. Fakalaka hake taimi ni mo ʻEua, ʻi ʻunuʻunu hake ʻa ʻEua he taimi ni ki muʻa. ʻI ai ʻa ʻAmini. ʻOku ʻi ai ʻa Pita Heimoana mei ʻEua, ko ʻAmini mei ʻEua. ʻIkai te au ko ʻEua ko ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni, ko Paea Heimoana ia ʻoku ʻi muʻa he taimi ni ʻa ʻEua. Nau afeafe mai he taimi ni ke haʻu ki he 150, ko e haʻu ko eni pea toe takai ua. Pea nau aʻu mai ko ē he tepi pea toe takai ua leva. Ko e taki ena ʻoku kei muʻomuʻa mai he taimi ni, ʻoku kiʻi ʻunu mai he taimi ni ʻa ʻAisake Lemeki mei ʻApifoʻou. ʻO fika ʻuluaki he taimi ni, naʻe kiʻi fetaʻutaʻumi mālie pē mo hono tafaʻaki. ʻOku ʻi ai ʻa Maleselo Fuko. ʻOku ʻi ai pē pea mo ʻEua ai, ko Paea Heimoana. ʻI hono tafaʻaki pē ko Tevita Kite, Liahona. Ko e foʻi fā ia he taimi ni ʻoku nau ʻi muʻa. ʻApifoʻou, ko Toloa, Liahona, ʻEua, ʻApifoʻou. ʻEua, Makika Ulele, kapau ʻikai te ke toe tauhi ke au hili, te ke taha mai ki he leini ki tuʻa, taha mai ki he leini ki tuʻa. Kae fakafaingamālie e leini loto. Nau afeafe mai ni ke, ʻa ia ko e toe takai ua he taimi ni ke fakakakato. Ko ʻenau toe aʻu mai pē ko ē ki he tepi, takai fakaʻosi ia. Ko e toko fā ena ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni, ʻoku nau kei matamata tatau mai pē nautolu ia. ʻOku ʻi ai pē mo e lau ia ʻa e ongo tama ko ena he nima mo e ono. ʻOku ʻi ai ʻa ʻAtele pea mo Liahona ʻe taha. Te kei ʻi ai pē ʻena lau ʻanaua ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Afeafe mai ni ke aʻu ki he 200. Hangē ʻoku toe kiʻi hiki mai kau tama ia. Toe kiʻi hikihiki mai kau tama ia, he ko ʻenau haʻu eni ki he takai fakaʻosi. Kei taki mai pē taimi ni Toloa, Liahona ena ʻoku fakalaka mai he taimi ni. ʻA ia ko Liahona, Toloa, pea mo ʻEua. Liahona, Toloa mo ʻEua ko e ʻuluaki, ua, tolu ia he taimi ni. Liahona, Toloa, ʻEua, ko ʻEua ko ʻAmini, ʻataki ʻEua ko Pita. Pita, ko Paea kātaki, ko Paea Heimoana ʻEua. ʻOku ʻi ai pē pea mo e Toloa ai ko Maleselo. Pea ko e Liahona hena ʻi muʻa ko Tevita Kite. Ko e foʻi tolu ia ʻi muʻa he taimi ni. Nau kei taki mai he taimi ni. Ko ena ʻoku nau toe hikihiki mai nautolu ia. Foʻi tolu pē ena ʻoku nau toe hikihiki mai. ʻEua pē ena ia mo Toloa. ʻEua ena mo Toloa ʻi he ʻuluaki mo e ua. ʻEua mo Toloa. ʻA ia ko Maleselo, pea mo Paea. Afe mai ki he 200 taimi ni, naʻe kei taki mai pē naua ia. Kei matamata tatau mai pē. ʻEua pea mo Toloa. Ko Paea Heimoana, pea mo Maleselo Fuko. Toloa mo ʻEua. Toloa ena ʻoku taki mai he taimi ni. ʻOua, ʻEua. Naʻe matamata tatau mai he taimi ni. ʻEua mo Toloa. ʻEua mo Toloa. ʻEua, Toloa. Aʻu atu he taimi ni ki he toe mita ʻe 20. Toe mita 10. Aʻu atu he taimi ni ki he tepi. ʻŌ, mani e vete ngataʻa mo ʻene foʻi lele ko eni. ʻEua Motoloa. Tō atu moʻoni. Ko e fika tolu ena ʻoku aʻu atu ko ena, ko Liahona ia, ʻa ia ko David Kite ia. Ka ko ʻEua pea mo Liahona, mālie ʻaupito ko Paea Maleselo Fuko mo Paea Heimoana. Naʻa māhanga toki vete pē mei heʻetau faitā. Mei heʻetau toki fanongo pē ki he foaki mētali ʻanai. Pe ko e hā e tuʻunga naʻe ʻi ai e ongo tama ko eni ʻi heʻena foʻi lele mālie ʻaupito ko ia. Ko ia, ʻosi fokotuʻutuʻu mai he taimi ni ʻetau kau lele, ʻi he sitāta ko eni ʻetau lele. He taimi ni. Ko e ngaahi lele sivi kātoa eni. ʻA ia ko ʻetau hētolo mita ʻe 100 ia. ʻI he taimi ni, teuteu ke tau kamata mai ai. Fakaʻosi ki he mētali. Hangē ko ena ʻoku lave ki he lisi, ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo, ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu, ko Māmaloa, ʻoku ʻi ai pea mo Saitikulu, Ngākolo Lotoloto Uēsiliana, Kuini Sālote, ko ʻEua, kae pehē foki ki Liahona. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē he lisi ʻi heni. Ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻalu ʻo leini ʻe valu ʻi he taʻu ni, ke tau ngāueʻaki leva ʻa e lao fakavahaʻapuleʻanga. Ko eni kuo nau tuku mai nautolu, pea ʻi ai e kiʻi false starter. ʻIkai, ʻalu pē. Nau haʻu nautolu ko eni ko Saitikulu ena ʻoku muʻomuʻa mai he taimi ni, ʻa ia ko Mele Holoʻia. Mele Holoʻia mei Saitikulu, ko ʻOfaloto Moala mei Vahekolo. Nau aʻu atu he taimi ni ko ē ki he tepi, ʻuluaki atu ai pē ʻa Saitikulu ko Vaheloto. Hangē ko e tuʻu ko ē heni. Ka toki hokohoko atu ai pē. Lava ia. Kiʻi finemui ko ia, ko Mele Holoʻia mei Saitikulu. Hētolo mita ʻe 100 mixed girls. Tau teuteu atu. Ko Ikuna ia. Tau ʻunu atu ai pē heni ki he hiti hono ua. Ko e hiti hono ua, ʻoku lele mai ai ʻa Seini mei Lavengamālie, ko Halapole mei Akolotoloto, ʻAkapei Pouono, Akolotoloto Puleʻanga. Ko Sikini Taulama Tailulu. Ko ʻOfa Tupou Akolotoloto. Ko ʻOfa Moʻui he Lotu, Vahekolo. Ko Jessica Vainikolo Liahona. Pea mo Tangi Mausia mei Saitikulu. Kapau kuo lava mou tali, talitali pē he lalo tēniti. Ko ʻasi ʻa ko Liahona ena ʻi he leini ʻi tuʻa. Mālō. Ko Jessica Vainikolo ia. Akolotoloto ko Hihifo. ʻA ia ko Akolotoloto ko Hihifo. Hahake. Pea mo Lavengamālie, ē. Ko ʻenau tuʻu ko ʻenau ngaahi maaka, teuteu ke nau tuku mai. Tuʻu ko ʻenau ngaahi maaka, teuteu ke nau tuku mai. ʻIo. Haʻu he taimi ni nau matamata tatau mai pē ʻuluaki hētolo, hētolo hono ua. ʻOsi vave ʻasi ai kia Saitikulu he leini ko ia ʻi tuʻa. ʻOma ʻaupito ʻene ʻasi ʻana ia Tangi Mausia. Tangi Mausia ʻene ʻoku kei taki mai he taimi ni. Hono ʻi loto pē ai ko Vahekolo, ko ʻOfa he Moʻui. Ka kuo nau aʻu atu he taimi ni ki he tepi Saitikulu, Vahekolo, ko Tailulu. Ko e finemui ia ko Tangi Mausia. Ikuna e foʻi hiti ko ia ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito hiti hono ua. Tau ʻunu atu ki he hiti fakaʻosi ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito ʻa e midget. Tau teuteu atu eni hiti hono tolu. Ko e hiti fakaʻosi ʻa e fānau fefine. ʻOsi tuʻu mai ki honau ngaahi maaka. Teuteu pē ke nau tuku mai. Tuku mai he taimi ni nau manga mai ki he ʻuluaki hētolo, nau puna kātoa mai ai. Vave ʻaupito ʻasa Kuini Sālote, leini ko ia ʻi tuʻa ʻa Siutiti. Siutiti naʻe ʻosi taki mai mei hono tafaʻaki pē ko ʻEua ko Tefini. ʻEua ko Kuini Sālote pea mo ʻEua, nau taki ʻuluaki ua he taimi ni. Ko Hihifo naʻe fika tolu hake, nau aʻu mai ki he tolu fakaʻosi he taimi ni. ʻUluaki mai, aʻu ki he tepi Kuini Sālote, ʻo toa ʻa Hihifo kae ua atu ʻa ʻEua. Kuini Sālote ʻEua Tupouhai. Ko e lava ia ʻa e heat tolu fānau fefine. Ko e lava ia hiti ʻa ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito e midget. Tau hoko atu leva eni. Ko e fānau fefine junior. Ko e hiti ʻe fā. Hiti ʻe fā e fānau fefine junior ia. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni, tau ʻi ai he taimi ni. Ko Kaleimoani mei Kuini Sālote, Losaline mei Tonga High, Moʻui Manase mei Vahekolo, ko Susana Kaufusi mei Tailulu, ko Rose Lātū mei Liahona, Katalina Mahe mei Lavengamālie mo Jennifer ʻAinuʻu mei Takuilau. Tau teuteu atu. Hiti fika ʻuluaki, junior girls. ʻIo. Ko eni ʻoku teuteu ke nau tuku mai he taimi ni. Marshalling ʻa e kau feʻauhi lele mita ʻe 400. Teuteu ke nau tuku mai. ʻOsi tuku honau ngaahi maaka. ʻIo, tuku mai he taimi ni. Tau haʻu pē ke nau ʻuluaki he tolu he taimi ni. ʻOsi vave ʻaupito puna mai ʻa ʻi loto mālie, he leini ko ē loto ʻa Tonga High. Losaline Tuʻuta. Ka ko Tailulu ena ia ʻoku ʻi ai ʻa Susana Kaufusi, ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Tailulu ia. ʻIa, ʻomai ki he tolu fakaʻosi he taimi ni. Nau aʻu ki he tepi Tailulu, Tonga High, Takuilau. ʻA ia ko e foʻi lele, ko ia foʻi lele ia ʻa Susana Kaufusi ia ʻo Tailulu. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki he hiti hono ua. Ko e ongo ʻōfisiale eni. Hiti hono ua. Kātaki mo fetuʻutaki mai ka hingano halaufia ke lele mai heni ʻa ʻEua. ʻAsi eni ʻoku lele ʻa ʻEua ko Tevita Maumau, mei ʻEua. Ko Chelsea Poafa mei Akolotoloto, Loluha Masika Vahekolo, ʻUngatea Foliaki Tailulu, Latai Vaea Liahona, Lusia Mahe Lavengamālie, pea mo Funga Hina mei Saʻantelu. Tau teuteu atu hiti fika ua. Heat number 2, junior girls. Hurdle. Ko ia taimi ni ʻe tuku mai, hiti ua e fānau fefine junior. Tuku ki honau ngaahi maaka he taimi ni. Teuteu ke nau tuku mai. Ki he ngaahi meʻa faitā ko eni ʻoku tuʻu mai ʻi he tepi. Kātaki ʻoku kole mai e kau ʻōfisiale ʻoku tuʻu ofi mai ia ki he tepi. Puna mai taimi ni ʻuluaki he tolu haʻu. Vave ʻaupito ʻasi ko ia ʻa Akolotoloto Hihifo. Hihifo ena ia ʻoku ʻalu mai Chelsea Poafa. ʻI hono tafaʻaki pē ko Liahona ʻoku ʻi ai ʻa Latai Vaea. Ka ʻoku nau aʻu atu he taimi ni ki he tolu fakaʻosi he taimi ni. Aʻu atu ki he lele ki he tepi ʻuluaki ʻa Hihifo, Liahona, pea mo Vahekolo. Mālō. Mālie ʻaupito foʻi lele ko ia Chelsea Poafa mei Hihifo. Akolotoloto ia. Puna foʻi lele ko ia. ʻUnu atu he taimi ni ki heʻetau hiti hono tolu. ʻA ia ko ʻetau hiti hono tolu. Mo e ngaahi nofoʻanga. Ki ʻataʻatā ʻa e feituʻu ko ena ʻi he tepi. ʻOlinae Liutai Liahona. Ko Sofiana Moala Kuini Sālote, Lusiane Naufahu Takuilau. Tolianita mei ʻApifoʻou, Sesilia Maama Tupou High, Fune Mataele, Maamaloa, pea mo Touʻanga mei Side School. Ko ʻenau tuʻu ko ʻenau ngaahi maaka he taimi ni. ʻEnau ngāueʻaki pē leini ʻe ua ki he leini ʻe valu. Tuku mai. Aʻu mai taimi ni ki he ʻuluaki he tolu, puna mai. Nau kei matamata ʻasi mai Liahona he leini ko ē loto ʻaupito. Ko ʻOluveli Liutai, Liutai ena mei Liahona. ʻOsi mavahe mai Liahona ia. Fika 2 hake pē kia Moala mei Kuini Sālote. ʻE tafaʻaki ko eni tuʻa ko ē ʻa Saʻitikulu ai ko Touʻanga. Nau aʻu atu he taimi ni ki he tolo fakaʻosi. Aʻu atu ki he tepile ʻuluaki ʻa Liahona, Saʻitikulu pea mo Kuini Sālote. Mālie ʻaupito e foʻi lele ia e finemui ko ena mei Liahona ʻa ʻOlinae Liutai. Mavahe ʻene lele ʻana ia. Hoko atu e taimi ni ki he hiti fakaʻosi ʻa ʻetau fānau junior fefine. Fānau fefine junior. ʻA ia ʻoku lele mai heni ʻa Lealofi Tongotea, ako lotoloto, Uēsiliana. Ko Lanimanu Tongasaisulu, Malina Maʻafu, ako lotoloto, Hihifo. Ko Tonga High, ko Makelesi, ko ʻApifoʻou, ʻoku ʻi ai ʻa Katalina Tavo, ko Liahona, ko Vaea Latai, pea mo ʻEua, ko Mele Lātū. ʻA ia ko ako lotoloto Hihifo eni ʻoku ʻi heni. Kātaki kau ʻōfisiale ʻi he malaʻe discus, mou lava hake leva ki loto malaʻe ʻi he taimi ni, kae tuku atu e kau feʻauhi. ʻIo, tuku mai he taimi ni e hiti fakaʻosi. Nau kei matamata tatau mai he teu ko ʻEua ena kuo ʻosi ʻasi mai he tuliki ko eni tuʻa. Vave ʻaupito e taki mai ʻe ʻEua e lele Mele Lātū mei ʻEua. Ka kuo ʻoma ʻaupito mo Saʻitikulu ʻi loto. Lanimanu mei Saʻitikulu. Nau aʻu atu ki he tolo fakaʻosi he taimi ni. ʻAlu atu e tepi ʻuluaki ʻa Saʻitikulu, ʻEua, Tonga High. Saʻitikulu, ʻEua, Tonga High. Lanimanu ia mei Saʻitikulu. Foʻi ʻiveni ʻa Lani mei Tonga Saʻitikulu. Vave ʻaupito ʻene taki hake ʻo falaka ʻuluaki. Tau ʻunu atu ai pē heni ke tau hoko atu ki heʻetau fānau fefine lotoloto eni, ʻa e intermediate. Ko ʻetau fānau fefine lotoloto intermediate, ʻoku ʻi ai e foʻi hiti ʻe tolu, ʻa e lotoloto. Fānau fefine. ʻOku ʻi ai e foʻi hiti ʻe tolu te tau lele ia he hokohoko mai ko eni. ʻIa ke tuʻu mai ko e hiti ʻuluaki eni ʻoku tau ʻi ai. ʻIa Melekepu mei ʻEua ko ʻIsapela, Akolo, ʻApikale Paea, Ruth Kalemeti, Tapaita Sātini, Tiueti Lafeng, pea mo Petulisa Lātū. Ko eni ʻoku nau tuku mai he taimi ni ʻosi vave ʻaupito e ʻasi mai ʻa Tonga High ia ʻi he leini ko ia loto mālie he taimi ni, ʻa Tapaita Sātini. ʻOsi mavahe mai he taimi ni ki muʻa. ʻIlonga ʻaupito pē ʻene mavahe ʻana ia. ʻO aʻu atu ki he tepi, ki he tolo fakaʻosi he taimi ni ki he tepi Tapaita Sātini. Ua atu he taimi ni ko Kuini Sālote mo ʻApifoʻou he tolu. Ka ʻoku mahino ʻaupito e finemui star ia ko eni ʻa Tonga High ʻi he intermediate, ʻa Tapaita Sātini, mavahe ʻaupito ia ki muʻa. Ko e hiti hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ʻoku ʻi ai heʻetau lisi ko Kuini Sālote. Kuini Sālote ko Manatu, ko Haʻakeli Huʻihau, ko Saʻanitelū ia, Taufa Naufahu Liahona, ko Loto Nonga mei ʻEua, Nigeria Lātū mei Tupou High, Muna Fili mei Takuilau, Vinola Televave mei Tailulu, pea mo ʻAvea mei Lavengamālie. Ko ʻAvea ʻa Mā. ʻIkai ke u toe laveʻi e hingoa fakamuimui, hangē ko ʻeku lave ko e kiʻi lisi, ko e pepa, ʻoku kiʻi vaeua. ʻOku ʻi ai pē kiʻi foʻi konga ʻoku kiʻi motu e hingoa ki mui. ʻE meimei ko e ngaahi hingoa lōloa ko e fakaikū motu ia. Kātaki atu pē. Ka ʻoku tui pē ʻoku tala atu pē ko e hingoa ʻuluaki kuo ʻosi lau ʻilo pē fāmili ia mo e kau poupou ki ai. Hiti fika 2. Tuku mai, teuteu. Intermediate girls. Hiti hono ua. ʻIo, tuku mai he taimi ni. Kei matamata tatau. Kuini Sālote ena he leini loto mālie ʻaupito ko Manatu ia. ʻOsi mavahe ke ko Lavengamālie eni tuʻa ʻaupito ko ʻAvea. Kuini Sālote pea mo Lavengamālie. Ka ʻoku nau aʻu he taimi ni ki he tolo fakaʻosi, aʻu ki he tepi ʻuluaki ʻa Kuini Sālote, Lavengamālie, pea Takuilau. Lele mālie ko ia, ia ʻe Manatu mei Kuini Sālote. Manatu Lākata, ko e ke ʻasi fakaikū. Kuini Sālote ia. ʻUnu mai he taimi ni ʻa ʻetau hiti fakaʻosi ʻa e fānau fefine lotoloto. ʻA ia ʻoku lele mai heni ʻa Lēsina Kula ʻApifoʻou, ko Katalina Filimone Tongahai, Simaima Pāsoni ʻEua, ʻAlisi Tupou Lavengamālie, ʻOfa Tuʻifua Liahona, Lavinia mei he ACTS, ko Mele Falekaono mei Takuilau. ʻA ia ko e meimei ko e ngaahi hingoa pē eni ʻoku ʻasi ē, kātaki pē. Lavinia HIAJ. ʻOku ʻasi pē heni, pē he X, ka ʻoku ʻikai ke ʻasi fakaiku kakato. Ka ko ia ia ʻoku nau teuteu atu ki ai he taimi ni. Hiti fakaʻosi ʻa e fānau fefine lotoloto, he tolomita 100. Mālō ʻa e officials, ʻa e kaunanga ʻo e kau taimi. ʻOsi eni e 11, ʻosi eni e 11. Sio hifo ki he ngaahi field event. Totonu ke ʻosi fakahoko, ke fakahoko. Tuku honau ngaahi maaka he taimi ni, teuteu ai ke nau tuku mai. ʻIo, nau tuku mai he taimi ni, ʻunu mai ki he ʻuluaki hētolo he taimi ni, nau matamata tatau mai pē. Vave ʻaupito, ʻilonga ʻaupito Liahona ʻi loto, ʻAlisi Tupou. Liahona, ʻosi mavahe mai ʻAlisi ia. Fika 2 pē hono tafaʻaki ki loto ko Tongahai, ka kuo ʻosi mavahe ia kimuʻa ki he hētolo ʻe taha. Nau aʻu atu he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi, aʻu atu he taimi ni ki he tepi, ʻuluaki atu ʻa Liahona, Tongahai, pea mo Takuilau, ē. Lava ia e hiti fakaʻosi ʻa e intermediate girls, he tolomita 100. ʻIlonga ʻaupito, mavahe ʻaupito ia ʻa ʻOfa Tuʻifua ʻo Liahona he foʻi hiti ko ia. Hiti ʻa ʻOfa Tuʻifua ʻo Liahona. Tau ʻunu atu leva heni ki heʻetau fānau tangata. Kamata heni midget boys, ʻetau kamata heni. ʻA ia ko e midget tama tangata ko e foʻi hiti ʻe tolu. Ko ʻenau foʻi hiti ʻe tolu ʻa ʻetau fānau tangata. ʻOku ʻi heni ʻa Lavengamālie ko Sione Sili, ko Hokoʻila Tofavaha mei Mamaloa, Samuela Tuʻineau mei Akolotoloto Uēsiliana, Siosiua Mafi mei ʻAtele, Fīnau Fakaʻiloa Tonga mei Vahekolo, ko Lomipeau mei Liahona, ko Leti ʻAisake mei Saisikulu, ʻĒmosi Moala mei he Akolotoloto Hihifo. Tau ʻunuʻunu māmālie pē, kiʻi fakalakalaka pē taimi, e real taimi, heʻetau taimi e laʻi pepa. Ka ʻoku fai pē tulituli ke fai pē ha feinga ke fakaofiofi holo pē. Hangē ko e fakahoko ko ia meia Vilai. ʻIkai ke tuku mai he taimi ni ʻetau fānau. Hētolo ʻuluaki, nau puna mai, nau puna mai hētolo ua, nau kei matamata tatau mai. ʻAsi mai he taimi ni ongo tama, Toloa pea mo Vahekolo. Ka ko Hihifo ʻi tuʻa. Hihifo, Toloa mo Hihifo, mo Vahekolo. Nau aʻu atu he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi he taimi ni. Hihifo, Hihifo, Toloa, Vahekolo. Talavou ko ena ko ʻĒmosi Moala mei Vahe Hihifo ia. Tō atu masi ʻene lili sitaila ʻene lēsoni. Ko e lele ia masi ko ia ko ʻĒmosi Moala. Tau teuteu atu tautolu ki he hiti hono ua he taimi ni. Hiti hono ua ʻetau hētolo mita 100, ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito ʻa e mitiseti. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Takelesi Nau mei Toloa, ko Sifa Lolohea mei Haʻapai, Filipe ʻOfahulu mei Akolotoloto. ʻIa ko Akolotoloto Hahake ena ia. Ko Penitiketo mei Tailulu, ko Vilingia mei Akolotoloto Hihifo, ē? Akolotoloto Hihifo ia. Ko Kalafitoni Fīnau, ʻEua, Līʻoa Hala, ko e ʻuluaki hingoa pē ko e Komi, ʻoku teʻeki ke u maʻu e fakaiku, ē, ka ko e Līʻoa mei Lavengamālie, pea mo Tali Fatafehi mei Liahona. Ko e ngaahi hingoa ia ʻoku ʻi he lisi ko eni ʻoku tau ʻi heni he taimi ni, pea tau kau fakataha atu ai he faingamālie ko ia ʻo e teuteu atu ki heʻetau hētolo ko eni, ka ko e hiti hono ua eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni. Sai ʻaupito sipoti ʻa Liahona, ʻoku nau mālohi maʻu pē nautolu. Taimi kotoa pē. Kapau te ke tali ui, ko e ui fakaʻosi eni kiate koe. Tuku mai, teuteu ke tuku mai, ngalingali ko e ha taha heni kuo ʻosi tuku ki tuʻa mei he lele ko eni. Ka ko eni kuo nau toki tuku fakalelei mai ko eni. Nau puna mai, haʻu e ʻuluaki hētolo, hētolo hono ua. ʻAsi mai Liahona he leini ko ia ʻi tuʻa, Tali Fatafehi ena ʻi Liahona. ʻOma ʻaupito masiʻi toloa ia, Takilesi Nau. Takilesi Nau pē pea mo Liahona. Tali Fatafehi. Naʻa aʻu atu e taimi ni ki he hētolo ua fakaʻosi. Naʻe kei fakalaka pē toloa. Aʻu atu ki he taimi ni toloa, Liahona, pea mo Tailulu. Mālie, mālō. Hiti hono ua ia ʻa e Mission Boys. Teuteu ki he hiti fakaʻosi. Ko e lele ia masiʻi ko ena ko Takilesi Nau, Tailulu ia. Kātaki ko Toloa ia. Ikuna ia foʻi lele ko ia. Fika ua atu ko Liahona hono tafaʻaki pē he leini loto ma, leini ko eni ki he grandstand. Naʻe lele ʻa Tali Fatafehi mei Liahona, ko e fika ua ia. ʻI he hiti ko eni, ko e hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito. ʻA ia ʻoku lele ai ʻa Makei Tutuʻu mei Haʻapai, Sakeasi Pole mei Tailulu, David Vakaʻuta mei Liahona, ʻEvangelio Paongo mei Vahekolo, ko Fili Moika, Fili mei ʻEua, ko Mamaloa mei Akolotoloto, ko Akolotoloto Hahake ia, pea mo William Fifita mei Mamaloa, mo Sione Kalapa mei Side School. Tuʻu ia he taimi ni ia pea ko eni ʻoku nau tuʻu ki honau ngaahi maaka. Teuteu ai ke nau tuku mai. Hiti hono tolu eni, nau puna mai ʻuluaki hētolo, haʻu e kei muʻa mai he taimi ni ko masiʻi Vahekolo ia. ʻEvangelio. Vave ʻaupito mo e ola Sione Kalapa mei Side School he tafaʻaki. Naʻe tatami mai aʻu ki he hētolo fakaʻosi he taimi ni, naʻe aʻu ki he tepi Vahekolo, Side School, pea mo Vahe Hahake. ʻA ia ko e foʻi lele, ko e foʻi lele masiʻi ko ena. ʻEvangelio, hangē ʻa e ko e Paongo pē. Tau ʻunu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine lalahi hake eni, ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko e ʻunu hake eni ki heʻetau fānau fefine ʻi he intermediate. Lele mai he hiti ʻuluaki ko ʻAtimoa Kaufusi mei Tailulu, ko Rahman Sika mei ʻEua, Mele Tupou mei Sanitelu, ko ʻOfoi ʻAhokava mei Liahona, ko Siulolovai Teʻekiu mei ʻEua, pea mo Sangata Fili mei Takuilau, mo Kesaia Afu mei Kuini Sālote. ʻA ia ko e hiti ko eni ʻoku nau ʻi ai ia ʻi he taimi ni. Teuteu. ʻA ia kiate au ko e foʻi toko fā pē ʻoku nau lele mai he foʻi lele ko eni. ʻOupeni ia, tuku mai he taimi ni ki he ʻuluaki hētolo. Hētolo, ko eni ʻoku nau aʻu mai ki he hētolo fika nima fakaʻosi. Kei Liahona pē, Liahona pē eni mo Tupou High ʻoku nau ʻi muʻa. Liahona mo Tupou High. Naʻa aʻu ki he hētolo fika ua fakaʻosi he taimi ni. Naʻa aʻu ki he tepi he taimi ni. Naʻa aʻu ki he tepi. Liahona mo Tupou High. ʻE toki tolu atu ʻa ʻEua. Mālie. Hiti hono ua eni ʻoku tau ʻunu atu ki ai he taimi ni. Ko e hiti hono ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou, ko Feleʻunga, ko ʻAtelaite mei ʻEua, ko Vinola Tahi mei ʻEua, Lorraine Kaufusi Liahona, ʻOtolata Mafi mei Tupou High pea mo Cameo mei Queen Sālote. Tuku atu pē ki he hafe ʻa e nima. Toko ono, toko ono ena ʻoku nau lele mai ko eni. Tuku mai, nau lele mai taimi ni, nau puna mai he ʻuluaki hētolo taimi ni. Vave ʻaupito ʻasi ʻa foʻui leni ko ē tuʻa. Queen Sālote, Tupou High ena ʻi loto mālie he taimi ni. Vave ʻaupito ʻasi mai ʻa ʻOtolata. ʻOtolata Mafi ena mei Tupou High. ʻA foʻui tuʻa pea Queen Sālote eni leni loto mai ki he kueniseni, nau puna hētolo fakaʻosi. Nau ʻi he taimi ni ki he tepi ʻuluaki Tupou High, ʻa foʻou Queen Sālote. ʻA ia ko e foʻi lele ko ia ʻo ʻOtolata Mafi ia ʻa Tupou High. Hiti ko ia. Tau ʻunu atu he taimi ni ki heʻetau senior, tamaiki fefine eni. ʻA e fānau fefine senior. ʻA ia ko e foʻi hiti ʻa e ua. Ko e hiti ʻuluaki eni naʻe ʻoatu, naʻa ku ʻosi ui atu ʻanenai e hiti ko ia. ʻA ia ʻoku kau ai ʻa ʻAtimoa Tailulu, ko Rahman mei ʻEua, Mele Tupou mei Santelū, ʻOfoi ʻAhokava mei Liahona, Siulolovao mei ʻEua, ko Sangata Fili Te Takuilau, mo Kesaia Afu mei Queen Sālote. Tau teuteu atu. Hētolo mita ʻe 100, hiti fika ʻuluaki ʻa e senior. Ko ia, tuku mai he taimi ni, nau kei taki mai he taimi ni ko ʻEua. ʻEua mo ʻEua pē eni ʻuluaki ua he taimi ni. Naʻa ʻoatu he taimi ni ki he hētolo fika ua fakaʻosi, fika hētolo fakaʻosi he taimi ni. ʻEua, ʻEua, Queen Sālote. Kātaki ʻa e kapau fanongo mai ʻa e ʻōfisiale ʻi he malaʻe javelin. Ko e ongo ʻEua ia ko Siulolovai pea mo Rahman Sika. ʻUluaki ua pē ia. Tau hoko atu he taimi ni ki he hiti ua, hiti fakaʻosi. Hiti fakaʻosi ko eni, ʻoku lele mai ai ʻa Kuluveti mei Queen Sālote, ʻIlisapeta Moala mei ʻEua, ʻAnita Hūfanga Tonga High, Luisa Fotu Tailulu, ko Kaʻini mei Liahona, Sia Moʻui mei Takuilau, Lesieli Tai mei Tupou High, pea mo Florence Langi mei Liahona pē. ʻA ia ko e lele ia ko eni ʻoku Liahona ʻe ua, ʻoku lele mai heni. Hangē pē ko ʻEua ʻe ua naʻe lele ʻanenai. Naʻe ʻoku fai pē ke tokolahi, ē. Tuku mai he taimi ni ʻuluaki hētolo. Nau puna mai, vave ʻaupito ʻasi mai ʻa Tupou High he leni ko ē tuʻa. Lesieli Tai mei Tupou High. ʻOsi mavahe mai he taimi ni Lesieli Tai. Ko e tafaʻaki pē ko Liahona ko Kaʻini. Lesieli Tai mo Kaʻini mei Liahona. Naʻa ʻoatu he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi. ʻA ki he tepi Tupou High, Liahona, Tonga High. Hiti fakaʻosi ʻa senior girls. Hētolo mita ʻe 100. Lele ko ē ko e foʻi lele ia ʻa Lesieli Tai mei Tupou High. ʻOku fika ua leva kia Kaʻini mei Liahona. Pea fika tolu atu leva ʻa ʻAnita Hūfanga mei Tonga High. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki he hētolo ko ia ʻa e fānau tangata. Tau ʻunu atu eni ki heʻetau fānau tangata eni ʻi he junior. Tau ʻunu atu eni ki he junior ʻetau fānau tangata. Ko ena, tuku mai he taimi ni ʻuluaki hiti ko ē junior he taimi ni, nau tuku mai. Vave ʻaupito ʻasi mai Toloa he taimi ni, leni ko ē loto. Toloa ena ia mei leni loto, vave, vave ʻaupito. Nau aʻu atu he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi. Nau aʻu atu ki he tepi he taimi ni Toloa. Ko ia ʻoatu ʻa Tonga High, pea mo ʻApifoʻou. Lele mai heni ko ʻIsileli Kaivelata mei Akolotoloto. Hihifo. Ko Loman Tiesa. ʻAtele. Kalisitiane Liahona. Mataika Moana. Haʻapai. Sosaia Setefano, Vahekolo. Sione Telefoni, Toloa. Sosefo ʻEua, Taniela mei Santelu. Tuku honau ngaahi maaka, teuteu ke nau tuku mai. ʻIo, tuku mai, ʻuluaki he tolo ena. Matamata tatau mai pē ena. ʻOsi mavahe ʻaupito e masiʻi mei ʻAtele ia, masiʻi ko ena ko Loman Tiesa. Toloa ena hono tafaʻaki pē ka kuo mavahe ʻaupito ʻAtele ia. Nau ʻoatu ki he tolo fakaʻosi he taimi ni ʻAtele, Toloa, pea Vahekolo. Masiʻi ʻAtele ia ko Loman Tiesa. Ia ʻoku lave, kātaki atu pē ʻoku ʻikai ke maʻu atu e fakaiku koeʻuhi ko e ngata e printer ʻi he hingoa ʻuluaki pē. Ka ko ia, kiʻi mavahe ʻaupito e ʻasi e masiʻi ko eni ʻa Loman Tiesa. ʻI heʻene maʻu ko e foʻi hiti ko ia. Ko e hiti hono tolu eni ki he hiti hono fā. ʻOku lele ʻa Mateaki Junior mei Santelu, ko Langakali mei ʻEua. ʻAuka Latu Latu mei Maamaloa. Ko Semisi Vehikite mei Takuilau, Sila Pangai mei Liahona, Soeli Veatupu mei Akolotoloto, Hahake, ko Filipe Uesi mei Akolotoloto, Uesiliana, ʻIsileli ʻAholelei, Tonga Hai. Teʻeki ai ke u fakatokangaʻi heni ʻoku ʻasi e hingoa masiʻi ko Moeaki mei Vaheloto. ʻE kau ia he kau tuʻukimuʻa ko ē. Hangē ke tau ʻo junior masiʻi, ē? Kae kehe. Ka ko e hiti hono tolu eni, hiti hono fā ʻa e tau fānau tangata junior. Tuku mai he taimi ni, nau manga mai ke ʻuluaki he tolo he taimi ni. Vave ʻaupito ʻilonga mai ʻasi ʻa Liahona he leini ko ē ʻi loto he taimi ni. Masiʻi ko ena ko Sila Pangai mei Liahona. Ka ko Tonga Hai ena ko ʻIsileli ʻAholelei. Sila Pangai pea mo ʻIsileli ʻAholelei. Nau mai he taimi ni ki he tolo fakaʻosi. Nau ki he tepi Liahona, Tonga Hai pea Maamaloa. ʻIo, ko ia. Ka ko e masiʻi ia ko ena ko Sila Pangai mei Liahona ia. ʻE fakalaka ʻaupito ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻi he taimi ni ia. Ko ia, tau teuteu atu ai pē heni ki he hiti fakaʻosi ʻa e fānau tangata junior ʻi he hētolo mita ʻe 100. ʻOku ʻi ai ʻa Uikelotu Felila mei Akolotoloto, Hihifo. Ko Vili Latu mei Tailulu, Paea Helotu mei Haʻapai, Lepolo Tupou mei Lavengamālie, Paea Mafi mei Liahona, ko Maikolo mei Akolotoloto Uēsiliana, Sione Loni Tenisi ʻApifoʻou, ko Alexander Hafoka mei Kolisi Tonga, ʻAtele. ʻA ia ko ʻenau tuʻu ia ʻi he taimi ni. Ko e hangē ko e lave ko e tuʻu ia ko ē he laʻi pepa. Ko e kau lele ko ē mei loto, ʻe toki mahino pē mei ai. ʻIo, hangē ka tau ʻi he leini pē ia hono fitu ngata ai. ʻA ia ke nau ʻosi tuku mai nautolu he taimi ni. ʻUluaki he tolo ena puna mai Liahona ia, vave ʻaupito ʻasi ʻa Liahona. Paea Mafi. Paea Mafi ena mei Liahona ʻosi muʻomuʻa taha mai mo mavahe ʻaupito. Toki hoko hake hono tafaʻaki ʻa Lavengamālie ko Lepolo Tupou. Ka kuo aʻu mai ki he tolo fakaʻosi he taimi ni. Liahona. ʻUluaki ʻa Liahona, ua Lavengamālie. Ko e toki tolu atu he taimi ni ia ko ʻApifoʻou. Ka ko e talavou ko ena, Paea Mafi. Tō atu ko eni fakaʻaliʻali masiʻi ʻi heʻene lele. ʻA e nōnōmolo ko ē mo e tonu e sitaila. Mālie ʻaupito e lele ko ia ʻa Paea Mafi mei Liahona. Tau ʻunu mai he taimi ni ke kiʻi hiki ʻetau hētolo ʻatautolu. ʻE ʻi ai e kiʻi hiki heʻetau hētolo. Pea ke hoko atu ki ai ʻetau fānau tangata, ē? Lala lotoloto. Pea pehē foki ke hokohoko atu ai pē hono hiki ki ʻolunga ki he lalahi ʻaupito. Mālō, fakamālō atu ki he kau ngāue. Mālō kia Ella Scott, pea mo ʻAnau Taufa. Mo e fakamālō, fakamālō ʻaupito ki he poupou mai ke tau kau fakataha atu ai ki he faingamālie ko ia. Pea fakamālō makehe foki ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa e MIA. Fakamālō ki he CEO, kia Toketā Fotu Fisiʻiahi. Pea mo e taki ko ia e vaʻa sipoti ko ʻOnetoto ʻAnisi, he poupou mai pē ki heʻetau fakamafola pea mo ʻetau sponsor. Mālō e poupou. Toe fakaaʻu atu pē foki ʻa e fakamālō makehe ai pē kia Semisi Sika mo Five Star, Fakatoumafi Finance, ko e kia Lotu Palanite mo Seattle, kāinga mei ai, ko e Miliona Finance mo e Kava Tonga, Leimātuʻa, Harmony Enterprises ʻo Halaleva, kae pehē foki ki he Fīnau Constructions ʻo Vainī. Mālō, tuku mai he taimi ni. Tuku mai he taimi ni e hētolo ko eni ʻa e Intermediate eni, nau aʻu mai he taimi ni. Takuilau, ʻalu Liahona naʻe lele ko ia ʻi tuʻa ʻaupito he taimi ni, lele maʻu ʻaupito ʻi he lele Liahona ko Tēvita Kulikefu ia. ʻOsi aʻu atu ki he tepi he taimi ni Liahona, Toloa, Tonga High. Hiki ʻuluaki ia ʻa e Senior Boys ʻi he hētolo mita 120. Masiʻi ia ko Tēvita Kulikefu ʻo Liahona, ʻe maʻu e foʻi hētolo, foʻi hiti ko ia. ʻA e Intermediate, ē? Ko e teuteu atu eni ki he hiti hono ua eni. Kau ʻi ai, ʻa e ʻoku lele mai ʻa Tōmasi Tonga, Haʻapai, ko Frank Siosiua ʻAtele, Semisi mei ʻApifoʻou, Kolo Lehapoto Tonga, ʻAtele, Siosaia mei he X, Siosiua ʻEteʻaki mei Toloa, Paula Faʻiloa Tonga mei Liahona, ko Soape Hungalu mei ʻEua. Nau ʻosi tuʻu he taimi ni ki honau ngaahi maaka. Teuteu ke nau tuku mai ʻa e hiti hono ua. Tuku mai he taimi ni, nau haʻu puna mai he ʻuluaki hētolo he taimi ni, vave ʻaupito ʻenau ʻasi mai ko ē ʻa Toloa he leini ko ia ʻi loto. ʻIo, Toloa naʻe ʻasi mai he leini ʻi loto ko ʻEteʻaki ia. Siosiua ʻEteʻaki ena mei Toloa. ʻOsi mavahe ʻaupito ia. Toa Liahona. Aʻu atu he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi. ʻAlu atu he taimi ni ʻuluaki ʻa Toloa, ua ʻa ʻEua, pea tolu atu ʻa Tailulu. ʻA ʻAtele kana. Tolu atu ʻa ʻAtele. Ka ko e foʻi lele ko ia, ko e tō ko ē masiʻi Liahona, kae ʻunu hake masiʻi ko ena ko Soape mei ʻEua. Mei Haʻapai kātaki. Hua e masiʻi ko ena mei Haʻapai. Ka ko ʻene tuʻu ia he foʻi lele mālie ko ia. Masiʻi ko Siosiua ʻEteʻaki mei Toloa. Lele foki ko eni ʻe toe mālie ange hono vete mei he fainolo ʻa e ngaahi lele ko eni. Tau hoko atu ki he hiti fakaʻosi ko ia e fānau tangata lotoloto eni. ʻA e Intermediate, Toti Heimuli mei Tonga High. Ko Joseph Poʻoi ʻApifoʻou, Feʻao Fakahoko mei Liahona. Tēvita Falepapālangi Tailulu, ko Timote Afu Tupou High, Sosefo Fā mei ʻAtele, pea mo Sosefo Mailangi mei Takuilau. Pea kātoa ko Sosefo Kelemete mei ʻAtele. Pe ko ia. Ka te tau nofo pē he Sosefo mei, kātaki te tau nofo pē ki he Sosefo mei ʻAtele. ʻE toki fakakakato ia naʻa mui ange ʻa e fakaiku. Ka ko e anga pē ia ʻoku kiʻi sio hifo ʻoku ʻasi pē ko e Sosefo Fā. Ka ko e hingoa pē ʻoku ʻasi ko e Kele, ka ʻoku kiʻi motu ai e pulini ai. ʻAi ko e tuʻunga ē ʻoku tau aʻu mai ko ē ki ai he taimi ni. Intermediate boys. Hiti hono tolu. Hiti hono tolu ena ʻoku nau tuku mai taimi ni. Fakalaka mai taimi ni tuʻa. Kolisi Tonga ena kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai Kolisi Tonga ʻe Sosefo ena. Naʻa tau talanoa ki ai ko ena kuo aʻu mai ki he tepita mini. ʻUluaki ʻAtele, ua ʻAfoʻou, tolu ʻAtailulu. Kapau ko e sinia, ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu, ʻoku ʻi ai ʻa Toloa, ʻoku tonu ke ʻi ai ʻa Sanitelu, ka ko Tonga Hai ena mo Liahona mo ʻEua ʻoku ʻi ai he taimi ni. Hangē pē kiate au ko e hiti ʻuluaki ena ia ʻa e sinia. Nau tuku mai nautolu he taimi ni. ʻIo pā, haʻu he ʻuluaki he tolo. Haʻu, puna mai he taimi ni he tolo ko ia. Ko Vaioleti Lātū ena. ʻI tuʻa ia ai ko Kienga. Kiunga Murray. Naʻe toho mai pē. Liahona mo Toloa. Liahona mo Toloa. Haʻu mai ki he tolo fakaʻosi. Liahona, Toloa. Pea toki Tonga Hai atu. Mālie ʻaupito e foʻi lele ko ia. Ikuna ia ʻe Liahona ʻa e foʻi ʻuluaki hiti ko ena. ʻA e ʻuluaki hiti ʻuluaki ʻa e sinia. ʻA ia ko Kiunga Murray ʻo Liahona. Ua ki ai ʻa Vaioleti Lātū ʻo e Toloa. Tolu leva Siuta Helu ʻo Tonga Hai. Tau ʻuna atu eni ki he hiti hono ua mei he hiti ʻe tolu ʻa e sinia. Lele heni ʻa Feleteliki Hausia ʻApifoʻou, ko Seti Moʻunga ʻAtele. Solomone Kite Saʻanitelu, ko Tomosi Vola Takuilau, ko Tiʻo Star Uasilaʻa Liahona, Simiela Taufa Tupou Hai, pea mo Samiuela ʻAisea Toloa. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ʻa e hiti hono ua ʻi he taimi ni sinia. Mahalo ko e ʻiveni pē eni ʻoku lelelele hokohoko lelei. ʻAlu hake ko ia mei he Midget, Junior, Intermediate, pea Senior, pea toki Open. Koeʻuhi foki ʻoku hiki, ʻe toe hiki he tolo ia ki he Open. Ko ia ʻoku pehē ai ko e toenga ko e ngaahi ʻiveni, ʻoku ʻuluaki Open ia pea toki Senior. Ko e foʻi ʻiveni pē eni ʻoku ʻalu pē ʻo Senior pea toki Open. Koeʻuhi he ko e hikihiki ko ē he tolo, ʻoku hikihiki pē ki he māʻolunga taha. Teuteu mai ʻa e hiti hono ua hangē ko ʻene fai ki ai e lave. Teuteu ke nau tuku mai. Tuku mai he taimi ni. Nau manga mai ki he ʻuluaki he tolo he taimi ni. Nau puna mai he ʻuluaki he tolo. Vave ʻaupito ʻilonga ʻasi mai ia ʻa ʻAtele. ʻAtele ʻi loto Liahona ʻi tuʻa. ʻAtele Liahona Toloa. Nau aʻu mai ki he tolo fika ua fika tolu fakaʻosi. Kei ʻAtele Liahona Toloa pē. He tolo fakaʻosi. Aʻu atu ki he tepi. ʻAtele Liahona Toloa. Mālie ʻaupito e anga fakaʻaliʻali mei he siʻi ko Seti Moʻunga. Mei he Kolisi Tonga. Mavahe pea toe lakulaku lēsoni ʻene he tolo ʻana ia. Mo e fakaʻofoʻofa tō atu moʻoni ʻa e foʻi ikuna ko ia. Teuteu atu ai pē heni ki heʻetau hiti fakaʻosi ʻa ʻetau fānau fefine, ʻa e fānau tangata lalahi. Hiti fakaʻosi eni ʻa e sinia, ʻa e he tolo mita ʻe 110 eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko e hiti fakaʻosi ko eni ʻoku lele mai ʻa ʻIsileli Fatai mei Liahona, ko ʻOfa Valu mei Tailulu, Christopher mei ʻEua, ʻĒmosi Fīnau Tupou Hai, Mulinuʻu mei ʻAtele, Andrew Moala mei Tonga Hai, pea mo Talikavili mei Takuilau. ʻA ia ko ia ʻoku teuteu atu ko ē ki ai he taimi ni ke nau lele ai. Nau ʻosi fokotuʻutuʻu, ʻikai ke fuʻu kakato kātoa e kau lele. Ko e kinautolu pē ko ē ʻoku ʻI he tali ui ki he starter, ko nautolu ia ʻe kamata, pea fakahoko. Tuku mai he taimi ni. Toko fā pē ʻenau nima, fā pē ʻenau lele mai ko eni. Tonga High eni ʻoku ʻosi ʻasi mai he laini ko ia ʻe tuʻa ʻaupito. Tonga High, ko e masiʻi ia ko Andrew Moala. Andrew Moala mei Tonga High. ʻOsi ʻuluaki ia, ua, ʻAtele. Nau aʻu ki he tolu fakaʻosi he taimi ni. Tonga High, ʻAtele, pea toki Tailulu. Andrew Moala mei Tonga High ia. Ka ko ʻetau ʻunu eni ki heʻetau open eni. ʻUnu eni ki he open, tau toe kiʻi hiki hake ʻetau hētolo. Teuteu ki he hiti fakaʻosi. Fakamālō atu pē heni kia Tēvita Misa Fifita, pea mo e Siʻi Kaeola. Siʻi Kaeola Supamaketi, mālō e poupou mai ki heʻetau fakamafola. Hangē ko e lau, mālō ʻetau kei fengāueʻaki. Open eni, tuku mai he taimi ni, nau haʻu ki he tolo hono ua he taimi ni. Fakalaka mai he taimi ni ko ʻEua ia, ʻEua naʻe ʻosi tomo mai ki muʻa. Tēvita Kilioni mei ʻEua. Mavahe ʻaupito, ʻaupito ia mei he toenga. ʻOsi mavahe hake foʻi hētolo ʻe taha. Aʻu atu ki he tolo fakaʻosi he taimi ni, aʻu ki he tepi, ʻEua, ʻoku aʻu atu ʻa ʻAtele pea mo Tupou High. Pea ʻoku kei ʻalomālie pē, kei ʻalomālie pē, kei ʻafua. Havilivili mokomoko ʻaupito ʻa Teufaiva he taimi ni. Tuku mai he taimi ni hētolo ko eni, nau tuku mai ki he hētolo ʻuluaki, nau puna kātoa mai ai. ʻOsi ʻilonga ʻaupito mavahe loto ʻa Lavengamālie, ʻio, Lavengamālie naʻe ʻi he laini ko ia loto, mavahe ʻaupito ki muʻa, Takuilau pē naʻe ʻi tuʻa ʻaupito. Nau aʻu atu he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi, aʻu atu ki he tepi taimi ni Lavengamālie, Takuilau pea mo ʻAtele. Ko e vakai ko ē ki ai ko e teunga ko Lavengamālie. Ka ko e lisi ko ʻEua. ʻIkai ke. Ko e tuʻunga ʻoku tau aʻu mai pē tautolu ki ai he taimi ni ia. Pea ko eni kakato ia ʻetau hētolo ia. Fakamāʻopoʻopo atu ʻetau hētolo. Fetukutuku atu ia ki tuʻa. Ka tau hoko atu tautolu ki he teuteu ʻo e 400. Tuʻu ia ʻetau teuteu atu ki heʻetau mita ʻe 400 eni te tau hoko atu ki ai he taimi ni. Ko ʻetau hiti ʻuluaki eni mei he hiti ʻe fā, ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Ko ena, tuku atu he taimi ni ʻetau fānau ʻi he ʻuluaki hiti ko ia ʻo e mita ʻe 400 ena ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tau ʻunu atu ai pē ai, tau takai hake taimi ni ki he mita ko ia 250. Kei takitaki hake pē he taimi ni ʻa Liahona. Liahona Takuilau, ʻoku ʻi ai mo e ako lotoloto ʻa Hahake, pehē foki Tupou High ko Moʻunga ʻOlive ena ʻi loto. Vave ʻaupito tulituli ʻa Moʻunga ʻOlive he laini ko ia ʻi loto. Ko ena ʻoku nau afeafe mai he taimi ni ke nau haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni. ʻOku ʻi ai takitaki mai he taimi ni ko Liahona he laini ko ia ʻi tuʻa ko Jessica Vainikolo ia. Jessica Vainikolo, vave ʻaupito ʻasi ʻa Moʻunga ʻOlive he laini loto ʻaupito ko Kasilita, pe ko Tuʻakalau, ʻi heʻene lele ko eni, ko ia eni ʻoku taki mai he taimi ni. Kasilita eni mei Moʻunga ʻOlive. ʻI hono tafaʻaki pē ʻi tuʻa ko Liahona, ko Jessica, ka kuo mavahe hake taimi ni ki muʻa, ʻa Moʻunga ʻOlive ia. Nau fakaofiofi atu ki he tepi he taimi ni. Aʻu atu ki he tepi ʻa ʻuluaki ʻa Moʻunga ʻOlive, ua atu ʻa Liahona, ko Hahake nau fika tolu atu he taimi ni. Mālie ʻaupito e lele ʻa e kiʻi finemui ko eni, ko ia ʻoku siʻisiʻi taha ʻi he kau lele. Ka ko ia naʻa ne ikuna ʻa e foʻi 400 ko ia, nōnōmolo ko ʻene lele. Ko Kasilita, hangē pē kiate au ko Tuʻakalau. ʻOku ʻikai ke kakato e ʻasi e hingoa heni, ka ʻoku anga pē ʻoku fakafuofua atu pē. Tau ʻunu atu ai pē tautolu heni ki heʻetau hiti hono ua. Ko e hiti hono ua eni, ʻoku lele ai ʻa Mele Holoʻia mei Saiti Sukulu. Ko Siasini mei Lavengamālie, ko Kaylin Fakaʻiloa Tonga mei Liahona, Meleseini Pahulu mei Tailulu, ko Malia Huʻakau mei he Mamaloa, Manusiu mei Akolotoloto Uēsiliana. Ko e tuʻa pē ʻoku ʻasi ko eni, kae kehe. ʻOlimipia mei Kuini Sālote, pea mo Loupaini Kata mei Takuilau. Ka hili ngaahi lele mita 400 ko eni, ko e mei kali mita ui atu. Mita girls. Tuku atu he taimi ni e hiti 62. Nau matamata tatau pē, vave ʻaupito e ʻasi ko ia he leini loto mālie ʻa Liahona. Liahona ko Keilini mei Liahona. ʻOsi kamata fakalaka kātoa hake kau lele. Kau kei taki pē ʻi tuʻa ʻa Takuilau. Ko hoko atu ʻa Kuini Sālote. Ko Liahona ena, ko Keilini ena, ʻoku ʻosi aʻu hake ia ki muʻa he taimi ni. Hono tafaʻaki pē ko Tailulu ko Meleseini. Ko Keilini Liahona, Meleseini mei Tailulu. Nau kei ʻi ai pē foki pea mo Kuini Sālote ia ʻOlimipia. Nau afeafe mai ko ia he haʻu he mita 200. Kei taki pē ʻi tuʻa ʻa Takuilau ko Loupaini Kata. Afe mai ki he haʻu ko ē nau kiʻi taimi lelei he taimi ni, ka nau toki hiki mai. ʻOsi fakalaka mai he taimi ni ʻa Keilini ia mei Liahona. Haʻu ki he taimi ni ke afeafe mai ki hangatonu. ʻOsi vave ʻaupito mo e tulituli mai hono tuʻa ʻa Tailulu ka ko Keilini eni ia. ʻOsi mavahe mai ia ki muʻa mei Liahona. Tailulu pē hono tuʻa ko vave mo e tulituli mai ʻa Saiti Sukulu mei he leini lotoa Mele Holoʻia. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito pē ʻa Liahona ia ʻi he ʻuluaki. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita ʻe 10. Aʻu atu ki he tepia Liahona. ʻUluaki ia ko Keilini. Ua atu he taimi ni ko Tailulu. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Meleseini. Pea pehē foki e Saiti Sukulu ko Mele Holoʻia ko e ua tolu ia. Mālie ʻaupito e lele ko ia ʻa Liahona. Ko ena mahalo ko e ʻosiʻosi taha pē ena e kiʻi finemui. Mālō pē ʻoku ʻi heni foki ʻa e Kolosi Kula. ʻI heni kau ngāue Kolosi Kula ke fai tokoni ʻi heʻetau fānau. Mahalo pē ʻoku fuʻu laʻā. Mahalo pē ʻoku faʻa fuoloa ʻenau faʻa tuʻu ko ē ʻi loto kae talitali ke sitāta. Ka ʻoku tonu pē ke ʻi vavevave pē ʻa e ngaahi tuʻu ko ia. ʻEne tuʻu ko ē he taimi ni. Ka ko e hiti hono ua ena kuo lava atu ia. Tau teuteu atu pē tautolu ki he hiti hono tolu. Ko e lele heni ʻa Kalolaine mei Liahona, ko Malia mei ʻApifoʻou, ko Fīnau Lilo, ʻo kata Fīnau Lilio mei Takuilau, Langakali Peni mei Akolotoloto, Hahake. Ko Sesilili mei Moʻunga ʻOlive, pe ko e Malamala. Lavinia Laukau mei ʻEua, ʻAmelia Fusituʻa mei Akolotoloto, Hihifo, pea ko ʻAunofo ʻAkauʻola mei Lavengamālie. ʻA ia ko kinautolu ia ʻoku lele ko ia ʻi he foʻi lele ko eni ia. Tuʻu he taimi ni ko e tuku atu he taimi ni e hiti hono tolu, nau kei vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻi he ongo atu ko Lotoloto ena ia. ʻA ia ko loto ʻoku ʻi ai ʻa Langakali Peni, ko tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmelia Fusituʻa. Langakali Peni mo ʻAmelia Fusituʻa, ka ʻoku vave ʻaupito mo e ʻasi ʻa Moʻunga ʻOlive he leini loto mālie, ʻa Sesilili. Sesilili, ko ena ʻoku nau ʻosi mata tatau hake nautolu ia hena pea mo Hihifo. ʻA ia ko Moʻunga ʻOlive, ʻa Hihifo, pea pehē foki ki ʻEua ʻi loto mālie. Ko ʻEua ko ena ʻi loto mālie, ko Lavinia Laukau ia mei ʻEua. Nau afeafe mai taimi ni ke haʻu ko ē ki he 150 he taimi ni. Kei ʻEua mai pē. ʻEua ko Moʻunga ʻOlive ni. Moʻunga ʻOlive ni ʻoku taki mai he taimi ni. Moʻunga ʻOlive, Hahake, pea mo ʻEua. Ko e tolu ia ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Moʻunga ʻOlive, Hahake pea mo ʻEua. Moʻunga ʻOlive ena ko Sesilili. Ofi atu pē hono tafaʻaki ʻa Langakali Peni mei Hahake ka ʻoku ʻikai pē ke toe felāveʻi ha meʻa. Moʻunga ʻOlive ena ia kuo fakaaʻu mai ai pē ke aʻu ki he tepi. Nau aʻu atu ki he mita 10. Aʻu atu he taimi ni ki he tepi, ʻuluaki atu ʻa Moʻunga ʻOlive, ua atu ʻa Hahake, tolu atu ʻa ʻEua. Lava ia hiti hono tolu ʻa e mita Jones, mita 400. Kae kehe ko ia ko e lava atu ia hitu ka toe eni ʻetau hitu fakaʻosi. Hitu fakaʻosi eni. Hitu fakaʻosi eni ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito ʻa e Miteseti. ʻOku lele heni ʻa Tangimausia mei Saisikulu. Ko Sikini Taulama mei Tailulu. Ko Christina mei Kuini Sālote, Hala Pole, ʻa ko Lotoloto Uēsiliana. Ko ʻOfa Moʻui Helotu mei Vahekolo. Sela Maka mei ʻEua. Desire Filimone mei Tupouhai pea mo Liu Moli mei ʻApifoʻou. ʻO ia ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ia, tau teuteu ai pē ki he hitu fakaʻosi. Teuteu atu ki heʻetau hitu fakaʻosi. ʻOsi maau ko honau ngaahi tuʻuʻanga. ʻIo, tuku atu. Kei matamata tatau atu ai pē ʻenau lele he taimi ni, ʻilonga ʻaupito e ʻasi mei loto ʻa ʻEua. ʻI he leini ko ia ʻi loto, ʻi ai ʻa lele ko ia ʻa e kau lele, ē. Mālie ʻaupito. Tailulu ia ʻoku ʻi he leini ko ia ʻi loto ko Sikini Taulama. ʻAi kehe, ʻi muʻa ʻaupito ia ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo. Vahekolo ena ia kuo ʻosi muʻomuʻa hake taimi ni ʻa ʻOfa Moʻui. Afeafe mai ko ē ke haʻu ko ē hangatonu ke ʻosi mavahe mai ʻa ʻOfa ia mei Vahekolo he taimi ni ke nau aʻu mai ki he 150. Haʻu ko ē ke afeafe mai toki fika ua mai mei tuʻa. ʻI he leini ko ia tuʻa Tupouhai ia ka ko ena. Vave pē mo e tulituli mai he leini loto ʻa Tailulu ʻa Sikini. Ka kehe, ka ko eni kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai pē lele ia ʻa ʻOfa Moʻui mei Vahekolo, ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa. Ko e ua eni ʻe nau tau fetuli mai ki ai, ʻa Tailulu mo Moʻunga ʻOlive ai. Ka kehe, ka ko eni kuo aʻu mai ki he fakaʻosiʻosi meʻa ko lotoloto, ē. Kuo ʻuluaki he taimi ni ʻa Vaheloto, nau tuli atu ki he ua he taimi ni, ua atu ai pē ʻa Tailulu mo ʻAkolotoloto Uēsiliana, ua tolu ia. Ka ko ʻOfa Moʻui Helotu. ʻA e ikuna ko ia ʻa e foʻi hiti fakaʻosi ia. Tau ʻunu atu ai pē ki heʻetau hiti ʻuluaki ʻa e junior. Hiti ʻa e junior ʻoku foʻi hiti ia ʻe nima. Junior ʻoku foʻi hiti ʻe nima. Fakamanatu atu ai pē ki he kau pule sipoti ʻo e ngaahi kolisi. Ko ia eni te tau hoko atu ki ai. Teuteu mai ʻa e fānau naʻe ui atu honau hingoa ke foaki mētali. Ko ʻene lava ʻetau feʻauhi lele mita ʻe 400 ʻe foaki leva e ngaahi mētali. ʻI he taimi tatau, ko e kau feʻauhi ki he lele mita ʻe 100, nau fakaofiofi mai ki he tēniti marshalling ke fai ʻenau tali ui. Lele ko eni hiti ʻuluaki ʻa e fānau fefine iiki ʻa e junior. ʻOku lele ai ʻa Taieni ʻuluaki mei Sanitelu. Ko Kalei Moani mei Kuini Sālote. Veilose Taʻanga mei Tonga Hai. Losana Uesi mei ʻAkolotoloto. Matavai mei ʻApifoʻou. Falaviena Mafi mei Takuilau. Lotana Kiu mei ʻEua. Pea mo Teviline Lapota mei ʻAkolotoloto Hihifo, ʻAkolotoloto Hihifo. ʻA ia ko eni ʻoku nau tuku atu he taimi ni, ka ko ena ʻoku toe ifi ka nau foki mai. Nau foki mai ko e false starter. Toe fakafoki mai ki honau ngaahi tuʻunga ke nau toe kamata foʻou atu. Pea fakaaʻuaʻu atu ai pē ʻetau fakamālō ʻi he lolotonga ko eni ʻetau kei lele he ngaahi lele mālie ko eni. Fakaaʻuaʻu atu ai pē ʻetau fakamālō ʻi he ngaahi kupu ko ia ʻoku tau fekauʻaki ʻi he fakamafola ʻa ʻetau fakamafola. Tuku atu he taimi ni ʻetau hiti ko eni, ʻuluaki eni. Tau kei matamata tatau atu pē taimi ni. ʻIlonga ʻaupito pē ʻasi ko ē he leini tuʻa ʻa ʻEua, ko ʻEua ena ʻi tuʻa ko Lotana Kiu mei ʻEua. Ko e Takuilau ena ʻoku vave ʻaupito ʻene tulituli atu he leini ko ia ʻi loto. Falaviena Mafi. ʻAi kehe, ʻoku nau ofiofi atu he taimi ni ki he 200, kei mavahe ʻaupito pē ʻi tuʻa ʻa Lotana Kiu ia mei ʻEua. Nau afeafe mai ko eni, vave ʻaupito mo e tulituli ʻa ʻApifoʻou he leini ko ia ʻi loto, Matavai. Afeafe mai taimi ni ki he 150, Matavai ena ʻoku vave ʻene tulituli mai. Kei taki pē ʻa ʻEua, Lotana ka ʻoku kei ofi ʻaupito mai ʻa ʻApifoʻou ia ʻi hona tuʻa. Vave ʻaupito mo e hiki mai ʻa Tonga Hai he leini loto ʻa Veilose. Veilose mei Tonga Hai ka ʻoku tulituli mai ʻa ʻApifoʻou he taimi ni ke maʻu mai ʻuluaki he taimi ni. Naʻa aʻu mai ki he 50, naʻa fetohotohoi he taimi ni. ʻEua pea mo ʻApifoʻou. ʻEua pea mo ʻApifoʻou he taimi ni. Naʻa aʻu atu ki he mita 20, naʻa aʻu atu he taimi ni ki he tepi. ʻUluaki atu ʻa ʻEua, ʻApifoʻou, ka ko ena ʻoku fakaaʻuaʻu atu ki ai pea mo Takuilau ʻo tolu fā Tonga Hai. Mālie ʻaupito e anga e lele ko eni, ko e lili ʻosi ʻa e lele. Lotana Kiu ko e foʻi lele ia ʻaʻana mei ʻEua. Ko e lava ia ʻa e hiti fika ʻuluaki ʻa e Junior Girls. Tau teuteu atu hiti fika ua. Tau hoko atu ai pē ki he hiti hono ua. Hiti hono ua eni ʻa e fānau fefine, hiti hono ua mei he hiti ʻe nima. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai. Ko e lele mai heni ʻa Mele ʻUtuvai mei Haʻapai, ko Fungahina mei Sanitelu, Julina Liuanga mei Lakolotoloto, Lakolotoloto ia. Hoko atu ai ʻo Moʻunga ʻOlive, ko Tupou ʻAhoafi. Liahona, ʻoku lele ai ʻa Latai Vaea, Tailulu ko Losa Falekaono, pea ko Māmaloa ʻoku lele ʻa Fune Mataele. Leini ʻi tuʻa ia ko Māmaloa ia, leini valu ia. ʻA ia ko ia, hoko atu ai ko Māmaloa, hoko atu ʻa Tailulu, pea hokohoko ai ʻoku kiʻi vaha mai leva ia. ʻA ia ko e foʻi toko nima pē nai ʻoku nau lele he taimi ni. ʻIo, toko nima pē nai ʻoku nau lele he taimi ni, nau tuku mai. Afeafe mai he taimi ni ke haʻu ko ia ki he ʻuluaki mita ʻe 100 pē. Nau kei lele mai ai, kei taki hake pē ʻi tuʻa ʻa Māmaloa. Māmaloa ena ko Tailulu pē hono tafaʻaki. Kiʻi ʻunu mai ki mui ai, ʻoku ʻi ai ʻa e leini ko ia loto mālie ia, ko e Lakolotoloto ia. ʻIkai, leini loto ʻaupito ia, ko Sanitelu, ko Haʻapai, pea mo, ka tau ʻasi ʻa Lavengamālie ia heni. ʻAi kehe, nau afeafe mai ko ē ke haʻu ko ē ki he mita 150 he taimi ni kei taki mai pē Tailulu ʻi tuʻa ko Losa. Losa Falekaono mei Tailulu. ʻI loto pē ai, vave ʻaupito e tulituli mai loto ʻa Moʻunga ʻOlive. Ko e Akolotoloto, ē? Nau lele mai ko ē, afe mai taimi ni ko Haʻapai ena ia, ʻasi mai Haʻapai ia ʻi loto. Mele ena mei Haʻapai, ʻoku tulituli mai ia ki muʻa ki he taki ki Tailulu. Nau aʻu mai ki he mita 340, mita 30. Aʻu mai ki he mita ʻe 20, kei tulituli hake pē taimi ni ʻa ʻEua, falaka hake taimi ni ʻa ʻEua ia ʻo Haʻapai kātaki fakamolemole. Falaka hake Haʻapai ia, ʻo aʻu ki he tepio ʻuluaki. ʻUluaki ai pē ia, pea toki ua atu ʻa Tailulu. ʻA ia ko Mele ʻUtuvai mei he timi ko ia ʻa Haʻapai. Tau teuteu atu ai ki he hiti fika tolu. ʻUnu atu ki he hiti hono tolu. Hiti hono tolu eni ʻoku lele mei ai ʻa ʻAnaloti mei Akolotoloto, Uēsiliana. Ko ʻOlinei Liutai mei Liahona. Māsina Leleifi mei Moʻungaʻolive. Juliana mei Akolotoloto, Hahake. Ko Fīnau Fisitalia Haʻapai, ʻOfa Kamatuʻiono mei Tailulu, Pelenaise Lātū mei Māmaloa, pea mo Mele Tiola mei he Vahekolo. Tuku atu, nau manga atu pē he ʻuluaki 100 he taimi ni. ʻIlonga ʻaupito ʻasi ko ia ʻi loto ʻa Juliana. Julina mei he Akolotoloto Hahake. Ko ena ia kuo ʻosi tuku hake. Liahona ena ʻi loto ʻaupito, ʻOlinei Liutai. Ko e star ena ia Liahona. ʻOlinei Liutai, mei Liahona ena kuo ʻosi ne tuku kātoa e kau lele ki mui he taimi ni. Ka ʻoku kei tuʻa ʻaupito ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo ia, ʻa Mateialona. ʻIo, ko naua pē ena ʻoku ʻuluaki ua he taimi ni. Mateialona ʻi muʻa, Vahekolo, ko ʻOlinei Liutai, mei Liahona. Ko eni mau afe mai nautolu ko e 150, ʻosi falaka mai ʻOlinei ia, mei Liahona. Liutai. Faʻo mai ki hangatonu he taimi ni, nau kiʻi taitaimi mai ki ai. Ko eni toe hiki mai. Toe hiki mai, hiki mai he taimi ni pea mo Haʻapai. Haʻapai ʻoku hiki mai ki he ua. ʻI he tafaʻaki pē ʻo Haʻapai, ʻoku ʻi ai Vahekolo pea pehē foki ki Moʻungaʻolive. Ka kuo ʻosi mahino ʻaupito e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai he taimi ni ʻa Liahona ʻi he fika ʻuluaki. Faʻo atu ki he tepi he taimi ni ʻoku ʻuluaki atu ʻa ʻOlinei Liutai, ua atu ki ai ko ʻEua, ko Haʻapai kātaki. Haʻapai. ʻIkai ke, meʻa foki ʻoku kiʻi fakatupu fifili foki e ongo teunga ko Haʻapai mo ʻEua, ʻoku na meimei pulepule, na meimei fakalanulanu hona teunga ʻanaua. Tau teuteu atu ai ki he hiti fika fā. Ka ko Haʻapai, ka ko Haʻapai ia naʻe fika ua atu ko ia. Lele mita ʻe 400. Nau ʻunu atu he taimi ni ki he hiti fika tolu he taimi ni. Hiti fika tolu. ʻOku ʻi ai ʻa Manusiale, Tupou High, ko Lani Manu, Side School, ko Dona Tupou, pea mo, ʻa ia ko Akolotoloto ia. ʻA Hihifo, nau tuku atu he taimi ni. Queen Sālote, ʻoku ʻi ai pea mo Vahekolo, ʻoku ʻi ai mo Vahe Hahake, pea pehē foki Moʻungaʻolive. Nau tuku atu he taimi ni, afeafe hake ʻi he hiti fika fā eni. ʻI matamata tatau hake, vave ʻaupito e ʻasi ʻa Vahekolo ʻi loto, Mele Kaufoʻou. Mele Kaufoʻou ena ia mei Vaheloto, ko Vahekolo. Kuo ʻosi muʻomuʻa hake he taimi ni. Nau kei taitaimi pē ke aʻu ki he 200. Ki hono tafaʻaki pē ko Vahe Hahake ia, ʻoku ʻi ai ʻa Malia. Nau afe mai ki he 200 he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Mele Kaufoʻou mei Vahekolo. Hangē ʻoku nau kiʻi taitaimi he taimi ni, kamata ke ʻasi mai e leini ko ia ʻi loto, loto mālie, ʻoku kamata ke ʻasi mai ai ʻa Queen Sālote ia ko Angelina. ʻO afe mai ko ē ki hangatonu mai ko Side School ena ko Lani Manu, Side School Lani Manu, pea mo Angelina Queen Sālote. Angelina Queen Sālote, Lani Manu, Side School. Nau ʻunu atu ai pē ke aʻu ki he tepi. Aʻu atu ki he tepi he taimi ni ʻuluaki ʻa Queen Sālote, Side School. Pea toki fetaʻotaʻo mei ai e tolu ko Vahekolo. Fakatokangaʻi ange e fānau ko eni ʻoku kolosi holo ʻi loto malaʻe. ʻOku lolotonga fakahoko he taimi ni ʻa e feʻauhi tolosika ʻi he malaʻe tolosika. Queen Sālote ia. Mamaʻo ʻaupito mei ai. Angelina. ʻOku ala vei e ʻasi lelei fakaiku he. Kae kehe ka tau hoko atu ki he hiti fakaʻosi. Ko e hiti fakaʻosi eni ʻa e fānau fefine ʻo e junior. ʻA ia ʻoku lele mai heni ʻa Lealofi Tongotea, mei Akolotoloto, Uēsiliana. Talanoa Vaka mei Tupou High, ko Vailea Lolohea mei Side School, ʻAnitema mei ʻEua, Ko Lisi Sōnia Falesiu mei Lavengamālie, ko Manu Siuvea mei Liahona, ʻIlaisaane mei Takuilau, pea ko ʻIlaisaane Vakaʻuta mei Takuilau, pea mo Sālote Muli mei Tonga High. Pe ko ia ia, kātaki atu. ʻA ia ko ʻIlaisaane ia mei Takuilau. Tuku atu he taimi ni. Nau taʻotaʻomi mālie atu he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Liahona he leini ko ia lotoa Manu Siuvea. Manu Siuvea ena kuo ʻosi tuku atu ʻe ia e kau lele ki mui. ʻI hono tafaʻaki pē foki ko ia ʻa Takuilau ʻa ʻIlaisaane. ʻIlaisaane, vave ʻaupito mo e tulituli hake he leini ko ia tuʻa Tonga High. Ka ko Sālote Muli ia. Nau matatatau hake pē taimi ni ka kuo ʻosi kiʻi mavahe mai ki muʻa ʻa Manu Siuvea ia ʻo Liahona. Nau lelele mai, taimi lelei pē kau lele he taimi ni he mita 200. Nau kiʻi māmālie, mangamanga lelei pē. Nau aʻu mai ki he 150. ʻOsi taki mai pē he taimi ni ʻa Manu Siuvea ia Liahona. Afeafe mai ki hangatonu, nau hiki mai nautolu. Hiki mai loto ʻa Saiti Sukulu ia Vailea Lolohea. Vailea Lolohea mei Saiti Sukulu ʻi loto, ʻoku ʻi ai mo Tonga High ʻi tuʻa ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai. ʻI loto mālie ʻaupito ko e ako lotoloto ia ʻa e Uēsiliana ko Lealofi. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito ai pē ʻa Liahona ia ki muʻa. Aʻu ki he tepi taimi ni ko Liahona. Fika ua he taimi ni ko Saiti Sukulu, tolu e ako lotoloto Uēsiliana. Lele ia Manu Siuvea ʻo Liahona ʻi heʻene ikuna e foʻi heat fakaʻosi ko ia. Tau ʻunu atu tautolu ki heʻetau fānau fefine lotoloto. Ko e intermediate eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Fānau fefine lotoloto, intermediate, ʻa ia ʻoku ʻi ai e foʻi heat ʻe tolu. Tonga College, Daniel Kopa, Liahona High School, pea mo George Paongo. ʻOku ʻi ai e foʻi heat ʻe tolu. Tama ʻAtoa ʻApifoʻou, ʻIlesa Tamale, Haʻapai, Minola Tahi, ʻEua. Male Selo Fukofuka, Kolisi ko Tupou, Maea Heimoana, ʻEua. David Kite Sauaki, Liahona. Siuti Taufa, ʻApifoʻou, Nanasi Tongamana, Takuilau, Jairus Chen, Tupou High School. Ko ia ko e heat ʻuluaki ko eni ʻetau fānau fefine lotoloto. ʻOku ʻi ai ʻa Felila Kolotau mei Tailulu, ko ʻEva Talia mei ʻEua, Ruth Kalemeti mei Kuini Sālote, ko ʻOfa Tuʻifua mei Liahona, ʻEseta Falesiu mei Tupou High, Mele Folau mei Haʻapai, pea mo Lēsina Kula mei ʻApifoʻou, ē. Sione Vakatā, Tupou College, Tevita Kulikefu, Liahona, Jonathan Simote, Tupou High School. Ko ia ko ʻenau tuʻu ia he taimi ni. Leini ʻe tolu ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua. Samuela Mailau, Lavengamālie. Ko ʻEva Talia ia mei ʻEua. Kae kehe, ko ʻenau tuʻu ʻanautolu ena teuteu ke nau tuku atu. Fānau fefine lotoloto, intermediate, heat ʻuluaki mei he heat ʻe tolu. Tuku atu he taimi ni ʻenau lele, nau kei matamatatau. Vave ʻaupito ʻilonga ʻa ʻEua ʻi he leini ko ia ʻi loto mālie. ʻEva Talia mei ʻEua. Nau afeafe mai he 300 he taimi ni. ʻIlonga ʻaupito pē mo e ʻi tuʻa ʻa ʻEseta Falesiu mei Tupou High ia ko ē ʻoku nau kei taki mai he taimi ni. ʻI he leini tuʻa ʻaupito ko ʻApifoʻou ia ko Lēsina Kula. ʻOku nau afeafe mai vave ʻaupito ko Haʻapai ʻoku nau kei ʻi ai pē ʻa Mele Folau. Tulituli atu ʻa ʻEua he leini ko ia ʻi loto ʻa ia ko ʻEva Talia ia. Nau afeafe mai ko Kuini Sālote ʻoku nau kei ʻi ai ʻa Ruth Kelemeti. Afe mai he taimi ni he 150. Nau kei mavahe mai he taimi ni ʻa Kelemeti ia mei Kalameti, mei Kuini Sālote. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua ko ʻEva Talia. Haʻu ki he hangatonu he taimi ni kei mavahe mai he taimi ni e taki mai ʻa Ruth Kelemeti mei Kuini Sālote. Ka ko e ua eni ʻoku kei ʻi ai ʻa ʻEua. Vave pē mo e tulituli atu ʻa Haʻapai. Fika ua mo Tailulu, ka ko eni kuo aʻu ki he tepi ʻa Kuini Sālote ia, ʻuluaki. Nau tulituli atu ki he tepi he taimi ni, aʻu atu ki ai ʻa ʻEua mo Tailulu. ʻA ia ko e ʻuluaki, ua, tolu. Foʻi lele ia Ruth Kelemeti, ʻa Kuelisi Kuini Sālote ia. he foʻi hiti ko ia ʻa e lele mita 400 ko ia. Tau ʻunu mai he taimi ni ki he hiti hono ua, ʻa e hiti mei he hiti hono tolu, e feʻau ʻo e fānau fefine lotoloto. Lele heni ʻa Tema Tonga mei Liahona, ko Tapaita Sātini mei Tonga Hai, ʻOfa mei Kuini Sālote. Ko ʻAvea mei Lavengamālie, Siale Naupoto mei Tupou Hai, ko Mā Meisini mei Takuilau, ko ʻIsapela mei ʻApifoʻou, pea mo Telesia Kalu mei Sānitelu. Ko ia ko e ʻuluaki, ko e hiti ia hono ua ia. ʻA ia kiate au ʻoku puli ʻa ʻApifoʻou mei he hiti ko eni. Hiti fika ua, intermediate girls, mita ʻe 400. Nau tuku atu he taimi ni. Nau lele atu ko eni ko nau kei matamata tatau atu pē, vave ʻasa Tupou Hai ko e he leini loto ʻa Siale Naupoto. Ka kuo manga atu e leini loto ʻaupito ia ʻa Tonga Hai, ko Tapaita Sātini ena mei Tonga Hai. Nau afe mai he 300 he taimi ni. Kei taki pē ʻi muʻa ʻa Takuilau pea mo Tupou Hai. ʻA ia ko Takuilau mo Tupou Hai he taki, ko Sātini ena pea mo Kuini Sālote he tafaʻaki pē ko ʻOfa mei Kuini Sālote. Ko ena ko Lavengamālie ena ʻoku ʻi ai ʻa ʻAvea. Afe mai ko ē ki he 200 he taimi ni kuo ʻosi kamata ke kiʻi mavahe mai ʻa Tapaita Sātini ia mei Tonga Hai. ʻOfa mei he Kuini Sālote ena hono tafaʻaki pē, ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Tonga Hai ia, ʻa Tapaita Sātini mei Tonga Hai. Ko ena ko ʻenau hangatonu mai ko eni toe tuli mai pē. Toe tulituli atu pē ʻa Takuilau, ke nau tulituli atu ki ai. Takuilau ena ʻoku vave ʻaupito ʻene tulituli hake. Ka kuo lelelele nōmolo pē ʻa Sātini ia, ʻe aʻu ki he tepi, ʻuluaki ai pē ʻa Tonga Hai, ko Takuilau, pea mo Liahona. Ko e lele ia ʻa Tapaita Sātini mei Tonga Hai, ko e star eni ʻa Tonga Hai he kalasi ko eni intermediate. Ka toki fika ua atu ki ai ʻa Mā Meisini Tuʻi mei Takuilau, tolu leva Tema Tonga mei Liahona. Tau ʻunu atu ai pē tautolu ki he hiti hono tolu, ʻa e fānau fefine lotoloto eni, ʻa e intermediate. Lele heni ʻa Suliana Palanite mei Takuilau, ko Haʻakeli Huihau, ko Huihau, ko Huihahau mei Sānitelu, Meliame Pangai mei Liahona, ko Vasaliva Feleti mei Tonga Hai, Vika Hē mei Lavengamālie, Meleloni mei ʻEua, Lusia Loni mei Haʻapai, mo Vika Mafi mei Tailulu. ʻOku kiʻi fakatokangaʻi hifo ko e star Haʻapai eni ʻoku lele mai heni. ʻAi ke, tuku atu he taimi ni ʻenau lele. Ko ena ʻoku nau lele atu he taimi ni, takai hake ki he ʻuluaki 100. ʻIlonga pē ʻasi ʻa Lusia Loni mei Haʻapai he leini ko ia ʻi tuʻa. ʻOsi laku hake ia e kau lele he taimi ni. Vave ʻaupito mo e ʻasi ʻa Liahona ʻi loto, Meliame mei loto ʻa Liahona. Ko eni ʻoku nau fetaʻotaʻomi mālie atu he taimi ni. Ka ʻoku kei taki pē ʻi muʻa ʻa ʻEua, ʻa Haʻapai kātaki. Taki pē ʻEua Haʻapai, ʻa Lusia Loni mei Haʻapai. Liahona ena ʻi mui pē ai, ʻoku ofi atu mo ia ko Meliame. Meliame pea pehē foki Tailulu, ʻoku ʻi ai ʻa Vika Mafi. Ka ko ʻenau afe mai eni ki he hangatonu. Vave ʻaupito tulituli mai ʻa Liahona ia. Liahona naʻe ʻoku tulituli mai he tafaʻaki ko ia ʻo Lusia Loni. Ka ʻoku na kei lele mai pē, kei taki pē ʻa Lusia. Na kei taki pē, na vavaofi ʻaupito. Na lele pē ke aʻu ki he tepi he taimi ni, aʻu ki he mita 20, aʻu ki he mita 10. Aʻu he taimi ni ki he tepi, ʻuluaki pē Haʻapai, ua ʻa Liahona. ʻIkai ke na fuʻu vā mamaʻo naua ia ʻi he foʻi lele ko ena. ʻA Lusia Loni mei Haʻapai, pea pehē foki kia Meliame mei Liahona. Kuo ʻosi e lele ia kuo tō ʻa Lusia ia ki lalo kuo helaʻia ʻaupito. Ko Meliame nai ʻa Liahona ʻoku luelue atu pē ia ʻi loto. ʻA ia ʻoku kei maʻu ivi pē ia. ʻAi ke, ʻe toe mālie ange e fainolo ʻi he ongo lele ko ia. Ka ʻoku tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine lalahi ʻaupito ʻa e ʻOupeni. Fānau fefine lalahi ʻaupito ʻa e ʻOupeni eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Queen Sālote College, Huafonua Liahona, ʻAnaupani. ʻOku fakatokangaʻi atu ʻoku ua e ʻapifoʻou ia he hiti ʻuluaki ko eni. Kolo, pea mo Filipe Sonasi, Kolisi ko Tupou. Tautapu ʻAtaʻata, Kae kehe ko e ʻasi ko ē heʻetau lisi. Ko Liahona, ʻoku lele ia Brenda Maʻu, ko Brenda Maʻu, Maʻupe. Fakapapau ʻikai ke kakato e hingoa. Kātaki. Ko, ʻa ia ko Brenda mei Liahona. Ko Sela Tuiono mei Tupou High. Feleʻunga mei ʻApifoʻou. Ko ʻAtelaite Taufoʻou mei ʻEua. Pea mo Mele Kei mei Queen Sālote. Ka ʻoku ou toe fakatokangaʻi ʻetau ʻasi mei he leini ko ia ʻi tuʻa, ʻa ʻApifoʻou ko Ianitama ʻAtoa ia. ʻI he leini ko ia ʻi tuʻa. ʻA ia ko Ianitama ʻAtoa ia. ʻI he leini ko ia ʻi tuʻa ʻoku lele mei ai. Meleloni, ʻEua Secondary School. Pita Taufa, ʻApifoʻou, Setufuka Lolesio Teu, ʻOfa Feʻao, Haʻapai. Tuku ʻenau ngaahi maaka. Ko e lele mālie e lele ia ko eni. Italia Makaafi, Haʻapai, pea mo Talanoa Vaka, Tupou High School. Ko kimoutolu kātoa ia, mou kau he foaki mētali, he ʻosi e mita ʻe 400. Kei ui pē foaki mētali, ko e ʻosi pē ko ē ʻetau 400, ko ʻetau hoko ia ki he foaki mētali. Kei false starter. Kātaki, ngaahi teacher. Toe foki mai ke toe starter foʻou. Lava ʻa e kau feʻauhi ʻo fanongo ke pā meʻa fana. Ko kimoutolu ko eni ʻoku ofi atu ki he starter, kātaki, kiʻi fakalongolongo hifo pē, kae ʻoleva ke kamata ngaahi lele. Tuʻu e taimi ni ki he fānau fefine ʻOupeni eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tuku atu. ʻOku matamata tatau atu ai pē tokoni makani vave. ʻA e tuli atu ʻa Liahona ʻoku kiʻi holomui ʻa Pou Hai he taimi ni. Ka kuo lele atu pē foʻi toko fā pē he taimi ni. ʻA ia ko Ianitama ʻAtoa pē ena ʻi muʻa, ko Mele Kei mei Queen Sālote. Pea mo Feleʻunga pē mei ʻApifoʻou ʻe taha. Pea ʻoku toki Liahona leva ia ʻi mui ʻoku ʻi ai ʻa Brenda. Nau afe atu ki he 200, ko e ongo ʻApifoʻou pē ena ʻoku na fetaʻotaʻomi lōua toko ua atu pē. ʻA ia ko Feleʻunga pē ena ia mo Ianitama ʻoku na ʻi muʻa he taimi ni. Ka ʻoku tulituli atu pē hona tuʻa ʻa Mele Kei mei Queen Sālote. Nau afe mai ko ē ki he 150 he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Feleʻunga. ʻApifoʻou, hiki mai he taimi ni ʻa Ianitama ia ʻAtoa. Nau afe mai ko ē ke haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni. Toe hiki mai ʻa Ianitama ʻAtoa, kei taki pē ʻa Feleʻunga. ʻAtoa ena ʻoku ʻosi mangamanga mai he tafaʻaki ke fakalaka ia. ʻIo, ko e star ena ʻApifoʻou. Nau haʻu ko ē pē ke nau ʻa ia, ko naua toko ua pē, 10 ki he tepi, Ianitama ʻAtoa, ko Feleʻunga, ʻApifoʻou lōua ia, ʻuluaki ua ko ia. Pea toki Mele Kei leva mei Queen Sālote tolu. Kae kehe ko e mahino pē lele ko eni, e finemui ko eni. Ko e ʻosi eni ʻene ikuna e 3000 ʻanenai, ʻene ikuna e 1500 ʻi he ʻuluaki ʻaho. Pea ko eni, ko eni toe, ka ko e hiti eni. Tau ʻunuʻunu mai ki ai, e ngaahi hiti ko eni, ʻe toe mālie foki e taimi te tau aʻu ai ki he fainolo. Ka ko e hiti hono ua eni, e fānau fefine lalahi ʻaupito eni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, tonu ke ʻi ai ʻa ʻEua. Queen Sālote, ʻa ia ko ʻEua ko Vinola Tahi, Queen Sālote ko Tonga Tupou, ko Otolata Mafi mei Tupou High, Laura Taiseni mei Liahona, ko Kalolaine Loni mei Haʻapai, pea pehē foki kia Soana Tuione mei ʻe ua. ʻI tuʻa ia. ʻA ia ko e ʻEua ʻe ua ʻoku lele heni. ʻOku ʻi ai mo e Haʻapai ai ko Kalolaine Loni ia. ʻOto lata Mafi ena Tupou Hai. Ko e kau star ia. Nau tuku atu he taimi ni ʻuluaki lele he taimi ni. Afeafe mai ko ia ki he 300, nau kei matamata tatau mai pē he taimi ni. Kamata ke kiʻi ʻasi ʻa Tonga, Tupou mei Kuini Sālote. Kamata ke hiki mai pea mo ʻOtolata ia mei Tupou Hai he taimi ni. Kamata ke nau ʻalu hake ki muʻa he taimi ni. Ko Haʻapai ena, ko Kalolaine Loni ena mei Haʻapai ʻi muʻa. Nau afe hake mai ko ē ki he 200 he taimi ni. Kalolaine Loni. Ko Tonga mei Kuini Sālote, Tonga Tupou, pea mo ʻOtolata Mafi mei Tupou Hai. ʻO nau afeafe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Kuini Sālote, Tonga Tupou. Haʻu falaka mai he taimi ni. Fika ua hake ʻi tuʻa ko Kalolaine Loni mei Haʻapai. Kalolaine Loni mei Haʻapai ka kuo ʻosi mavahe mai he taimi ni ʻa Tonga mei Kuini Sālote. Ko e ua eni mo e tolu ʻe toho mai. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito pē ʻa Kuini Sālote ia ʻi he fika ʻuluaki. Ko ʻene fakaaʻu atu ki he tepi ʻa Tonga Tupou. Ko ʻene aʻu atu mo Kalolaine Loni mei Haʻapai he fika ua. Aʻu atu leva pea mo ʻOtolata mei Tupou Hai he fika tolu ia. Ko ia, ko e lava ia ʻOpeni. Tau ʻunu atu pē tautolu heni ki heʻetau fānau fefine lalahi ʻe sīnia. ʻA ia ʻoku ʻi ai e foʻi hiti ʻe tolu ʻetau fānau fefine sīnia. Hiti ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Fatai Kaufusi mei Liahona, ko ʻIunise Fakahua mei Kuini Sālote, Malia Soakai mei Takuilau, Mele Vakalahi mei Tupou Hai, ko Teresa Vehikite mei ʻApifoʻou, pea mo ʻElisapeta Moala mei ʻEua. Fakavavevave leva ki he feituʻu ʻoku totonu ke ke ʻi ai. Fakatokangaʻi ange ʻoku lolotonga lele ʻa e feʻauhi tolo sika, pea mo e tolo discus. Naʻa hoko ʻo hake ʻa Tuʻitāmaki. Mamaʻo ʻaupito mei he malaʻe ʻoku fakahoko ai ʻa e ongo feʻauhi ko eni. Kole atu pē ki he kau fānau sipoti, ʻoku ʻikai ke fai ha mamata sipoti ʻi loto malaʻe. ʻOku fakamanatu atu ai pē. Ko e vakai ko ē ki loto. ʻIo, ko ena. Ko e toko ono ena ʻoku nau ʻi loto he taimi ni ki he ʻuluaki hiti ko eni. ʻE ua he leini tuʻa ʻaupito. Ko Haʻapai kātaki. ʻAsi eni ko ʻEua ka ʻoku vakai tautolu ia ki he anga ʻene tuʻu ko Haʻapai. Ka ko e sīnia eni. Nau tuku atu he taimi ni ʻi he ʻuluaki hiti eni. Nau afeafe mai ko ē 300. Vave ʻaupito ʻasi ʻa Takuilau ʻi he leini ko ia ʻi loto ʻa Malia Soakai. Malia ena, ʻosi muʻa mai ia. Ko leini muʻa ʻaupito ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua he taimi ni. Ko ʻEua ena he taimi ni, ʻa ia ko Haʻapai ko e toki tānaki mai ia. Ko ʻEua ena ia, ko ʻElisapeta Moala. Afe atu ko ē ki he 200 he taimi ni, kei taki mai pē ʻa ʻEua. ʻElisapeta Moala. Haʻu he tuliki ko ia ʻi loto, ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau ko Malia Soakai ia. Vave ʻaupito ʻene tulituli mai ena he leini ko ia ʻi loto, ke maʻu mai ʻa ʻEua he leini ko ia ʻi tuʻa. Nau afeafe mai ke haʻu ki he hangatonu, ʻosi falaka mai he taimi ni ʻa Malia Soakai ia mei Takuilau. ʻO fika ʻuluaki mai he taimi ni, ʻosi mavahe mai mei he toenga ko ē kau lele. Kei taki mai pē he taimi ni, Malia Soakai mei Takuilau. Fika ua hake pē ʻi tuʻa ʻaupito ko ʻEua, ko ʻElisapeta Moala. Ka kuo ʻosi mahino ʻaupito pē tuʻunga ia. ʻOku ʻi ai e ʻuluaki ia ko Takuilau. Mavahe ʻaupito ki muʻa atu ki he tepi taimi ni ko Takuilau ia. Ua atu he taimi ni ko ʻEua, pea toki tolu atu ʻa Kuini Sālote. Ko e lele mālie ia ʻa Malia Soakai ʻo Takuilau. Ko e hiti ʻaʻana. Ka ko e teuteu atu pē ki he hiti hono ua. ʻOku ʻi heni ʻa e lele ko e hiti hono ua. ʻA Lavengamālie. Ko Louise mei Lavengamālie, ko Carolina Naufahu mei Liahona, ko ʻIlaisaane mei Kuini Sālote. Ko Rahmon Sika mei ʻEua, Uikelotu Matealona mei Tailulu, pea mo Simaima, ko Simaima mei Tonga Hai. Tuku atu he taimi ni ʻa e lele. Nau kei matamatatatau atu pē he taimi ni. Nau takai mai ki he 300 he taimi ni. Kei matamatatatau mai pē, kei ʻilonga pē ʻi tuʻa ʻaupito he leini ko ia ʻi tuʻa ʻa Tonga Hai, ʻa Simaima. Nau vave ʻaupito e tuli ʻa Kuini Sālote, ʻIlaisaane mei he leini ko ia ʻi loto. Kae pehē foki ki hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ko ia ʻa Tailulu ko Uikelotu Matealona. Nau aʻu atu he taimi ni ki he 200, kei taki hake pē he taimi ni ko Kuini Sālote ia ko ʻIlaisaane. Afeafe mai. Vave ʻaupito mo e tulituli manga mai ko ia ʻa Uikelotu mei Tailulu he taimi ni he tafaʻaki ko ia ʻo ʻIlaisaane mei Kuini Sālote. Nau afe mai ko ia ki he hangatonu. Vave ʻaupito e hiki mai ʻa Tailulu. Tailulu pē mo Kuini Sālote he taimi ni. ʻUluaki mo e ua ia. Kei taki pē Kuini Sālote. Tailulu ena mei falaka ke ʻikai. Kei Kuini Sālote Tailulu. Kuini Sālote Tailulu. Naʻa aʻu atu he taimi ni ki he mita ʻe 20. Aʻu atu he taimi ni ki he mita ʻe 10. Aʻu atu ki he tepi. Falaka hake Tailulu. Tailulu Kuini Sālote. ʻO Liahona ʻenau fika tolu atu. Kae kehe, lele mālie ʻaupito, ko e ngaahi lele mālie eni, ʻe lava pē ke toki veteki ʻi he fainolo. Ko e lele ko ia, Uikelotu Matealona mei Tailulu, pea mo ʻIlaisaane mei Kuini Sālote. Tau. Ko e tau hoko atu ki he hiti fakaʻosi eni, tau fānau fefine lalahi ʻe Sinia. Ko Tupou Hikilā mei Tonga Hai, ko ʻAna Malia Fatai mei Tailulu, ko Oko Taufoʻou mei Takuilau, Mele Tupou mei Sanitelu, ko Mele Vea mei Tupou Hai, pea mo Kaʻini mei Liahona. Tuku atu he taimi ni ʻenau lele ʻi he mita ʻe 400 eni. ʻIo, Kaʻini Liutai mei Liahona. Pehē foki ki Tupou Hai he leini ko ia ʻi tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Mele Vea. Kaʻini, Mele Vea, pea mo ʻi tuʻa pē ia naua ʻoku ʻi ai ko ia ʻa Haʻapai ia. Pea ko ia ko ʻenau lele ia, toko tolu he taimi ni, ʻa e taʻotaʻo mai ko e toe foki pē taimi ni ʻo ua pē. ʻA ia ko Liahona pē ena ko Kaʻini, pea pehē foki Tupou Hai kia Mele Vea. Ko naua pē ena ʻoku na fetaʻotaʻo mai, ka ʻoku vave ʻaupito e ʻasi e leini loto ʻa Tonga Hai. Tupou Hikilā mei Tonga Hai e leini ko ia ʻi loto. Tupou Hikilā ena e leini loto mei Tonga Hai. Tupou Hai, Liahona, Tonga Hai. Tonga Hai ena, Tupou Hikilā. Pea mo Mele Vea mei Tupou Hai he taimi ni. ʻOsi falaka mai he taimi ni ʻa Tonga Hai ia. Aʻu atu he taimi ni ki he mita 30, mita 20. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita 10 ki he tepi. ʻUluaki ʻa Tonga Hai, Liahona, Tupou Hai. ʻIo, tō atu ia e foʻi lele ko ia. ʻA e teletele hake pē ʻa Tupou Hikilā ia mei Tonga Hai, leini loto ʻaupito ʻo ne ikuna ko ia ʻa e foʻi hiti ko ia. Tau ʻunu atu leva he taimi ni ki heʻetau fānau tangata. Tau fānau tangata eni te tau hokohoko atu ai pē ki ai. ʻA ia ko ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito eni e midget. Ko ʻetau hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe fā. Hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe fā, ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito. Pea mei he loki ko eni ʻoku fai mei ai ʻa e ngāue fakapepa. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki ko eni ʻetau fānau tangata. ʻOku ʻi ai ʻa Viliami Tupou mei Moʻungaʻolive, ko William ʻApifoʻou, Maamaloa Vailea, Akolotoloto ʻo Hahake. Ko ʻIsileli Leao, Akolotoloto Hihifo. Ko Vuna Siume Takuilau. Ko Siosifa ʻOfaloto Haʻapai. Ko Filimoeika Fili ʻEua. Ko Sione Loketi mei Vahekolo. Ko ena, ko e tuʻu ia ko ē ʻa e hiti ʻuluaki ʻi heʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni ia. Fakaʻofiʻofi mai leva ʻo kapau ʻoku ʻikai ke ke kau ʻi he mita 400, feituʻu ko eni ʻoku ʻi ai e puha ʻi ikuna, taha Teuteu atu ki he hiti ʻuluaki. Ke fakahoko ai ʻa e ngaahi feʻauhi ko ia. Teuteu atu ki heʻetau hiti ʻuluaki he taimi ni. Kole atu ki he fakaʻuli T2257, tataki ʻuluaki ʻo e ʻA ia, teuteu, ʻo, hangē te au naʻa kiʻi langa lele, ka ʻoku nau ʻalu ai pē nautolu. Matamata tatau atu pē he taimi ni ko Akolotoloto Hahake. Hahake naʻe vave ʻaupito ʻene tuku atu ia e kau lele ki mui. Hahake, afe mai ko ē ke aʻu ko ē ki he hangahangatonu mai he taimi ni, ko Akolotoloto Hahake, ko Maamaloa ena. ʻI he leini ko ia ʻi loto ena. Ena lele. Afeafe mai ko ē ke aʻu ki hangatonu he taimi ni. Kei matamata tatau mai pē. ʻI tuʻa ʻaupito ko Moʻungaʻolive ia. ʻOku ʻi ai ko ia ʻa Viliami Tupou. Ko ʻEua ʻi he leini ko ia ʻi tuʻa ʻaupito ʻoku ʻi ai ʻa Filimoeika. Filimoeika, ʻi loto ai pē ai ko ʻIsileli Leao mei Hahake. Ko ia, ko ʻenau lele ia ko kātaki ko Maamaloa. Maamaloa, ko eni ia kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ia ko eni ʻi he fika ʻuluaki ia. Ko Maamaloa ia mei Hahake. Ko eni kuo fakaaʻu atu ki he tepi he taimi ni. ʻO aʻu ki ai ʻo ʻuluaki ʻa Maamaloa Vailea mei Hahake. Ua atu ki ai ʻa ʻEua. ʻE toki fetaotaomi atu ai pē tolu ai. Pea mo e ongo tama ko ē naʻa na ʻi ai. Mālie. Tau ʻunu atu ki he hiti hono ua. Hiti hono ua he taimi ni ʻoku tau aʻu atu ki ai. Hiti fika ua, Midget Boys. ʻOku lele heni ʻa Tēvita Punou mei he Akolotoloto Uēsiliana. Ko Vili Veʻevalu mei he Akolotoloto ʻa Hihifo. Ko Fakaʻosi Folau mei Lavengamālie. Ko Sanitana Taufuʻi mei Tailulu. Ko Samisoni Kaivelata mei Saisikulu. Ko Fīnau Fakaʻiloa mei Vahekolo, Fakaʻiloa Tonga. Ko Tēvita Vakaʻuta mei Liahona mo Sione Matakaiongo mei Moʻungaʻolive. ʻA ia ko e foʻi leini ʻe valu ko ē ʻoku lele ʻi he lele mita 400 ko eni. Ko e lane assignment ʻe maʻu ia ʻi he tolu he efiafi ni. Fakatolutolu kātoa, ʻe fai kātoa he efiafi ni. ʻIkai ke toe fai ha fakatolutolu. Fakamālō lahi atu ai pē ki heʻetau kau sponsor, ʻetau kau fakataha atu ʻi he faingamālie ʻo e polokalama. Tuku atu he taimi ni e hiti ko eni hono ua he taimi ni. Tau afeafe mai ko ē he 300, ʻosi vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻi tuʻa Liahona. Ko Tēvita Vakaʻuta mei Liahona. ʻOsi muʻomuʻa hake ia he taimi ni ʻa Liahona ia. Ka kuo tulituli atu pē ki ai mo e toenga. ʻI he tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Moʻungaʻolive. Kae pehē foki ki he timi ko ia ʻa Tonga Saisikulu ʻoku ʻi ai. Ka ko Tēvita Vakaʻuta ena. mei Liahona kuo ʻosi muʻomuʻa mai he taimi ni. Naʻa nau afeafe mai he 150 he taimi ni. Ke haʻu ko ē ki hangatonu, kei taki mai pē ʻa Tēvita Vakauta mei Liahona, Liahona. Afe mai ko ē ke haʻu mai ki hangatonu he taimi ni. Kei Liahona pē. Vave pē mo e tulituli mai ʻa Side School he leini ko ia ʻi loto. Ka kuo ʻosi mavahe mai, vahe kolo ena kuo ʻasi mai ʻi loto ʻaupito, ko Fīnau Fakaʻiloatonga. Fīnau ena ē kuo haʻu ia fika ua he taimi ni. Mahino ʻaupito pē tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻa Liahona ia ʻi he ʻuluaki, ko Tēvita Vakauta Kakala. Ko ia, ko e hingoa ia. Hangē kiate au kapau ko ia. Ko ia ia ʻoku ne ʻuluaki ko ia he foʻi lele ko eni. Ko Tēvita Vakauta Kakala. Kapau ko ia, ʻasi fakakonga pē heni ko hangē ko Vakauta. Ka ʻoku ou tui lahi pē ko e Vakauta Kakala, ē. Tuku kehe pē ka toki tānaki mai. ʻAi ko ia, Tēvita Vakauta Kakala. Mei he timi ko ia ʻa Liahona, mavahe ʻaupito ʻene lele mai ʻana ʻi he lele ko ia. Ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ko e hiti fika tolu ʻo e hiti ʻe fā. Hiti ʻe tolu ʻo e hiti ʻe fā. ʻA ia ʻoku lele mai heni ʻa Kaufusi, ko e hingoa ko e Haisila. Kapau toki fakaʻosi ia ki mui ai. Ko Siao Vailea mei Toloa. Sioeli Vailea mei Moʻunga ʻŌlive. Ko Matthias Foliaki mei Side School, Saia West, ako lotoloto Uēsiliana. Ko Sililo Lanumata mei ʻEua. John Fīnau mei ʻApifoʻou, Seluini Liu mei Takuilau. Ko ia, teuteu ke nau hoko atu ki ai, ka ko e hiti hono tolu ia. ʻA e fānau tangata iiki ʻaupito. Mīseti ia. Tuku atu he taimi ni ʻenau lele. Nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi ko ia he leini ʻi tuʻa. ʻA e fakafofonga ko ena mei ʻEua. ʻEua ko Sililo Lanumata mei ʻEua. ʻI hono tafaʻaki pē ʻi tuʻa ai ko ʻApifoʻou ko John Fīnau. Afe atu ko ē ki he hangatonu he taimi ni e mita 200 kei. Ka ʻoku ʻi tuʻa ʻaupito pē ʻa Seluini Liu ia mei Takuilau. Ko ena ʻoku kei taki pē ka ʻoku vave ʻaupito e ʻasi e leini loto mālie ʻa Siao Vailea. Siao Vailea mei Toloa ʻosi laku mai ia e kau lele. ʻI heʻene aʻu atu ko ē ki he mita 200. Afe mai ko ē ki he 150 he taimi ni ʻosi taki mai he taimi ni ʻa Siao Vailea ia mei Toloa. Nau haʻu ai pē nautolu ia he tafaʻaki ko eni. Ko ia. Aʻu ko e tulituli mai he taimi ni ʻa Liahona. Liahona naʻa ku tulituli mai ʻi tuʻa ko ia ʻo Siao. Ko Kaufusi. Kaufusi. Liahona. Ia ʻi ʻApifoʻou e leini ko ia ʻi tuʻa. Kei taki pē ʻa Toloa he taimi ni. Nau aʻu atu ki he mita ʻe 20. Mita ʻe 10. Aʻu ki he mita ki he tepi. ʻA ia ko Toloa. Liahona ʻApifoʻou. Toloa, Liahona ʻApifoʻou, foʻi ʻiveni ʻa Siao Vailea mei Toloa ia. Neongo naʻe toki tulituli māmālie mai ʻa Kaufusi ʻo Liahona meimei maʻu mai pē. Ka kuo tōmui. Hiti hono tolu ia. Pea ʻoku tau aʻu mai eni ki he hiti fakaʻosi ʻa e fānau tangata Mīseti. Hiti fakaʻosi eni fānau tangata Mīseti ʻi he mita 400. ʻOku lele mai heni ʻa Poasi Obama mei Lavengamālie, Soane Afu mei Tailulu, Leti ʻAisake mei Tonga Side School, ko Douglas mei Akolotoloto Hahake. Akolotoloto Hahake. Ko Nehumi Fihi mei Haʻapai, Tali Fatafehi Liahona, Lopaki ʻAisea Toloa, ʻIsileli ʻOneʻone mei Māmaloa. Hiti fakaʻosi. ʻasi. ʻAi ke he tuku atu e taimi ni tau lele. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi e masini ko ena mei Hahake, Takelesi ena mei Hahake kuo ʻosi kamata ke ne laku ʻe ia e kau lele he taimi ni. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai Haʻapai, Nehumi Fihi. Naʻe kiʻi hiki lōua mai pē, kau kei taki pē ʻi muʻa ʻaupito ʻa Toloa, Lōpaki ʻAisea mei Toloa. Vave ʻaupito e tulituli atu ʻi hono tuʻa he taimi ni ʻa Takelesi mei vahe Hahake. Hahake ena mo Haʻapai, ʻoku na tulituli atu he ua he taimi ni mo e tolu. Ka ʻoku kei muʻa ʻaupito pē ʻa Lōpaki, pe ko Lōpaki eni ʻAisea eni muʻa, pe ko ʻIsileli ʻOneʻone ia mei Maamaloa. ʻAi ke hangē kiate au ko Toloa pē, ko Lōpaki pē mei Toloa. ʻIo, afeafe mai koe ke haʻu koe ki hangatonu he taimi ni. Vave ʻaupito e tulituli mai ʻa Hahake ena ia. Masiʻi ena ko Takelesi ena ʻoku tau pātū hake tafaʻaki. ʻIo, naʻa aʻu mai ki he 30. Fetaʻotaʻomi, kiʻi falaka hake taimi ni ʻa Hahake. Aʻu atu he taimi ni ki he mita 20. Aʻu atu ki he mita 10, aʻu ki he tepi, ʻuluaki atu ʻa Hahake, Toloa. Pea toki aʻu atu ki ai ʻa Haʻapai. Ko e lava ia ʻa e ngaahi lele sipi ʻa e ʻIo, masiʻi ia ko Takelesi. ʻI he lele ko ia, ʻe ikuna e foʻi lele ko ia maʻa Ako Lotoloto Hahake ia. Tau ʻunu atu ʻa e taimi ni ki heʻetau fānau tangata lotolo, fānau tangata iiki eni ʻa e junior. Fānau tangata iiki e junior. Ko e hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe nima. Hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe nima ʻa ʻetau fānau tangata iiki, pe ko e junior. Ko e ʻuluaki hiti, ʻoku lele mai ai ʻa Pita Taufa mei ʻApifoʻou, ko James Tauelangi, pe ko James Taulangovaka mei Ako Lotoloto ʻa Hihifo. Viliami, ko Viliami Tuʻi, ko Tuʻifanua mei Toloa, Sili Savelio mei Takuilau, Siaosi Toutai mei ʻAtele, Taniela Lata ʻi Sanitelu, Filimone Valu mei Moʻunga ʻOlive, pea mo Langakali mei ʻEua. Ko e kau lele ena ʻoku nau ʻi malaʻe. Fokotuʻutuʻu lelei honau ngaahi starter-ʻanga, pe ko e starting block. Ka nau hoko atu. Ko ia, tuku atu e taimi ni ʻenau lele. Vave ʻaupito e makape ki ʻolunga lele ia ʻa ʻAtele he leini ko ē loto ʻa Siaosi Toutai. ʻOsi mavahe hake taimi ni ʻa Siaosi Toutai ia. Tele hake hono tafaʻaki ko Takuilau ko Sili. Silivelio. Ka kuo ʻosi tuku kātoa e kau lele ki mui ʻe Siaosi Toutai ʻo ʻAtele. Takuilau pē ena hangē ko e lave Sili, Silivelio. ʻOku ofi hake ki ai he taimi ni pea pehē foki tuʻa ki Moʻunga ʻOlive ko Filimone Valu. Nau afe mai he 200 ʻosi mavahe ʻaupito mai pē ʻa Siaosi Toutai ia mei ʻAtele he taimi ni. Taitaimi mai, taitaimi mai. Ko Takuilau pē ena ʻoku tulituli mai hono tuʻa ʻi he taimi ni. Nau afeafe mai ke haʻu ki hangatonu. Vave ʻaupito pē mo e tulituli mai loto ʻa Toloa. ʻA ia ko Viliami Tuʻifanua. Nau haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni. Kuo kiʻi holo ʻAtele. Manga mai he taimi ni ʻa Toloa pea mo Takuilau. Toloa. Lele mai Toloa ke ne maʻu mai ʻAtele. Toe hiki ʻAtele. Nau aʻu mai ki he mita 20. Aʻu ki he mita ʻe 10. Aʻu ki he tepi kei ʻAtele Toloa. ʻO ki Takuilau atu. ʻO ia, meimei tulituli māmālie mai ʻa e masiʻi ko Viliami mei Toloa. Ka kuo toe hiki pē pea mo e lele ia ʻa Siaosi Toutai mei ʻAtele. Ko ʻene foʻi lele ia ʻaʻana eni ʻi he ʻuluaki hiti ko eni ʻo e fānau tangata iiki pe ko e junior. Tau ʻunu atu ai pē heni ki heʻetau fānau tangata junior ka ko e hiti hono ua mei he hiti ʻe nima. Hiti hono ua mei he hiti ʻe nima. Ko eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko e hiti hono ua ko eni ʻoku lele ʻa Lose Lātū mei ʻEua. Filipe Uesi mei Ako Lotoloto Uēsiliana. Lomani Tiesa mei ʻAtele. Ko ʻOfa ʻOkusitino mei Haʻapai. Henry Kapukava mei Vahekolo. Ko Siosiua ʻEpeleli mei Sanitelū, pea mo ʻEsipania Tuʻiono mei Toloa. Tuku atu he taimi ni e kau lele, nau kei matamata tatau atu pē anga ko ʻenau lele he taimi ni, kei taki pē ʻi tuʻa ʻa Toloa ia, ʻa Tuʻiono. Kei taki pē ʻi tuʻa. ʻI loto atu pē ai, vave ʻaupito e ʻasi mei loto ʻa Haʻapai, ʻa ʻOfa ʻOkusitino mei Haʻapai. ʻI he leni ko ē loto mālie, ʻi hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Sanitelū, ʻi ai pea mo ʻAtele, ʻi he tafaʻaki ka ʻoku hangē kiate au ko, ʻio, Kolisi Tonga ena, ko Lomanietiesa ena. ʻOku tulituli mai mo ia, ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo Haʻapai ʻa ʻOfa ʻOkusitino ka kuo ʻosi mavahe mai ki muʻa ʻa ʻEsipania ʻo Toloa ia. Ko ʻenau afe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu, vave ʻaupito e tulituli mai ʻa Lomanietiesa. Lomanietiesa ena mei ʻAtele, ka kuo ngali tōmuʻa ʻaupito e lele ko ia ʻa Toloa. Ka toe tuli. Haʻu, haʻu, aʻu atu ki he 20, aʻu atu he taimi ni ki he 10. Aʻu atu he taimi ni ki he tepi, falaka he taimi ni ʻa ʻAtele. Hangē kiate au naʻe kiʻi falaka hake ʻa ʻAtele ia. ʻO ʻuluaki, pea toki ua ʻa Toloa ka ko e foʻi tuʻu ko ia. Ko e vete mei he fainolo. Ko e vete mālie moʻoni ʻe fai he fainolo. Lomanietiesa ʻAtele pea mo ʻEsipania ʻo Toloa. Foʻi lele mālie ko eni. Teu atu ai pē ki he hiti hono tolu. Hiti hono tolu eni. ʻOku lele ai ʻa Folauhola mei Akolotoloto. Ko ia. Ko ia. Tā ko ia naʻe tonu pē ʻetau maʻu ko e Lomanietiesa pē. Ka ʻoku hangē ko ʻeku lau, ʻe toe mālie ange ʻena toe fainolo ʻi he tuʻu ko ia ʻa e fainolo ko ia ʻo e lele ko eni mita 400 ia. Lele heni ʻa Folauhola mei Akolotoloto Uēsiliana, ʻo Rao Nonu mei Moʻungaʻolive, Sione Mahe mei Saitikulu, ʻIlaisiā Koloamatangi mei Moʻungaʻolive. ʻA ko ena ʻoku nau tuku mai nautolu he taimi ni. Tailulu, Tēvita Muli, ʻIsineli Kaivelata mei Akolotoloto Hihifo. Ko ena ʻoku ʻosi ʻasi mai ki muʻa. Sione Lonitenisi mei ʻApifoʻou pea mo Stan Tupou mei Akolotoloto Hahake. Ka ko Akolotoloto ena ia ʻo Hihifo. ʻIsileli Kaivelata. ʻOsi mavahe ʻaupito mai mei he toenga ko ē kau lele he taimi ni. ʻI loto ʻaupito pē ʻoku ʻi ai ʻa Moʻungaʻolive ko Ryle Nonu. Moʻungaʻolive ia, ʻApifoʻou pē ʻi he tafaʻaki ko ena ʻi tuʻa ko Sione Lonitenisi. Ka ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ko ʻenau afeafe mai ko eni, vave ʻaupito e ʻasi ʻa Moʻungaʻolive he leni ko ē ʻi loto. Ryle Nonu mei Moʻungaʻolive. Falaka mai he taimi ni ʻa Nonu ia mei Moʻungaʻolive ʻi he fika ʻuluaki he taimi ni ʻo ʻuluaki. ʻIo, ko ia ko ʻenau aʻu atu e falaka mai mo ʻApifoʻou ia ʻo aʻu fika ua. Ka ko ʻenau aʻu atu ʻa Ryle Nonu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Moʻungaʻolive, ua ʻa ʻApifoʻou pea tolu ʻa Hihifo. Mālie ʻaupito e taimi mai ʻa Ryle Nonu ʻi heʻene foʻi lele ko ia ʻi Moʻungaʻolive ia. Tau ʻunu pē. ʻUnu pē ʻetau lele. Ko e hiti hono fā eni, mei he hiti ʻe nima. Hiti hono fā mei he hiti ʻe nima. Lele heni ʻa ʻAlepini Johansson mei Maamaloa. Ko Siueli Tuʻifua mei Liahona. Fine Sinipata mei Lavengamālie. Ko Sioeli Veatupu mei Akolotoloto Hahake. Ko Kulisi Tonga mei Takuilau. Ko ʻIsileli ʻAholelei. ʻIsileli ʻAholelei mei Tonga Hai. Langiola mei he Vahekolo. Hangē te u kapau ko Langiola Lavaki mei Vahekolo. Pea mo Taula Mafi mei Tupou Hai. Pe ko Langiola Lavaki ʻi ʻaho ia, pe ko Langiola Lavaki. Taha pē ai. Tahiti fika 4. ʻA e Junior Boys. Tuku atu e taimi ni e hiti ko eni, nau matamata tatau atu pē taimi ni, ka ʻoku vave ʻaupito ʻilonga ko ē ʻa Liahona. Liahona he leini loto, kae pehē foki ki Vahekolo he leini ko ia ʻi tuʻa. Liahona ena ʻi loto ʻoku ʻi ai ʻa Siueli. Siueli Tuʻifua, mei Liahona, ʻosi ʻalu hake he taimi ni. ʻOku ʻi ai mo Lavengamaʻa-Takuilau, ʻoku ʻi ai ʻa Kulisi, pea pehē foki ki tuʻa ʻaupito ʻi muʻa, ʻoku kei lele ai ʻa Tupou, ʻa Tonga Hai ai. ʻA Tonga Hai ena he leini tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa ʻIsileli ʻAholelei. Nau afeafe mai. Ko e ofi mai pē kia ʻIsileli ʻAholelei he taimi ni he taki. Ko Liahona he leini ko ia ʻi loto, ʻoku ʻi ai ʻa Siueli Tuʻifua. Siueli Tuʻifua, ʻIsileli ʻAholelei, Siueli Tuʻifua. Ko ena ʻoku vave pē tulituli mai ʻa Tuʻifua ia. Mei he leini ko ia ʻi loto ʻaupito. Vave ʻaupito ʻene tulituli mai. Taʻomi mai. Aʻu mai ki he mita ʻe 20. Mita ʻe 20, 10. Aʻu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Lavengamaʻa, ʻa Liahona. Ua Tonga Hai, tolu ʻa Vahekolo. Ko e lava ia ʻa e hiti fika 4. Mālie ʻaupito e anga e lele ʻa e talavou ko eni mei Liahona, Siueli Tuʻifua. Ko ʻene foʻi ʻiveni ia ʻaʻana. Hiti fika 5. Ko e hiti fakaʻosi ia. Hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau tangata iiki. Hiti fakaʻosi eni ʻoku lele ʻa Sese Tausinga, Tupou Hai. Kole atu ke fakaʻuli ʻa e C 3697. Ko e C 2257. Ko Charlie Taufa Saisikulu, ko Tevita Finau Liahona, Lātū Faʻoa Vahekolo, Divine Halaholo ko Tonga Hai, Baby Moala Lavengamālie, Suliasi Ongoloka Tailulu, pea mo Mataika Moana Haʻapai, Mataika Moana Nau, Haʻapai. Ka ko e kole atu ke fakaʻuli ʻo e C 36970, ko e C 2572. ʻAtasi. Ko e ngāue pē ʻa e meʻalele taha ia mo ua, ʻe lava leva e meʻalele ko eni, ʻe kiʻi ʻalu, ko e tangataʻeiki ʻoku maʻu ke lava atu ki falemahaki. Tuku atu ki he hiti fakaʻosi. Nau tuku atu he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻa Tonga Hai he leini loto, mālie ʻaupito ia Divine Halaholo mei Tonga Hai. ʻOsi ʻoma ʻaupito ʻene lele. ʻI tuʻa ʻaupito pē ʻoku kei ʻi ai pē Haʻapai ia, Mataika Moana mei Haʻapai, ʻosi ʻi muʻa pē ia. Tonga Hai ena ia pea mo Tailulu he leini loto ʻa Suliasi Ongoloka. Ka ko Liahona ʻi loto ʻaupito, ʻoku ʻi ai ʻa Tevita Finau mei Liahona. Vave ʻaupito ʻene tulituli hake he leini ko ia ʻi loto. Nau afeafe mai ko ē he taimi ni ki he 200. Nau kei lele mai, kei taki pē ʻi tuʻa ʻa Mata Moana, ʻa Mataika Moana. ʻO Tonga Hai ena ia Divine Halaholo. ʻI loto. ʻI loto ai pē ai ko Liahona, ko Tevita Finau. Liahona, ʻosi fakalaka mai taimi ni ʻa Liahona ia. Fakalaka mai Liahona, Liahona ena mo Tonga Hai, na fetaʻotaʻomi mai taimi ni. Liahona mo Tonga Hai. Tonga Hai ena ʻoku kei tulituli hake ke kamata ke ʻuluaki. Na fetaʻotaʻomi pē. Aʻu atu e taimi ni ki he 10, aʻu ki he tepi, Tonga Hai, Liahona. Pea toki Saisikulu. Saisikulu pea mo Tailulu, ē. Ko ia, ko ʻetau mita ʻe 400 ia ʻetau junior, fānau tangata, tau ʻunuʻunu atu pē. ʻE fakakakato ʻetau fānau tangata, hili ia pea te tau hoko atu leva ki heʻetau foaki mētali. ʻA ia ko e fānau tangata eni, ko e 400, pea hoko atu ki he foaki mētali. Ka ko e intermediate eni ia. Ko ʻetau aʻu mai ki ai, ko e hiti ʻe fā ʻoku ʻi heni. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni, te tau ʻi ai he taimi ni. ʻOku lele ai ʻa Lātū Latavao mei Liahona, ko Pauli Tone mei Tailulu, ko Mētali Koula mei Takuilau, ʻOkusitino mei Tonga Hai, Sione Kātoa mei Toloa, Frank Siosiua mei ʻAtele, pea mo Siaki Koloto, mei Lavengamālie. ʻA ia ko e ngaahi hingoa pē ena ʻoku ʻasi ko ē ʻoku lava ʻo ʻasi lelei heʻetau lisi. Kuo ʻosi ui foki mo e kau maʻu mētali ʻa e ngaahi feʻauhi ko ē kuo lava. Tautautefito ki he ʻaho ʻuluaki. Ngaahi feʻauhi kuo lava he ʻaho ʻuluaki. Fainolo. Ngaahi feʻauhi ko ē naʻe fainolo ʻi he ʻaho ʻuluaki. Ko ia eni ʻoku ʻamanaki foaki hono ngaahi mētali. Pea ka toki, ka toe maau mo ha ngaahi ʻiveni he ʻaho hono ua heni ʻanenai, ngalingali naʻa toe foaki mo ia. Koeʻuhi ke vavevave pē anga ko ia e ʻalu ʻetau foaki fakakātoa ʻamui ange. Fetongitongi e teunga ko Sānitelu. Naʻa nau teunga lanu navy blue ʻaneafi. Ko e ʻi he ʻaho Mōnite. Ko e ʻaho ni nau teunga hina Sānitelu ia. Hinehina. Naʻe toki tohi leva hingoa mo e sila lanu navy blue. ʻOku kiʻi lahilahi e sponsor e teunga Sānitelu. Teuteu, ko e intermediate eni. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai, hiti ʻuluaki eni, tuku atu e taimi ni, ʻoku fakatokangaʻi ki ai kiʻi tōmui e langa ko ē mei he siʻi Tailulu ia. Ka kuo ʻosi motu atu e toenga e ʻatele, mati ʻatele ʻi tuʻa. Frank Siosiua kiʻi tōmui ʻene starter. Ka ko ena ʻoku nau toe tulituli atu pē. Tulituli atu pē, ʻo toloa pē ena mo ʻatele ʻi muʻa, ʻa ia ko Sione Kātoa mo Frank Siosiua. ʻI muʻa, Liahona ena ʻoku tele atu he leini loto, Latu Latavao mei Liahona, Latu Latavao mei Liahona. Ko ena kuo ʻosi aʻu mai ko ē ki he afe mai ki he 150. Kuo ʻosi fakalaka mai he taimi ni ʻa Latavao ia mei Liahona. Aʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni, kuo mavahe mai ia ki muʻa. Hoko mai pē ʻa e tafaʻaki ko Toloa. Sione Kātoa mei Toloa, Sione Kātoa mei Toloa, Latavao mei Liahona. Ko naua pē eni ʻuluaki mo e ua he taimi ni. Aʻu ki he tepi, Liahona, Toloa. Liahona, masiʻi ko ia ko Latu Latavao. Tau ʻunu atu he taimi ni ki he hiti hono ua. Tau hiti hono ua eni, ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko e lele heni ʻa Joseph Poʻoi mei ʻApifoʻou, ko Tōmasi Tonga mei Haʻapai, Semisi Toʻa, Liahona, ko Mateaki Helotu mei Lavengamālie, Kolo Lehapoto ʻAtele, Titali Kolomalu Tupouhai, Joseph Sitileti Sānitelu. Tuʻu ia he taimi ni, tau teuteu atu ki he hiti hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Naʻe ʻosi fakalau atu. Ko nautolu ia te nau lele ʻi heni. Ko ena maau atu e starter pea mo e tepi ai pē hena. ʻOsi kotoa ʻetau ngaahi feʻauhi field event ʻi he 2024. ʻIo, toe kiʻi false start. Leini ko ē tuʻa ʻaupito kia Sāʻanitelū ai. Hoko atu pē hono tuʻa ko Tupouhai. Ngata ʻoku fatongia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻatele he lele ko eni. ʻA ia ʻoku hiki mai pē ki Lavengamālie. Pea hiki fakalaka mai mei Lavengamālie ki Haʻapai. Pea mo ʻApifoʻou pē. ʻA ia ko e kau lele pē ia he foʻi hiti ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ʻa Liahona, ʻoku ʻikai ke ʻi ai mo ʻatele ai he lele ko eni. Tuku atu he taimi ni e kau lele. Nau kei matamata tatau atu ai pē. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi ʻa Tupouhai he leini ko ia ʻi tuʻa. Ko Titali Kolomalu pea mo Joseph Sitileti mei Sānitelū ena ʻi tuʻa. Sitileti, Sānitelū ena ia Joseph ʻi tuʻa. ʻOsi fakalaka hake ai pē ia ki muʻa. ʻApifoʻou ena ʻoku vave ʻaupito ʻene ʻasi loto ʻa Joseph Poʻoi. Joseph Sitileti ia Sānitelū ka Joseph Poʻoi. ʻApifoʻou. Afeafe mai he taimi ni 150, kei taki mai pē he taimi ni ʻa Tupouhai. Tupouhai ko Titali Kolomalu. Titali Kolomalu mei Tupouhai he taimi ni. Kei afe mai ko ia ʻoku kei hangatonu mai he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Kolomalu ʻi tuʻumuʻa, ka ʻoku kei tulituli mai ki ai ʻa ʻApifoʻou. Ngalingali pē heʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa. ʻO aʻu mai pē ʻa Kolomalu ki he tepi ʻo ʻuluaki maʻa Tupouhai. ʻOku fika ua mai taimi ni ʻa ʻApifoʻou. ʻO e fika tolu atu ko eni ʻo Lavengamālie. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ʻa e hiti hono ua ia ʻa e fānau tangata lotoloto. Hiti hono tolu. Ko e hiti hono tolu, ʻoku ʻi ai ʻa Paula Taufa mei ʻEua, ko David Tupoumālohi mei Takuilau, ko Maka Maile mei Liahona, Poasi Tuamoheloa mei Moʻungaʻolive, ko Epna Langi mei Tailulu, ʻAisake Televave mei Haʻapai, mo Paea Tonga mei Tupouhai. Ko e kau lova ia ʻo ʻetau hiti ko ia, ʻene tuʻu he taimi ni ia. ʻA ia ko e hiti hono tolu ia. Hiti hono tolu he taimi ni, kau ʻi ai. Tuku atu ka ko e toe false start, nau toe foki mai ke toe kamata foʻou ʻa e lele. PCC, ko e sponsor ia ʻo e sipoti. Fakamālō atu ai pē ki he Digicel, pea mo e Tonga Health. Moutolu meʻa mai he ope. ʻA ia ko e toe foki mai ke nau toe kamata foʻou atu e foʻi hiti ko eni. Te u ʻai ki he hiti hono tolu mei he hiti ʻe fā. Ko eni te tau toki fakakakato atu ia ʻi heʻene tuʻu ko ia ʻi he taimi ni ia. Hiti hono tolu, Intermediate Boys. Tuku atu he taimi ni, nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni, vave he leini ko ia ʻi tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Tupouhai, pea mo Haʻapai. ʻOma ʻaupito mo e tuli ʻa Liahona he leini ko ia ʻi loto, Maka Maile. ʻIo, Liahona ena kuo ʻosi ʻunu hake ia ki muʻa he taimi ni. He nau fakaofi atu ko ia ki he mita 200, kei taki pē ʻi tuʻa. Paea Tonga mei Tupouhai, ʻAisake Televave mei Haʻapai. Nau afe mai ko ē he 150 he taimi ni, kuo ʻunu mai he taimi ni ʻa Maka Maile, Liahona. Kuo ʻosi taki mai he taimi ni ʻe Liahona ʻa e lele. Afe mai ke aʻu ki he hangatonu he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Liahona he taimi ni. ʻIo, afe mai ki he hangatonu mai Liahona ena ʻoku kei muʻomuʻa mai pē he taimi ni. Ofiofi mai ʻa Haʻapai hono tuʻa, ʻEua ena kuo ofi mai mo ia. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Liahona ia Maka Maile. Ke aʻu mai ki he mita 10, aʻu ki he tepi he taimi ni ko Liahona, ua atu he taimi ni ko Haʻapai, tolu atu ʻa ʻEua. Ko e lele ia ʻa Makamaile mei Liahona. Ko e teu atu ki he hiti fakaʻosi, hiti hono fā ʻa e intermediate boys. Tau ʻunu leva ki he hiti fakaʻosi ʻa ʻetau fānau tangata lotoloto ʻa e intermediate. Lele mai heni ʻa Sosefo Fā mei ʻAtele, ko Sione Kafoa mei ʻApifoʻou, Samiu Kolope mei Tonga Hai, Maikolo Heimuli mei Sanitelu, Manatu, ko e Hunga pē ʻoku ʻasi heni, mei ʻEua, Manatu Hunga, kapau ʻoku ʻi ai ha hingoa ki mui ai, ko ʻIlaiasi Teputepu mei Moʻunga ʻOlive, Andrew Jones mei he X, pea mo Lopeti Taufeʻulungaki mei Toloa. Ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni ia ʻa e kau lele. Teuteu atu ki he hiti fakaʻosi ko eni ʻetau fānau tangata lotoloto. Teuteu ki he hiti fakaʻosi ʻa e intermediate boys. Mita 400. Tuku atu he taimi ni ʻenau lele. Hangē kiate au kiʻi tōmui e langa ko ia Masiʻi Sanitelu, ʻio, Masiʻi Sanitelu, kiʻi tōmui ʻene langa. Ka kuo tuku atu e kau lele he taimi ni. Nau toe fakafoki hake pē lele. Muʻomuʻa taha pē ʻi muʻa he taimi ni ko Toloa. Lopeti Taufeʻulungaki. ʻI muʻa ʻaupito, toe mavahe hake ʻene lele ʻana. ʻOku ʻi ai pē mo ʻEua, ko Manatu Hunga. ʻI hono tafaʻaki pē kuo tele ofi hake ʻApifoʻou ai ʻa Sione Kafoa. ʻI heʻenau afe mai ko ē he 200 he taimi ni, kuo tulituli hake pē mo ʻAtele, Sefo Fā. Nau afeafe mai Sefo Fā ena mo ʻApifoʻou, ʻa ia ko ʻAtele mo ʻApifoʻou, Sione Kafoa mei ʻApifoʻou. Nau ʻosi falaka mai nau he taimi ni, ko ʻAtele pē ena mo ʻApifoʻou he taimi ni ʻuluaki mo ua. ʻAtele mo ʻApifoʻou, Toloa pē ena fika tolu hake tafaʻaki. Ka kuo ʻosi mavahe mai ki muʻa ʻa ʻAtele ia. ʻEnau ofi mai ko ē ki he aʻu mai ki he tepi he taimi ni. Aʻu ki he mita 10, aʻu ki he tepi, ʻAtele, ʻApifoʻou, pea Toloa. Masiʻi ia ko Sosefo Fā, ʻoku ou hanga ʻo ʻasi lelei e hingoa fakaʻosi. Ka ko Sosefo Fā pē ia, ko ia ko e lele mālie ʻaupito eni, taimi mai ʻene lele, ʻo ne ikuna e foʻi lele ko ia. Tau ʻunu pē, tau ʻunu pē. Mau toe pē haʻatau foʻi lele ʻe hiva. Toe pē haʻatau foʻi lele hiva, ʻa ia ko e ngaahi hiti ia. Toe pē foʻi grade ia ʻe tolu. Ka ko e foʻi hiti ʻe tolu he grade, ʻa ia ko e foʻi lele ia ʻe hiva. Toe pē haʻatau foʻi lele hiva ko ia, pea tau foaki mētali leva. Teuteu atu ki he Open Boys. Hiti ʻuluaki eni ʻa e Open. Ko Sione Vea Matahau, ko ʻApifoʻou, Mateaki Uele, Toloa, Tēvita Paukamea, ʻEua, ko Lafaele mei Takuilau, Lafaele Vakaʻuta mei Takuilau, Heamasi mei Lavengamālie, ko Taniela Koka mei Liahona, ko Koaneti Taufaʻao mei Haʻapai. ʻIo, tuku atu e taimi ni ʻuluaki hiti ena. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻa ʻEua. ʻEua ena he leini loto ʻaupito, ko Manatu Hunga. Nau afeafe mai ko ē ke hangatonu mai, kei taki mai pē taimi ni ko ʻEua ena. Ko ʻEua ena he leini tuʻa ʻaupito ki ai ʻa Moʻunga ʻOlive. Ka ko ena, ko ʻEua ena ia kuo ʻosi muʻa ia he taimi ni. Nau afeafe mai ke aʻu ko ē ki he mita 200, kei ʻEua pē. Kei ʻEua pē hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Saʻanitelu, ʻio. Ko ena, nau afe mai ko ʻApifoʻou ena ʻoku vave ʻaupito ʻene ʻasi mai ʻana ʻi tuʻa. Ko afe mai hangatonu mai ko eni ʻEua, ʻApifoʻou pē hono tafaʻaki. ʻEua mo ʻApifoʻou. Vave tulituli mai ʻApifoʻou ka kuo ʻosi falaka ʻaupito ʻEua ia ki muʻa. Nau aʻu mai ki he toe mita 20, aʻu atu ki he toe 10, aʻu ki he tepi taimi ni ko ʻEua, ko ʻApifoʻou, ko Lavengamālie. Tēvita Pau ka meʻa ia mei ʻEua. Ko e lele ia ʻana foʻi hiti ko ia. Tau ʻunu mai ki he hiti hono ua ʻa e ʻOupeni. ʻI ai ʻa Tēvita ʻIsitolo ʻa Liahona, Tēvita Tonga ʻEua, ko Lokotui Foliaki Toloa, Viliami mei Lavengamālie, ko ʻAsa Tuʻi Tupouhai mo Ikamanu mei Moʻunga ʻOlive. Pe ko Ikamanu ʻOneʻone, pe ko e. Ka ko e hiti hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Nau ʻosi fokotuʻutuʻu pē ko honau ngaahi maaka ko e foʻi tolu pē eni ia, toko tolu pē eni ia ʻoku lele ko eni, ʻa e toko fā, toko fā pē ʻoku lele ko eni. Nau tuku atu he taimi ni ʻa e lele ko eni ʻa e ʻOupeni ko eni. ʻA ia ko Tupouhai pē ʻi muʻa, Tupouhai pē Lavengamālie, Toloa pea mo ʻEua. Nautolu pē ena. Vave ʻaupito ʻasa Lavengamālie, leni ko ē loto ʻa Viliami Tuʻifutuna. ʻOkei. Kau ki tuʻa pē ʻa Tupouhai ia ko ʻAsa Tuʻi pē ʻa Tupouhai. ʻO, kiʻi hemi e vaʻe ko ia ʻAsa. Ko ena ʻoku tuʻu ia. Kae homo atu e toko tolu ko ē. Vave ʻaupito mo e tulituli ʻa Lokotui ʻi loto. Lokotui ko Viliami mei Lavengamālie. Kae pehē foki ki ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Tonga mei ʻEua. Tēvita Tonga mei ʻEua. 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 Ko Toloa pea mo Lavengamālie. Nau mata tatau mai pē. ʻEua, Toloa, Lavengamālie. Toloa pea mo Lavengamālie. Toloa ena ʻoku falaka mai he taimi ni. Toloa, Toloa pea mo ʻEua. Nau aʻu mai ko ē ki he fakaʻosiʻosi mai. Kuo na aʻu ki he tepi. Mai tau ko ʻEua. ʻI tomo hake ʻa ʻEua. Pea Toloa. Mālie ʻaupito anga e katoki Tupouhai atu, ē. Lele ʻa e kau tama ni. Hiti ko ia hono ua, Tēvita Tonga ʻEua, ko Lokotui Foliaki ʻo Toloa. Hiti fakaʻosi ai pē eni e ʻOupeni. ʻE tau hoko atu ki ai. Kae kehe ko e hiti fakaʻosi eni pea toe pē foʻi hiti ʻe fā ʻa e Sīnia. Ko e ʻOupeni eni pea Sīnia leva pea tau foaki mētali leva. Hiti hono tolu ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa Petelo Naniseni mei Moʻunga ʻOlive, ko Fehikitaki mei Tupouhai, Fotofili Mahe mei ʻAtele, Tēvita Malama mei Tonga Hai, Tōmasi Teu mei Takuilau mo George Paongo mei Liahona. ʻAi ka tau ko e hingoa ko eni ʻo Paongo mei Liahona. Hingoa ʻiloa ia. Hiti fakaʻosi eni ʻa e Open Boys, mita 400. Fotofili Mahe mei ʻAtele. Teuteu mai ki he puha ikuna he taimi ni. Petelo Naniseni Moʻunga ʻOlive. Mita 400 ke tau foaki. Ka ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻOku ʻi ai pē foki pea mo Fotofili Mahe, Tēvita Malama, ko Tōmasi Teu mei Takuilau mo George Paongo mei Liahona. Moʻunga ʻOlive, Petelo Naniseni, Fehikitaki mei Tupouhai. ʻOsi maau he taimi ni ki honau ngaahi tuʻunga. Teuteu ko eni ʻoku nau tuku atu he taimi ni. ʻIlonga ʻaupito pē ʻenau matamata tatau atu pē ʻa e kau lele. Vave ʻaupito e ʻasi he leini ko ē loto mālie. ʻa Petelo Naniseni pea mo fehikitaki mei Tupou Hai. Petelo Naniseni ena mei Moʻunga ʻOlive. Ka ʻoku ʻi muʻa ʻaupito, kei taki pē ʻi muʻa ʻaupito. Ka ko e lele ia ko ē ʻa Tonga Hai ia ko Tēvita Mala. Tēvita ia mei Tonga Hai. Afeafe mai ki he 200 he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Petelo mei Moʻunga ʻOlive. Pehē foki kia Fotofili Mahe mei ʻAtele. Nau afe mai e 150 he taimi ni. Nau kei matamata tatau mai pē he nau haʻu foki e ngatu. Ka ʻoku kei muʻa pē, kei muʻa pē taimi ni ʻa Tēvita mei Tonga Hai. Ka ʻoku vave ʻaupito e ʻasi he leini loto ʻa Petelo mei Moʻunga ʻOlive. Moʻunga ʻOlive ʻoku falaka mai he taimi ni ʻa Moʻunga ʻOlive. ʻUluaki, ua Tonga Hai, tolu ʻa Tupou Hai, fā ʻAtele taimi ni. Ka ʻoku vave tuli ʻa Tupou Hai ki he fika ua. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita ʻe 20, mita ʻe 10. Nau aʻu ki he taimi ni, ʻoi, Moʻunga ʻOlive, Tupou Hai, pea toki Tonga Hai, ʻAtele leva. Heat fakaʻosi ia ʻa e Open Boys, ʻi he lele mita 400. Tau teuteu atu leva ki he Ko e tuʻu ia he taimi ni ia ʻa e lele. Tau hoko atu leva he taimi ni. ʻA ia ko e foʻi lele ko ia, foʻi lele masi ko Petelo Naniseni mei Moʻunga ʻOlive ia. Tau hoko atu ki heʻetau foʻi ʻiveni lele fakaʻosi ko ia 400 he ʻaho ni. ʻI lalo heni ʻi he puha ʻi Kuka. Ka hili ʻa e lele mita 400, tau fakahoko leva e foaki mētali. Foʻi hiti ʻe fā ʻa e fānau tangata lalahi. Senior. Hiti ʻuluaki. ʻOku ʻi ai ʻa Mōsese ʻAlofi Lavengamālie. Ko Samuela Toki Toloa. Sione Manako mei Tailulu. ʻIsileli Toʻa, Liahona. Penisimani ʻOfa, Haʻapai. Andrew Moala, Tonga Hai. Oscar Atonio, ʻAtele. ʻA ia ko e kau lele ia, ʻi he lele ko eni. ʻOku kehe ka ʻoku ʻikai ke lele ha taha. Ka ʻoku kamata pē mei he lele mei he leini ua. ʻI honau kakato kotoa pē leini ua, tolu, fā, ko e nima. Ko e leini nima ʻoku tonu ke ʻi ai ʻa Liahona ai. Ko e tau teʻeki ke ʻasi ha Liahona ia ai. ʻA ia ko ʻIsileli Toʻa mei Liahona. ʻIkai ke ʻasi ia ʻi he leini ko ia hono nima. Fānau tangata lalahi eni e senior eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko e mita ʻe 400. Tuku atu he taimi ni, ko e toko ono eni ʻoku nau lele ko ena. Leini ko ē ʻi tuʻa ko Andrew Moala mei Tonga Hai. Vave ʻaupito e ʻasi ko ē loto mālie ʻa Tailulu ʻa Sione. Tailulu ia ʻa Sione ia mei ai pea mo ʻi he lele ko eni. Vave pē toe tulituli atu pē ki ai ʻa Toloa, Samuela Toki. Pea mo Tailulu he leini loto mālie. ʻA ia ʻoku ʻi ai ko ē ʻa Sione Manako. Nau afeafe mai he 150 he taimi ni, ko Toloa ena ia pea mo Tailulu he taimi ni. ʻOku na taki mai he taimi ni, kiʻi fakalaka mai he taimi ni ʻa Tailulu. ʻA Sione Manako, Samuela Toki mei Toloa. Sione Manako pea mo Samuela Toki mei Toloa. Tailulu ia pea mo Toloa. Vave ʻaupito mo tulituli mai ʻa Tonga Hai he tafaʻaki. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita 20. Aʻu atu he taimi ni ki he mita 10. Fakalaka ki he taimi ni ʻa Tonga Hai ʻo fika ua. ʻIo, Tailulu pē pea Tonga Hai. Hiti ʻuluaki ia ʻa e Senior Boys, lele mita 400. Tonu ke te siofi he masiʻi Tonga Hai ʻa ʻene taimi. Kapau ne tuli atu pē ʻo maʻu atu ki he tepi, tau tonu ke toe hiki vave ʻene lele ʻana ia ʻi he taimi ko ē te nau fainolo ai ʻI he tuʻu ko ē he taimi ni. Ka naʻe ʻuluaki pē mei Tailulu, Sione Manako, ua atu kia Andrew Moala mei Tonga High, pea toki tolu leva Samuela Toki mei Toloa. Tau teuteu atu tautolu he taimi ni ki he hiti hono ua, ki he hiti ʻe fā. Hiti hono ua mei he hiti ʻe fā. ʻA ia ko e hiti hono ua ia, ʻoku lele ai ʻa Christopher mei ʻEua, ko ʻApikotoa mei Takuilau, Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou, Sione Filipe mei ʻAtele, ko Christian mei Liahona, pea mo Maama Tonga mei Tonga High. Kiʻi fetongitongi mo e teunga ko ia ʻo Tonga High. Naʻa nau teunga ʻaneafi, naʻa nau engeenga. Ko e ʻaho ni, nau maruni nautolu he ʻaho ni. Hiti hono ua Senior Boys, lele mita ʻe 400. False start. ʻIo, false start, toe foki mai. Fakamanatu atu, ko kimoutolu ko ē naʻe ui atu homou ngaahi hingoa mou kau he fuʻu mētali. Ko ʻene lava pē ʻa e lele mita 400, tau fakakakato ʻa e polokalama ko ia. Kātaki ʻoku ʻapiako ko eni ʻoku ofi atu ki he starter, ʻi fakalongolongo hifo, kae ongoʻi he kau feʻauhi ʻa e kamata ʻa e lele pe ko e fana atu ʻa e meʻafana. Tuku atu e taimi ni hiti hono ua. Nau takai hake taimi ni ki he 300. Vave, nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni. Nau lele mai, takai mai, kuo kamata ke ʻasa Liahona ia, ʻa Kusitina mei Liahona ʻi muʻa ʻaupito ia. He taimi ni, fakalaka atu ia he taimi ni Tonga High ia Maama Tonga. Afeafe mai he mita 200 he taimi ni kei taki mai pē ʻa Liahona. ʻI hono tuʻa pē tafaʻaki ko Tonga High. Vave ʻaupito mo e tulituli e leini loto ʻa Takuilau, ʻa ʻApikotoa. Pehē foki ki loto mālie, ʻoku ʻi ai ʻa Tele ko Sione Filipe. Nau haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni, ʻApifoʻou ena kuo ʻosi kamata ke tulituli mai. Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. Tulituli mai taimi ni Sailosi mei ʻApifoʻou. Tulituli mai ki Liahona, ʻe fakalaka mai taimi ni. Na aʻu mai ki loto mālie. Na fetaʻotaʻomi he taimi ni ka kuo fakalaka mai ʻApifoʻou ia. ʻI he mita 30, 20, 10 aʻu ki he tepi, ʻApifoʻou, Liahona, ʻAtele. Ko e lava ia ʻa e feʻauhi lele mita 400. ʻIo, Lolesio Sailosi ia mei ʻApifoʻou. Ne foʻi manga mai ki loto, e taimi lelei mai ʻene lele, ʻo ne ikuna ai e foʻi hiti ko ia. Tau ʻunu atu ki he hiti hono tolu, mei he hiti hono fā. Hiti hono tolu eni mei he fā. ʻA e lele mita 400. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Taukolo mei Toloa. Ko Tukulolo kātaki. Tukulolo mei Toloa. Sione Motuliki mei ʻApifoʻou, ko Paulo Tatafu mei ʻEua, ko Sione Tahituʻa mei Tupou High, Samiuela Tevita mei Saʻanitelū, pea mo Sione Hopoi mei Tailulu. ʻA ia ko e kau lele ia ʻi he lele ko eni. Ko e FWC Middle School. Ko ʻapongipongi, ko ʻApulelulu, ʻe feʻauhi ai ʻa e ʻū ʻapiako ko eni, Liahona, ʻApifoʻou, Takuilau, Saint Andrews, pea mo Lavengamālie. Ko e kau tama eni ʻoku nau tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. ʻA e TCC. Tau teuteu atu ai ki he hiti hono tolu, lele mita 400, ʻa e Senior Boys. Eni loto ki ai ʻa Toloa. Hoko atu ai ʻa ʻApifoʻou, ko ʻEua, ko Tupou High, ko Saʻanitelū, pea mo Tailulu. Tuku atu he taimi ni ʻenau lele. Nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Toloa he leini ko ia ʻi loto ʻa Tukulolo. ʻOma ʻaupito e lele ʻa Tukulolo he leini ko ia ʻi loto, pehē foki e leini tuʻa ʻaupito ko Saʻanitelū, Samuela. Vave ʻaupito mo e lele ko ia ʻa Samuela mei Saʻanitelū. Nau afe mai, Tupou Hai ena ʻoku loto mālie, ʻoku tulituli mo ia Sione Tahituʻa. Nau haʻu ki he 200 he taimi ni kuo ʻosi ʻunu atu ki muʻa Tukulolo ia mei Toloa. Afeafe mai he 200 he taimi ni kei taki mai Santelu Tailulu. Toloa ena ʻoku ofi ʻaupito mai ki muʻa he taimi ni, nau afe mai he 150. Afeafe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu, ʻosi fakalaka mai taimi ni ʻa Toloa ia. Fakalaka mai taimi ni ʻa Toloa ia Tukulolo. ʻOsi fika ua hake ki loto ko Santelu. Tolu atu ai pē ʻa Tailulu hono tuʻa, ʻApifoʻou ena vave ʻene tuli mai. Ka kuo ʻosi motu mānoa atu ʻa Toloa. Tulituli mai Santelu ki he fika ua he taimi ni. Ka kuo ngali ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa, aʻu ki he tepi Toloa. Aʻu atu mo Santelu ʻo fika ua. Tailulu atu he fika tolu. Mita 400, ʻa e senior boy. ʻIo, ko e lele ia ko ia. Mālie ʻaupito ʻa e takiʻi mai he masiʻi ko ena ko Tukulolo mei Toloa, kae ne lele mai ko ia, lele mālie ʻaupito. Tau ʻunu atu ai pē ki heʻetau hiti fakaʻosi. ʻA ia ko e hiti fakaʻosi, ko e lele mita 400 fakaʻosi eni. Pea tau hoko leva ki heʻetau foaki mētali. Pea mei ai leva ki he mita ʻe 100. ʻA ia ko e toe pē ongo lele ʻanai ko e mita 100, pea mo e fainolo lele fuka takai taha. ʻA e lele ko eni, te tau foaki leva ʻa e ngaahi mētali. Ko e hiti fakaʻosi ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa Paea Heimoana mei ʻEua. Ko Visesio Tolu mei Takuilau, ko Fīnau Paea mei Haʻapai, Melino Tafuna mei Liahona, Sione Fehoko mei Sanitelu, pea mo Manase mei Tupouhai. Tau teuteu atu, hiti fakaʻosi, hiti hono fā, ʻa e Senior Boys, lele mita ʻe 400. Fakamanatu atu ai pē kau pule sipoti, ko ʻetau lane assignment ki ʻapongipongi, maʻu atu ia he 3 he efiafi ni, pea mei he loki ko eni ʻoku ngāue atu ai ʻa kinautolu ʻoku ngāue fakapepa, pe ko e paperwork. Ko e ngaahi fakatonutonu, hiti fakaʻosi. ʻIo, tuku atu he taimi ni ʻa e hiti fakaʻosi he taimi ni, nau matamata tatau atu pē he ʻuluaki mita 100 pē. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi tuʻa Sanitelu, Sione Fehoko ʻi Sanitelu, pehē foki Liahona ka Melino Tafuna. Tafuna ena mo Fehoko. Nau matamata tatau hake he taimi ni. ʻI tuʻa pē ia naua ko Tupouhai ko Manase. ʻE foʻi tolu ia ʻi muʻa he taimi ni. Ka ʻoku ʻilonga ʻaupito e ʻasi ʻa Liahona ia, ʻa Melino Tafuna ia. Kiʻi fakalaka mai he taimi ni. He nau afe mai ko ē he 200, ʻosi fakalaka mai ʻa Melino Tafuna ia ʻo Liahona. Afe mai ko ē ke aʻu ki he 150 he taimi ni. Vave tulituli mai loto ʻa Takuilau ʻa Visesio. Ka kuo ʻosi mavahe mai he taimi ni ʻa Liahona ia, ʻi muʻa ʻaupito ʻaupito ia Melino Tafuna ia ʻo Liahona ia ʻi he tuʻu ko ē he taimi ni. Takuilau ena ʻoku fika ua mai ka kuo mavahe hake mei mita ʻe 30 nai. Aʻu ki he tepi taimi ni ʻa Melino mei Samuela ʻi he ʻuluaki, ua atu ʻa ʻEua, tolu ʻa Takuilau. ʻI he lele ko ia Melino Tafuna, ko e lele ia Melino Tafuna mei Liahona, mavahe makehe pē ʻene lele, pea toe taimi lelei pē ʻene lele, pea toe vave ʻaupito. ʻAi ke ko e lava ia e mita ʻe 400, tau ʻunu he taimi ni, ko ʻetau foaki mētali he taimi ni. Pea tau toki hoko atu mei ai ki he mita 100, pea mo e fakaʻosi ko ia lele fuka takai taha mita 400. Kole atu ke tau kamata ʻetau foaki ʻa e ngaahi mētali ki he kau ikuna ʻo e ngaahi feʻauhi naʻe fakahoko ʻi he ʻaho Mōnite. ʻOku ou kole atu ki he ʻEiki Fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, Lord Vaea, ke ne foaki ange muʻa ʻa e fuofua mētali ʻo e grade ʻe 5 ki muʻa. Te tau kamata ʻaki ʻa e lele mita ʻe 1500 ʻa e fānau fefine iiki. Kole atu pē ki he kau ikuna, mou lava mai pē ki ʻolunga ni, maʻu hoʻomou mētali, foki atu, tuʻu he puha punou. Ko e ʻuluaki mētali te tau foaki ʻi he hoʻatā ni, ko e lele mita 1500 ʻa e fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Lisi Sonia Falesiu mei he Lavengamālie Christian College, ko e miniti ʻe 5, sekondi 57.74. 1,500 meters sprint junior girls. First with the gold medals, Lisi Sonia Falesiu of Lavengamalie Christian College, a time of 5 minutes, 57.74 seconds. Ko e ua mo e mētali siliva, Fīnau Fisitalia Makaafi mei he Ngaahi Ako ʻa Haʻapai, miniti ʻe 6, sekoni ʻe 01.16. Second place with the silver medals, Fīnau Fisitalia Makaafi of Haʻapai Secondary Schools of a time of 6 minutes, 01.16 seconds. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko Talanoa Vaka mei he Ako Māʻolunga Tupou, ko e miniti ʻe 6, sekoni ʻe 01.80. Third, with the bronze medal, Talanoa Vaka of Tupou High School, a time of 6 minutes, 01.80 seconds. Teuteu mai ʻa e junior boys. Kātaki pasipasi atu e kau ikuna, lele mita ʻe 1500 ʻa e junior girls. Mālō Punou. Lele mita ʻe 1500 ʻa e fānau tangata iiki, ʻa e junior boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Pita Taufa, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e taimi, ko e miniti ʻe 4, sekoni ʻe 58.91. Junior boys, 1,500 meters sprint. First place in the gold medals, Pita Taufa of ʻApifoʻou College. Ko e ua mo e mētali siliva, Fetuʻufuka Lolesio Teu, Ngaahi Ako ʻa Haʻapai, miniti ʻe 5, sekoni ʻe 07.37. Second place with the silver medals, Fetuʻufuka Lolesio Teu of Haʻapai Secondary Schools. Ko e tolu mo e mētali polonise, ʻOfa ʻOkusitino Paea Feʻao mei he Ngaahi Ako ai pē ʻa Haʻapai, ko e miniti ʻe 5, sekoni ʻe 08.00. Third, with the bronze medal, ʻOfa ʻOkusitino Paea Feʻao of Haʻapai Secondary Schools. Pasipasi atu kau ikuna, junior boys, mita ʻe 1500. Mālō Punou. Mita ʻe 1500, fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tema Tonga, Ako Māʻolunga Liahona, ko e miniti ʻe 5, sekoni ʻe 44.17. Intermediate girls, 1,500 meters sprint, first place with the gold medal, Tema Tonga of Liahona High School. Second, ko e fika ua pea mo e mētali siliva, Maleini Taula, Kolisi ʻApifoʻou, miniti ʻe 5, sekoni ʻe 47.15. Second place with the silver medals, Maleini Taula of ʻApifoʻou College. Ko e tolu mo e mētali polonise, Meleloni, ʻEua Secondary Schools. Ko e miniti ʻe 5, sekoni ʻe 59.89. Third place with the bronze medal, Meleloni of ʻEua Secondary Schools. Pasipasi atu kau ikuna, mālō punou. Tau hoko atu, mita ʻe 1500, ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Open Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Ienitama ʻAtoa, Kolisi ʻApifoʻou. Miniti ʻe 5, sekoni ʻe 31.50. First place, Open Girls, 1,500 meter sprint, Ienitama ʻAtoa of ʻApifoʻou College. Ko e ua mo e mētali siliva, Vinola Tahi, ʻEua Secondary Schools. Ko e tolu mo e mētali polonise, Susana Tuipulotu, Lavengamālie Christian College. Second with the silver medal, Vinola Tahi of ʻEua Secondary Schools. And third, with the bronze medal, Susana Tuipulotu, Lavengamālie Christian College. Mālō punou. Te tau hoko atu ki he Senior Girls pe ko e fānau fefine lalahi, lele mita ʻe 1500. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Siuti Taufa, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e taimi ko e miniti ʻe 5, sekoni ʻe 52.88. Ko e ua mo e mētali siliva, Malia Soakai, Kolisi Takuilau. Ko e tolu mo e mētali polonise, Uikelotu Mateialona, Kolisi Tailulu. Senior Girls, 1,500 meter sprint. First with the gold medal, Siuti Taufa of ʻApifoʻou College. Second with the silver medals, Malia Soakai of Takuilau College. And third with the bronze medal, Uikelotu Mateialona of Tailulu College. Mālō punou. Fakamālō atu Lord Vaea ʻi hono fakalāngilangiʻi ʻo foaki ʻa e ngaahi ʻuluaki mētali ʻe nima ko ia. Kole atu ki he kau puleako, kātaki ke tau hoko atu ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali. Te tau hoko atu leva ki he lele mita ʻe 1500 ʻa e fānau tangata lotoloto, pe ko e intermediate boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Moʻunga he Lotu Moeʻofa Leao, Kolisi Tonga, ko e miniti ʻe 4, sekoni ʻe 45.09. Ko e ua, Lātū Latavao, Kolisi Ako Māʻolunga Liahona, pea mo e mētali siliva, kātaki. Ko e tolu, mo e mētali polonise, Sione Hafoka, Kolisi Takuilau. Intermediate boys, 1,500 meter sprint. First with the gold medals, Moʻunga he Lotu Moeʻofa Leao of Tonga College. Second with the silver medals, Lātū Latavao of Liahona High School. And third with the bronze medal, Sione La Hafoka of Takuilau College. Mālō punou. Lele mita ʻe 1500 ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Maleselo Fukofuka, Kolisi ko Tupou, ko e taimi, ko e miniti ʻe 4, sekoni ʻe 36.36. Ko e ua mo e mētali siliva, Paea Heimoana, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Ko e tolu mo e mētali polonise, Samiuela Masi, Kolisi Tonga. Senior boys, 1,500 meters sprint. First with the gold medals, Maleselo Fukofuka of Tupou College. Second with the silver medal, Paea Heimoana of ʻEua Secondary School. And third with the bronze medal, Samiuela Masi of Tonga College. Mālō, Punou. Tau hoko atu ki he tolo meʻa mamafa ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Charles Polo, Kolisi ko Tupou, ko e mita ʻe 11.33. Ko e ua mo e mētali siliva, Filipe Sonasi ʻo e Kolisi ko Tupou. Pea ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Tautapu ʻAtaʻata, Kolisi ʻApifoʻou. Open boys, shot put. First with the gold medal, Charles Polo of Tupou College. Second with the silver medals, Filipe Sonasi, again of Tupou College. And third with the bronze medal, Tautapu ʻAtaʻata of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau fefine lotoloto. ʻUluaki pea mo e mētali koula, Kaloni Moala, Kolisi Kuini Sālote, ko e mita ʻe 10.78. Ko e ua mo e mētali siliva, Hua Fonua, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu mo e mētali polonise, ʻAnau Pani ʻo e Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Intermediate girls shot put. First with the gold medals, Kaloni Moala of Queen Sālote College. Second with the silver medals, Hua Fonua of Liahona High School. And third with the bronze medal, ʻAnau Pani of ʻEua Secondary Schools. Mālō, Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Alexandra Pomana, Tonga Side School, ko e mita ʻe 10.80. Ko e ua mo e mētali siliva, ko Lata Saafi, Kolisi Lavengamālie, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Selemana Fāinga ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Midget girls shot put. First with the gold medals, Alexandra Pomana of Tonga Side School. Second with the silver medal, Lata Saafi, Lavengamālie Christian College. And third with the bronze medal, Selemana Fāinga of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Ko e puna lōloa ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. ʻUluaki mo e mētali koula, Tevita Kilioni, Ngaahi Ako ʻa ʻEua, ko e mita ʻe 6.13. Ko e ua mo e mētali siliva, Fehikitaki ʻUnga, Ako Māʻolunga Tupou. Ko e tolu mo e mētali polonise, Petelo Naniseni, Kolisi Moʻunga ʻOlive. Open boys long jump. First with the gold medals, Tevita Kilioni of ʻEua Secondary School. Second with the silver medal, Fehikitaki ʻUnga of Tupou High School. And third with the bronze medal, Petelo Naniseni of Moʻunga ʻOlive College. Mālō, Punou. Tau hoko atu ki he puna lōloa ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tali Fatafehi, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 4.20. Ko e ua mo e mētali polonise, Takilesi Nau, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e mētali polonise, Songeloa Tautuaʻa, Government Middle School, Hihifo. Midget boys long jump. First with the gold medals, Tali Fatafehi of Liahona High School. Second with the silver medals, Takilesi Nau of Tupou College. And third with the bronze medal, Songeloa Tautuaʻa, Government Middle School, Hihifo. Mālō Punou. Ko e puna lōloa ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Kalolaine Loni ʻo e Ngaahi Ako ʻa Haʻapai, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 4.56. Ko e ua mo e mētali siliva, Florence Hakalo, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Mele Kei mei he Kolisi Kuini Sālote. Open Girls Long Jump. First with the gold medals, Kalolaine Loni of Haʻapai Secondary Schools. Second with the silver medals, Florence Hakalo, Queen Sālote College. And third with the bronze medal, Mele Kei, again of Queen Sālote College. Mālō Punou. Ko e puna lōloa ʻa e fānau fefine iiki. ʻUluaki mo e mētali koula, Seletute Tāvō, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 4.16. Ko e ua mētali siliva, Manusiu Vea, Kolisi Ako Māʻolunga ai pē ʻa Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Penina Telefoni ʻo e Kolisi Tailulu. Junior Girls Long Jump. First with the gold medals, Seletute Tāvō of Liahona High School. Second with the silver medal, Manusiu Vea, again of Liahona High School. And third with the bronze medal, Penina Telefoni of Tailulu College. Mālō Punou. Ko e puna māʻolunga fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tiʻo Star Uasilaʻa, Ako Māʻolunga Liahona, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 1.70. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Metsui Folau, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko Vaioleti Lātū ʻo e Kolisi ko Tupou. Senior Boys High Jump. First with the gold medals, Tiʻo Star Uasilaʻa of Liahona High School. Second with the silver medal, Mesui Folau of Tupou College. And third with the bronze medal, Vaioleti Lātū, again of Tupou College. Mālō Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Langakali Peni, Government Middle Schools Hahake, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 1.29. Ko e ua mo e mētali siliva, Siutiti Fonua, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu mo e mētali polonise, Sulia Fanguna, ʻEua Secondary Schools. Midget Girls High Jump. First with the gold medals, Langakali Peni, Government Middle Schools Hahake. Second with the silver medals, Siutiti Fonua, Queen Sālote College. And third with the bronze medal, Sulia Fanguna of ʻEua Secondary Schools. Mālō Punou. Ko e puna ʻakau ʻa e fānau tangata iiki. ʻUluaki mo e mētali koula, Samuela Pā Mailau, Kolisi Lavengamālie, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 2.90. Ko e ua mo e mētali siliva, Mōsese Manuofetoa, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e mētali polonise, Timote ʻInia, Kolisi ko Tupou. Junior Boys Pole Vault. First with the gold medals, Samuela Pā Mailau, Lavengamālie Christian College. Second with the silver medal, Mōsese Manuofetoa of Tupou College. And third with the bronze medal, Timote ʻInia, again from Tupou College. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolosika ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione Vakatā, Kolisi ko Tupou, ko e mamaʻo, ko e mita ʻe 53.25. Ko e ua mo e mētali siliva, Tevita Kulikefu, Ako Māʻolunga Liahona, ko e tolu mo e mētali polonise, Jonathan Timote, ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tupou. Intermediate boys javelin. First with the gold medal, Sione Vakatā of Tupou College. Second with the silver medal, Tevita Kulikefu of Liahona High School. And third with the bronze medal, Jonathan Simote of Tupou High School. Mālō, Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Fatai Havealeta, Tonga Side School, ko e mamaʻo ko e mita 10.24. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Tulutulu Kalaniuvalu, Government Middle School, Vahekolo. Ko e tolu mo e mētali polonise, Sione Fisiʻihoi, Kolisi ʻApifoʻou. Midget boys shot put. First with the gold medals, Fatai Havealeta of Tonga Side School. Second with the silver medal, Tulutulu Kalaniuvalu, Government Middle Schools, Vahekolo. And third with the bronze medal, Sione Fisiʻihoi of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Tau hoko atu ki he ngaahi feʻauhi eni ʻo e ʻaho ni, ko e lele mita ʻe 3000 ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Moʻunga Helotu Moeʻofa Leao, Kolisi Tonga, ko e miniti ʻe 10, sekoni ʻe 49.29. Ko e ua mo e mētali siliva, Paula Pātonga, Kolisi ʻApifoʻou, ko e tolu mo e mētali polonise, Kevin Halemeki, Kolisi ʻApifoʻou. Intermediate boys, 3000 meters sprint. First with the gold medals, Moʻunga Helotu Moeʻofa Leao of Tonga College. Second with the silver medal, Paula Pātonga of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, Kevin Halemeki, again of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 3000 ʻa e fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Siuti Taufa, Kolisi ʻApifoʻou, ko e miniti ʻe 13, sekoni ʻe 30.04. Ko e ua mo e mētali siliva, Nanasi Tongamana, Kolisi Takuilau, ko e tolu pea mo e mētali polonise, Chai Rui Chen, Ako Māʻolunga Tupou. Senior girls, 3000 meter sprint. First with the gold medal, Siuti Taufa, ʻApifoʻou College. Second with the silver medals, Nanasi Tongamana of Takuilau College. And third with the bronze medal, Chai Rui Chen of Tupou High School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 3000, fānau tangata lalahi. ʻUluaki mo e mētali koula, Maleselo Fukofuka, Kolisi ko Tupou, ko e miniti ʻe 10, sekoni ʻe 20.99. Ko e ua mo e mētali siliva, Paea Heimoana, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Ko e tolu pea mo e polonise, David Kite Sauaki, Ako Māʻolunga Liahona. Senior boys, 3000 meter sprint. First with the gold medals, Maleselo Fukofuka of Tupou College. Second with the silver medal, Paea Heimoana, ʻEua Secondary Schools. And third with the bronze medal, David Kite Sauaki of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 3000 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Ian Tama ʻAtoa, Kolisi ʻApifoʻou, ko e miniti ʻe 13, sekoni 02.96. Ko e ua mo e mētali koula, Tilesa Tamale, Ngaahi Ako ʻa Haʻapai. Ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Vinola Tahi, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Open Girls, 3000 meters sprint. First with the gold medals, Ian Tama ʻAtoa, ʻApifoʻou College. Second with the silver medals, Tilesa Tamale of Haʻapai Secondary Schools. And third with the bronze medal, Vinola Tahi of ʻEua Secondary School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 3000, fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Fotofili Mahe, Kolisi Tonga, ko e miniti ʻe 10, sekoni ʻe 38.69. Ko e ua mo e mētali siliva, Daniel Koka, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu mo e mētali polonise, George Paongo, Ako Māʻolunga Liahona. Open Boys, 300 meters sprint. First with the gold medals, Fotofili Mahe of Tonga College. Second with the silver medal, Daniel Koka of Liahona High School. And third with the bronze medal, George Paongo of Liahona High School. Mālō, Punou. Te tau hoko atu ki he ngaahi timi fakafonua. Ko e tolosika ʻa e fānau fefine, National Women Javelin. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Anne Marie Tuʻaefe ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Salina Feʻao, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻAna Lauteau, Kolisi ʻApifoʻou. National Women Javelin. First with the gold medals, Anne Marie Tuʻaefe, ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, Salina Feʻao, ʻEua Secondary Schools. Third with the bronze medal, ʻAna Lauteau, again of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Ko e puna lōloa ʻa e National Women. Ko e tokotaha pē, ʻuluaki pea mo e mētali koula, ko Makelesi Fangapou ʻo e kalapu Lavengamālie. National Women Long Jump. First with the gold medal, Makelesi Fangapou of Lavengamālie Club, a distance of 4.18 meter. Mālō. Ko e mētali fakaʻosi te tau foaki ʻi he ʻaho ni, ko e lele mita ʻe 1500 ʻa e timi fakafonua, fānau tangata. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione Taufeʻulungaki, mei he Tonga National Team, timi fakafonua ʻa Tonga, ko e miniti ʻe 4, sekoni 34.97. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, Fetuʻutaki Helotu mo Vunipola, Kolisi Tonga. National Men, 1500 meters. First with the gold medals, Sione Taufeʻulungaki of Tupou College, and second with the silver medals, Fetuʻutaki Helotu mo Vunipola of Tonga College. Mālō, Punou. Ko e lava ia ʻetau foaki ʻa e ngaahi mētali, ʻa e ngaahi feʻauhi kuo lava ʻi he ʻaho ʻe ua ko eni. Fakamālō atu ki he ʻEiki Fakalangilangi, Lord Vaea, pehē ki he kau puleako, mo e kau talēkita, ʻi hoʻomou lava fakakakato ʻa e ngaahi polokalama ko ia. Te tau hoko atu leva ʻi he taimi ni ki heʻetau lele mita ʻe 100. Kātaki, kau ʻōfisiale, mou lava mai leva ki loto, tau fakakakato, tau tulituli pē ki heʻetau taimi. Fakakakato ʻa e lele mita ʻe 100, ko ʻene lava ko ia, ʻe final leva ʻa e lele fuka takai taha, pe ko e lele fuka mita ʻe 400, ʻe te tau final he ʻaho ni, pea ko e lava ia ʻetau feʻauhi. Kātaki pē kau ʻōfisiale, kau pule sipoti. Taliui leva he taimi ni ʻa e ngaahi timi lele fuka, kātaki e paperwork. Kapau kuo maʻu mai e lisi e ngaahi timi lele fuka, 4 by 400 meters relay, te nau final he ʻaho ni, kātaki ʻo fakaaʻu mai. Ko e kole atu eni ki he Junior Girls, fānau fefine iiki, discus throw. Tolo tisikasi, ʻa e Junior Girls. Mou lava hake leva ki loto malaʻe ke fakakakato ʻa e feʻauhi ko ia. Mālō ʻaupito Taisia. Kei maʻu ivi hono ui e fuʻu mētali ko ia. Tuʻu ia he taimi ni ia ko ʻetau teuteu atu ʻatautolu ia ki heʻetau lele mita ʻe 100, ʻa ia ko ʻetau ngaahi lele sivi fakaʻosi ia pe ko e preliminary, pe ko e heat, ko hono ngaahi fakalea ko ia ʻi heʻetau lele ko ē ʻe hoko atu ki ai he taimi ni. Ka ko e lele vave ʻaupito eni. Lele vave taha eni. ʻA ia ko e lele mita ʻe 100 ia. Te tau kau fakataha atu ai he faingamālie ko eni. Kei fakaaʻu atu ai pē fakamālōʻia ʻetau kau sponsors ʻi heʻetau feʻauhi. Fakamālō lahi ʻaupito foki heni ki he ʻōfisi ʻa e Talafekau Lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni. Fakamālō atu ki he faifatongia mei ai, kia Ella Scott, pea pehē foki kia ʻAnau Taufa, pea mo e kau ngāue mei ai. Pehē kia Mapa Taumālolo, mo e kau ngāue ko ia mei heʻetau ʻōfisi ʻa e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia. Mālō e poupou mai mei hena. ʻE fakamālō lahi ʻaupito ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻa e MIA, fakamālō lahi eni ki he CEO, kia Toketā Fotu Fisiʻiahi, pea mo e poupou mai, mo e kau ngāue ko eni, mo e Potungāue ʻa e MIA. Pehē foki heni e ʻEiki Minisitā eni ʻo e MIA, Nōpele Vaea, ʻoku ne fakalangilangi pē heni mei Teufaiva ki heʻetau sipoti. Pea toki kakato atu mo ʻetau ngaahi foaki mētali. Fakamālō lahi atu ʻi he poupou mai kuo tau kau fakataha atu ai. Ka te fakamālō ai pē heni mo e poupou meia Semisi Sika, pea mo e Five Star Finance mei Havelu. Fakamālō atu kia ʻElisiva mo e Fakatoumafi, ʻa e Fakatoumafi Finance mo e Fakatoumafi Kava Trade ʻi Veitongo pea mo Mataika mei Vavaʻu. Mālō ʻaupito Lotu Palanite mei he ʻōfisi ko ia ʻo e māʻolunga taha mei ʻAmelika Lahi, tō atu. ʻŌfisi ia ʻo e tala māʻolunga taha ʻoku ʻi ʻAmelika. Mālō Lotu, mo e kāinga mei Siatolo. Ko ia, mālō e ʻofa, mo e poupou mai. ʻE fakamālō kia Neilofi, pea mo e Miliona Finance, mo e Miliona Kava ʻo Leimātuʻa Vavaʻu, mo Siaʻatoutai Mana. Fakamālō heni ki he Harmony Enterprises ʻo Halaleva. Mālō e poupou mai. Fakamālō atu ki he Fīnau Constructions ʻo Vainī, ʻi he poupou mai, ngaahi naunau fakalanga, langa ho fale, ʻoku toe ʻota mai haʻo meʻalele, ngāue lava lelei pē. Fakamālō atu kia Tēpola Lolohea, mo e kautaha ʻa e ʻEsiaola Quality Furniture ʻo Haveluloto, mālō e tokoni mai, mo e poupou mai. Pea fakamālō atu ai pē foki kia Tēvita Misa Fifita, pea mo e Siʻi Kaeola mei loto Nukuʻalofa, Halataufāhau, Siʻi Kaeola Supermarket, ʻE kiʻi ʻeveʻeva maʻu pē ki ai ʻo fakakakato ki ai hoʻo ngaahi fakatau. Mei he kiki ki he ngaahi koloa meʻatokoni, ki he ngaahi koloa vala, ki he ngaahi koloa kehekehe pē. Fakakakato ia mei he Siʻi Kaeola, ʻi he Hala Tāufaʻāhau ʻi loto Nukuʻalofa. Fakamālō atu ko ʻetau kau sponsor ia. Mālō e poupou, pea mo e tokoni mai ki heʻetau fakamafola, tatau pē ʻi he lea, pea mo e ʻata. Ko e lea pea mo e ʻata, ʻetau kau fakataha ai ʻi he faingamālie ko ia ʻo ʻetau fakamafola. Mālō ʻaupito ʻa e poupou. Ko e taimi tatau pē, toe ʻoatu pea mo e fakamālō ʻi he Luna ʻEva, fakamālō eni ki he Luna ʻEva. ʻIo, ʻa e Luna ʻEva Enterprises, ʻa e Luna ʻEva ko eni Enterprises, ʻi heni pē, ʻi heni ʻi Teufaiva heni, ʻi Toumuʻa heni. ʻOku ʻi ai e Luna ʻEva Enterprises ai, ʻe foki ki he Luna ʻEva mei Malapo, Quarry, mei Malapo, ʻe ngaahi fai fatongia ko ia, mālō, fakamālō atu kia Luna ʻEva, pea mo e Luna ʻEva, ʻe mālō e poupou mai ʻi heʻetau fakamafola, kia Luna pea mo ʻEva. ʻI he fakamafola, mālō e poupou mai. ʻE fakamafola ko ia ʻetau sipoti, mālō muʻa e poupou mai. Ka ko ʻetau mita 100 eni kuo ʻosi fokotuʻutuʻu mai he taimi ni. Teuteu mai ke tau kamata mai. Ko e hiti ko ʻetau fānau mitseti, fefine. ʻOku ʻi ai e foʻi hiti ʻe fā ai. ʻOku ʻi ai e foʻi hiti ʻe fā ʻetau fānau fefine mitseti. Ka ko e hiti ʻuluaki eni ʻoku fokotuʻutuʻu mai ko eni he taimi ni. Hiti ʻuluaki eni ʻoku fokotuʻutuʻu mai ko ē he taimi ni. Ke tau kau fakataha atu ai ʻi heni. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki heni, kuo ʻasi ko eni. Ko e lele ai ko Tiulipe, mei he Ako Lotoloto. ʻA ia ko e Ako Lotoloto eni ʻa Hahake. ʻIo, leini ʻuluaki ia. Ko Siasini mei Lavengamālie, ko Simina Lupeituʻu mei he Tonga Side School, ko Seini Fakaʻosi mei he ʻEua, ko Keilin mei Liahona, ʻAlilia Salt mei Māmaloa, ko Lilio Fīnau mei Takuilau, pea mo ʻOfa Moʻui, ʻe lotu mei Vahekolo. ʻA ia ko ʻetau ngaahi, ko ʻetau fānau ia ki he hiti ʻuluaki. Ko eni ʻoku nau tuʻu mai ki honau ngaahi maaka he taimi tatau pē, ʻoku fakaʻapaʻapa pea mo e kau lele fuka ia ʻa e takaitaha. Ko eni ʻosi pē eni ʻoku tau hoko atu ai pē ki he lele fuka takaitaha. Pea ko eni kakato ia ʻa e ʻaho ni ia. Ka ko e lele ko eni, pau pē ke lele kātoa e ngaahi kuleiti, lele pea ko e ngaahi hiti ai ʻe fiha, ʻi he ngaahi kuleiti takitaha, tatau pē fefine mo tangata ke tau fakaaʻuaʻu ia, pea tau toki fakakakato leva ʻa e lele fuka takaitaha e fainolo ko ia ʻi he efiafi ni ia. ʻUnuʻunu ko eni ʻoku tau kiʻi tōmui leka pē. Mahalo pē ʻoku tau kiʻi tōmui ʻaki pē ha haafe houa ʻe taha mei heni. Mahalo pē ko e efiafi ni, te tau ngata pē ki he 5:30 he efiafi ni. Anga ʻeku fakafuofua. Ngalingali te tau ʻi he 5:30 pē. Kae kehe, ka ko e tuʻu ia he taimi ni ia. ʻOua ʻe tukuange fānau ako, ʻoku tau kei teu faiva kātoa pē. ʻE toki tuʻutuʻuni atu e puleako ki he fānau ako, ʻe tau toki tuku. Kei taliui mai pē ʻetau fānau fefine, teuteu ke nau hoko atu. Open girls high jump. Final call. Kae tuʻu ko e taimi ni ʻa ʻetau fānau fefine mikiseti. Ko e ʻuluaki hiti eni ʻoku nau tuku mai he taimi ni. ʻIo, kei taki mai he taimi ni ko Liahona. Ko Liahona ko ʻEua. Ko Liahona ko ʻEua ko Vaheloto he taimi ni. ʻI he aʻu atu ko ē he taimi ni ki he tepi. Ka ʻoku ʻi loto pē pea mo Vahehake. Kiʻi fihi atu e foʻi lele ko ia ʻa Liahona. Ko Vahekolo mo Vahehake. ʻI he ʻuluaki, ua, tolu. Fakate meʻalele, Lā 27215. Lā 27215. Matapā ko ē ki he Tafaʻaki Saʻanitelu ʻoku ke kau ko ē ʻo poloka e matapā. Lā 27215. Lā 27215. Fihi ʻaupito e foʻi lele ko ia ia. Tamaiki fefine ko ia ʻi he hiti ʻuluaki ia. Ko Keilini ia mei Liahona, ko Tiulipe mei Akolotoloto, Hahake pea mo ʻOfa Moʻui ʻi he Vahekolo. Tau teuteu atu ki he hiti hono ua. Hiti hono ua he hiti ʻe fā. Lele mai heni ʻa Tilaila, ko e Tuʻiʻone, pe ko Tuʻiʻone Toa, pe ko e, toe fakakakato atu. Ka ko Tilaila, mei ʻEua ia. Liu Moli mei ʻApifoʻou, ko Melaia ʻUlui, Melaia ʻUlui mei Tailulu, ko Lusi Liu mei Akolotoloto Uēsiliana, ʻAunofo ʻAkauʻola, Kavengamālie, Melelola Fīnau mei Vahekolo, ko Kasilita Tuʻakalau mei Moʻunga ʻŌlive, pea mo Siutiti mei Kuini Sālote. Ko eni ʻoku nau tuku mai he taimi ni, ʻoku nau kei matamata tatau mai pē, ʻosi vave ʻaupito ʻasi ʻa ʻEua ia he leini ko ia ʻe loto ʻaupito. ʻEua ena ia ko Tilaila ena mei ʻEua. ʻOma ʻaupito pea mo Moʻunga ʻŌlive pea mo Kuini Sālote. Nau ʻalu atu he taimi ni ki he mita 10. Fakalaka ki he taimi ni ʻa Moʻunga ʻŌlive. ʻUluaki ʻa Moʻunga ʻŌlive. ʻI he foʻi lele ko ia, ua hake ʻa ʻEua, pea toki tolu atu ʻa Kuini Sālote. Lele mālie ia e kiʻi finemui ko ia mei Moʻunga ʻŌlive, ko Kasilita ia. Pea tau Kasilita Tuʻakalau mei Moʻunga ʻŌlive. ʻE ikunaʻi e foʻi hiti ko ia. Hoko atu ki he hiti hono tolu, ko ʻIlisapesi Lātū, Akolotoloto, ko Hihifo ia. Ko Langa Kalipeni, Akolotoloto, ko Hahake ia. Ko Moʻunga ʻŌlive, ʻoku ʻi ai ʻa Selafimi Tuʻakalau. Ko Stephanie Poutele mei Takuilau. Kalolaine mei Liahona, Sisilia Lātū mei Māmaloa, ko Nesio Tupou mei Akolotoloto Uēsiliana, pea mo Loloahi mei Kuini Sālote. Ko e lele ko eni ko e lele mālie. Ko e finemui star ena ʻa Hahake ena ko Langa Kalipeni. Kau he lele mai ko eni. ʻAi ko e lau ko e tatau toki sio pē. ʻenau tuku mai ko eni. ʻOsi tuʻu honau ngaahi maaka, ko e leini ono ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa Mamaloa. Pulia Mamaloa mei he hiti ko eni. Ka ko e toenga pē naʻa nau kei ʻi ai pē. Tuku mai. Matamata tatau mai pē ʻenau lele mai taimi ni ʻosi ʻasi mai ko ena, ko Hahake ena ia. Ko e Langa Kalipeni ena ia, kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ia ki muʻa. ʻA Langa Kalipeni, ʻikai pē ke toe ʻi ai ha felave. Nau aʻu atu nautolu ki he tepi he taimi ni ʻuluaki ai pē Hahake, ko hoko atu ʻa e ako lotoloto ʻi loto, Moʻunga ʻOlive, ʻa ia ko Moʻunga ʻOlive, pea Kuini Sālote. Ko ia, foʻi hiti hono tolu ia, hiti ʻa Langa Kalipeni ʻo Hahake. ʻOsi ʻi ai e mētali ʻa e finemui ko eni. ʻI he ngaahi foaki mētali ko ē naʻa tau toki situʻa mei ai. Foʻi koula ia ʻe taha ia ʻa Hahake ia. Kae kehe ko eni ʻoku toe lele he teau ko eni. Tānaki atu pē ki ai Hahake. Mālie. Hoko atu ko e hiti fakaʻosi ko eni, lele mai ai ʻa Desire Filimone mei Tupou High, ko Anna Ramsey mei Sai School, Eva Paongo mei Tailulu, ko Andy Mafi mei Kuini Sālote, Jessica Vainikolo mei Liahona, Anna Fua mei Mamaloa, ko Fuilupe mei Takuilau mo Sulieti Sitapa mei Akolotoloto. Akolotoloto Hihifo. Sulieti Sitapa. Hangē tatau ko e leini fā ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ai. ʻA ia ko Kuini Sālote. Nau tuku mai he taimi ni ʻenau lele. ʻOsi muʻomuʻa mai ʻa Tonga High, Sai School ʻi he tafaʻaki ko ē ki loto. Sai School ena ko Liahona. Sai School mo Liahona pea mo Tailulu. Nau tuku atu he taimi ni ki he mita ʻe 30, 20, 10. Nau aʻu ki he tepi, Liahona, Sai School, Tailulu. Foʻi hiti ko ia ʻa Jessica Vainikolo ʻo Liahona ia, lele mālie ʻaupito ia, mālie. Tau ʻunu atu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine. Fānau fefine junior eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Fānau fefine junior, ko e hiti ai ʻe nima. Hiti ʻe nima, hiti ʻuluaki eni ko Pelenaise Lātū mei, ʻa ia ko Pelenaise Lātū, Lotana Kiu, ko Sofiana Moala, Lusiane Naufahu, ko Jennifer ʻAinuʻu, Lealofi Tongolo pea mo Maliana Maʻafu. Ko eni nau tuku mai taimi ni, aʻu mai ki he vaeua taimi ni. Kei falaka mai taimi ni ko e Akolotoloto ia, aʻu atu ki he tepi he taimi ni ko Akolotoloto ko ʻEua. Akolotoloto ko ʻEua, ia. Akolotoloto ia ko Lealofi Tongotea. Ko e event eni, ko e hiti eni ʻa Lealofi Tongotea. Tau ʻunu leva ki he hiti hono ua. ʻI ai ʻa Silipa Mafuleʻo mei Moʻunga ʻOlive. Ko ʻIlaise mei Akolotoloto Hahake. ʻOku ʻi ai ʻa Silia ʻIveti Nau Haʻapai, Paea Potoʻi ko Kuini Sālote. ʻOlinei Liutai Liahona, ko Sesilia Maama mei Tupou High, ko Angel Naʻa mei Akolotoloto, toe Hahake pē mo ia. Ka ko ena ko ʻenau tuʻu he taimi ni ia, ʻoku vakai hifo ki he hingoa, ko e hingoa ena ʻOlinei Liutai ʻo Liahona ena, ena kiʻi toho mālie mo e toʻa, mo e Haʻapai, ē? Kae kehe, te tau toki vakai pē ki ai. He lele mai ko eni, lele mālie ʻaupito ia, ka ko e hiti ia hono ua ʻa e fānau fefine junior. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele, nau matamata tatau mai pē ʻosi kamata ke ʻilonga mai he taimi ni ʻa Liahona ia. Liahona pea mo Haʻapai. Liahona Haʻapai, ka kuo mavahe mai he taimi ni ʻa Liahona ia ki muʻa. Nau ofi atu he taimi ni ke aʻu ki he tepi ʻe mita 10. ʻOsi aʻu atu ki he tepi taimi ni Liahona, Haʻapai, pea mo Tupou High ʻe toki hoko atu ai. Junior girls. ʻO ia hangē ko ʻenau lave, ko e Finemui Star ena ʻa Liahona he junior, ko ʻOrinei Liutai. Ko ʻOrinei, ko e hingoa. Hiti hono tolu eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ʻoku ʻi ai ʻa Funga Hina mei Saʻandelu, ko ʻAna Malia mei Tonga High, ʻOketi ʻAisake mei Liahona, Siutiti Uasilaʻa mei he Ako Lotoloto Uēsiliana, ko Lingi Pele mei he ʻEua, Mele Fīnau mei Saʻandelu mo Mele ʻUtuvai mei Haʻapai. Ko ia te tau hoko atu ki ai, ʻoku ʻi ai pē ngaahi leini hena ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ai. Hangē ko e leini fā mo e nima, ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ha taha ai. ʻE, ko Liahona ia mo Lotoloto. Tuku mai. Haʻu he taimi ni ʻosi mavahe ʻaupito mai Tonga High he taimi ni ki muʻa. Mahino ʻaupito pē ʻAna Malia. ʻAna Malia ka ko ena ko ʻEua nai kuo ʻosi tomo hake he tafaʻaki. Naʻa nau aʻu atu ko ē ki he mita 10, aʻu ki he tepi ʻEua, Tonga High, pea mo Saʻandelu. Vave ʻaupito foki e ngaahi lele ia ko eni ʻoku kamosi mai pē ia. ʻOku tau ʻi loto mei nautolu he sekoni 15. Kuo nau aʻu nautolu ki he tepi. Hoko atu ki he hiti hono fā, ʻoku lele mei ai ʻa Uaniva mei he X, Vai Talanoa mei Ako Lotoloto, Vai Hihifo, ē? Ko Vahekolo, ko Matealo, ko Mele Tiola. Lavengamālie ko Katalina Mahe. Ko Vahekolo ai pē ua, hono ua, ko Mele Kaufoʻou. Moʻunga ʻOlive, ko Sela Vakavelo, ko Fune Mataele mei he Māmaloa, pea mo Vailea Lolohea mei he Tonga Side School. Kau lele mai ia heni. ʻOku nau ngaahi poloka, starter he taimi ni. 2473. C2473. Kātaki ʻo ngāue, ʻa e ʻalu atu ʻo ngaahi. Teuteu ke nau tuku mai. 2473. Maau ʻaupito ko ʻenau ngaahi leini, māʻopoʻopo mai foʻi lele ko eni, nau tuku mai he taimi ni. Nau kei matamata tatau mai, ʻilonga mai lele mai ʻasi tuʻa Tonga Side School. Ka ko Hihifo ena he leini loto ʻaupito. Hihifo, Vaheloto, pea mo Side School eni ʻoku nau fetaʻotaʻomi mālie. Hihifo ena ʻi muʻa. Nau aʻu ki he tepi taimi ni. ʻI ai ʻa e fihi he lele ko eni mālie ʻaupito. Side School, Vahekolo, pea mo Vahe Hihifo. Lele ko ena ko Mālie ʻaupito ʻa e anga ʻenau tuku mai e foʻi lele vave ko ia. ʻIa Vailea Lolohea mei Side School, ko Matealona mei Vahekolo, kae pehē foki kia Vai Talanoa mei Ako Lotoloto Hahake. Tau heat fakaʻosi ena ʻo e fānau fefine junior. Lele mai ʻa Luisa Vuki mei Side School, ko Veilose Taʻanga mei Tonga High, Manusiu Vea mei Liahona, Lusia Mahe mei Lavengamālie, ʻUngatea Foliaki mei Tailulu, ko Tolinita mei ʻApifoʻou, pea mo Susana Kaufusi mei Tailulu. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele, nau matamata tatau mai pē aʻu mai kuo ʻosi tomo mai taimi ni ʻa Liahona. Liahona ena mo Tailulu he taimi ni. Liahona mo Tailulu he ʻuluaki mo e ua. Nau fetaʻotaʻomi ki he tepi. Liahona mo Tailulu, aʻu ki he tepi, Liahona Tailulu. ʻE, mālie, fetaʻotaʻomi mālie mai ʻa e fakafofonga ko ia. ʻE ko ʻUngatea Foliaki ia, ē? Pea mo Manusiu Vea, ʻo Liahona. Naʻe ikuna atu e foʻi hiti ko ia. ʻE tau kau fakataha atu ai he houa ni. Tau ʻuna atu ai pē he taimi ni ki he intermediate fānau fefine. Intermediate ʻoku ʻi ai e foʻi hiti ʻe tolu ai. ʻa e intermediate fefine. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni te tau lele ai. ʻOku ʻi ai ʻa ʻAvea mei Lavengamālie, ko ʻAna Pekipaki mei Santelū, Lavinia mei he X, ko Petilisa Lātū mei Tailulu, ko Vasaliva Feleti mei Tonga High, Sesalina ʻAloua mei ʻApifoʻou, Tiueti Lauhingoa mei Liahona mo Manatu mei Kuini Sālote. Ko e lele ia ko ē ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ka ko e hiti ʻuluaki ia ʻa e fānau fefine lotoloto. Tuku mai he taimi ni nau kei matamata tatau, ʻilonga mai ʻasi mai Liahona ʻi he tafaʻaki ko eni mo Kuini Sālote. Kuini Sālote mo Liahona. Tonga High ena ʻi loto, kuo manga hake mo ia. Ka kuo nau fetaʻotaʻomi mai ko ia, aʻu mai ki he mita 20. Nau ofi atu he taimi ni ki he tepi. Aʻu atu Kuini Sālote, Tonga High, Liahona. Tolu ko ia. Nau fetaʻotaʻomi mālie ʻaupito pē. ʻIkai ke nau fuʻu mavahevahe fēfē. Manatu mei Kuini Sālote, ko Vasaliva mei Tonga High pea mo Tiueti Lauhingoa mei Liahona. Hoko atu ki he hiti hono ua, ʻAlisi Tupou mei Lavengamālie, Mele Kepu mei ʻEua, ko Crystal mei ʻApifoʻou, Crystal Sime mei ʻApifoʻou, ko Ruth Kalmet ʻi Kuini Sālote, Lusia Loni mei Haʻapai, Crystal Fotu mei Liahona, pea mo Nigeria Lātū mei Tupou High. Ko e hiti ia ko eni ʻoku tau hoko atu tautolu ki ai he taimi ni. Mālie ʻaupito e anga ʻo e fetaʻotaʻomi mo e fetohotohoʻi mālie e kau lele ko eni. Ka ko e hiti hono ua ʻo e hiti ʻe tolu. ʻA e national men, ko e timi pē taha, ko e timi ʻa e Kolisi ko Tupou, 4 by 400 meters relay. Kātaki e ngaahi timi naʻe ui atu, ko e kau finalist ke lele fuka mita 400, mo taliui leva ʻi he taimi ni. Teuteu ai pē ki he hiti hono ua, ʻo e hiti hono tolu, ʻa e fānau fefine lotoloto. Intermediate girls. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele, ko e toko kei taki mai he taimi ni ko ʻApifoʻou. ʻOsi mai, ʻasi mai he taimi ni Haʻapai. Haʻapai ena ia, pea mo Takuilau he ʻuluaki ua he taimi ni, nau ofi mai ki he tepi he taimi ni, ke aʻu ki he tepi Haʻapai, Takuilau, ʻApifoʻou. Ko e Lusia Loni ena ʻo Haʻapai. Ko e fakapapauʻi pē ʻe Lusia, koeʻuhi ko e ngaahi lele nounou. ʻE toki lele oma ʻaupito ai. Ko e finemui foki ʻoku veʻe oma. ʻA Lusia Loni ko e star ia mei Haʻapai ia. Foʻi hiti ʻaʻana ena. Hiti hono tolu eni te tau ʻi ai. ʻOku ʻi ai ʻa Tāpaita Sātini ʻo Tonga High, ko Mele Falekaono Takuilau, Meliame Pangai ʻo Liahona, ko ʻAnau Lopeti ʻo ʻEua, Vulase mei Haʻapai, ko Tanoʻa Taani mei Tailulu, pea mo ʻApikale Paea mei Sāʻanitelū. Lele mai ko eni ko e star eni ʻa Tonga High eni ʻa Tāpaita Sātini. Kau ia he kau finemui veʻe oma ʻaupito ʻi he kalasi ko eni intermediate ʻa Tonga High. Nau fokotuʻutuʻu e taimi ni ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Ko tuka nau, ʻoku ʻi ai kiʻi false start mai. Ka tā naʻe puna mai e ongo fakafofonga mei ʻEua mo Haʻapai. Naʻe tuʻu fakataha foki ʻa ʻEua mo Haʻapai. ʻOku ʻi ai ʻa ʻAna Lopeti mo Vulase ai. Pea ko naua ena naʻa nau ʻuluaki manga mai ki muʻa. Toe fakafoki atu ai ke nau toe kamata foʻou mai. Tuku mai, ka kuo toe fakafoki. Kiate au ko Liahona eni ia. Naʻe kiʻi kamata mai ko ia, ʻo, kuo fakataʻeʻaongaʻi pē ʻe Liahona ia. Ko ʻene langa tuʻo ua ē, ko Liahona naʻe ʻuluaki langa ʻanenai, ē. Ko ia, kuo fakataʻeʻaongaʻi ʻa Liahona ia, ʻa Meliame Pangai. ʻE hoko atu leva eni ʻa e ʻiveni ia. Hoko atu ʻa e mita 100 fakaʻosi hiti ia ʻa e fānau fefine lotoloto. Tuku mai he taimi ni, nau lele, nau kei matamata tatau mai pē, vave ʻaupito ʻAsa Tailulu ka ko Tonga Hai ena he leini ko ia ʻi loto. ʻOsi mavahe mai taimi ni ʻa Sātini ia. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita 20, mita 30, mita 20, mita 10, aʻu ki he tepi, Tonga Hai, pea toki māhanga tolu atu he tolu, he ua ia Tailulu mo ʻEua pea mo Takuilau. Ka ko e foʻi fika ʻuluaki ena ʻikai pē ke toe ʻi ai hano toe fehuʻia ʻona tā paita Sātini mei Tonga Hai, heʻene ikuna atu e foʻi hiti ko ia. Tau ʻunu atu ai pē heni ki heʻetau fānau fefine ʻOupeni eni, tau ʻi ai he taimi ni. ʻOupeni ko e hiti ʻe ua. ʻOupeni ʻoku ʻi ai e hiti ʻe ua. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni ʻoku ʻi ai ʻa Otolata Mafi ʻo Tupou Hai, Makelesi Vea Liahona, Kalolaine Loni Haʻapai, Feleʻunga ʻo ʻApifoʻou, pea mo Nanise Loni ʻo ʻEua, mo Florence Hakalo ʻo Queen Sālote. Ko ia, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau tala mai, ʻio ko Florence Hakalo ena ʻoku lele hena. Ē, mālie. Ka ʻoku nau lele fakataha foki nautolu hena mo Otolata Mafi, pea mo Kalolaine Loni, pea mo Makelesi Vea. Ka ʻoku mahino pē ʻenau lele ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku nau ʻi ai. Hangē ko e lau ʻe toki vete pē mei heʻenau aʻu ki he tepi. Hiti fika ʻuluaki eni ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito ko e Open Girls. He ko e kau finemui ko eni ʻoku nau pāhia nautolu ia he toutou lele ʻi malaʻe teu faiva. ʻOku nau anga ki ai, ʻoku nau loto lahi feʻunga pē nautolu ʻi he lele ko ha faʻahinga lele pē. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele, nau kei matamata tatau mai pē he taimi ni ʻenau lele. Otolata ena ʻi loto ko Florence Hakalo ka pehē foki ki Haʻapai, ʻasi hake ai ʻa Loni mei Haʻapai. Ko Loni ena mei Haʻapai pea mo Otolata. Naʻa aʻu mai ko ē ki he toe mita 10, aʻu ki he tepi taimi ni. ʻIo, Haʻapai, Tupou Hai, toki Queen Sālote atu. Ko ia ko Kalolaine Loni ia ko Haʻapai. ʻI ua atu ki ai ʻa Otolata Mafi ʻo Tupou Hai. Toki tolu atu leva ʻa Florence Hakalo ʻo Queen Sālote. Mahino ʻaupito pē tuʻunga ko eni ko e finemui ko ē mei Haʻapai. ʻA ia ko e kau star ia Haʻapai ia. Tuku mai ʻetau hiti hono ua eni, hiti fakaʻosi eni ʻa e ʻOupeni, ʻa e fānau fefine. Lele mai ai ʻa Carmel mei Queen Sālote, ko Lorraine Kaufusi mei Liahona, ʻAtelaite Taufoʻou mei ʻEua, ko Motilini Vea mei Tupou Hai, ʻAna Fisi mei Liahona, mo Maliana ko e Man, pe ko e Manu, mei Takuilau, ē? Ka ko Miliana mei Takuilau. Ē, mālie. Hiti fakaʻosi mai ʻetau fānau fefine lalahi ʻaupito. ʻOupeni, tuku mai he taimi ni ʻenau lele. Kei matamata ʻosi vave ʻasi ʻa Liahona pea mo Queen Sālote. Liahona, Queen Sālote ena he leini ko ē loto ʻaupito. Ko Carmel, ʻoku ʻosi mavahe hake ki muʻa he taimi ni. Nau ofi mai ki he tepi, fakaofiofi mai mita 10, ʻuluaki Queen Sālote. Ofi atu Takuilau mo Liahona ki he ua mo e tolu. Lele mālie ʻaupito e foʻi hiti ko ia, hiti ʻa Carmel ʻo Queen Sālote ia. Tau ʻunu atu ai pē mei heni ki heʻetau fānau fefine lalahi ʻe senior. ʻA ia ʻoku ʻi ai e foʻi hiti ai ʻe tolu. Hiti ʻe tolu, ka ko e hiti ʻuluaki eni. Lele mai heni ʻa Vika Taulua mei Tailulu, ko Mele Vakalahi mei Tupouhai, ko Rahmon Sika mei ʻEua, ko Kaini mei Liahona, pea mo ʻUnaloto mei Sanitelu mo Tausiaola Vaka mei Takuilau. Fakahoko ange ʻa e feʻauhi Punakau ʻa e Open Boys. ʻOku toko nima pē kau feʻauhi. ʻIo, ko Kaini Vaitai ia mei Liahona, ē? Tuku mai he taimi ni ʻenau lele, nau kei matamata tatau mai. ʻIo, Kaini ʻanenai pea mo Haʻapai. Liahona mo Haʻapai he ʻuluaki mo e ua. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita 30, 20. Aʻu atu ki he mita 10 ki he tepi, Liahona, Haʻapai, Takuilau. ʻEua, ē. Kātaki, ko ia. Ko e Liahona, ʻEua, Takuilau. Ko Kaini Vaitai, mei Liahona. ʻA e foʻi lele mālie ko ia, ʻi he lele ko eni. Tau hoko atu ki he hiti hono ua. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Mele Tupou Sanitelu, ʻAnita Hūfanga Tongahai, Mele Mailau Tailulu, ʻIlaisa Ane mei Kuini Sālote, Teresa mei Liahona, ko Sinelo ʻAhokava mei Haʻapai, pea mo Leona ʻAtuʻake mei ʻEua. Teuteu ke nau tuku mai, ka ko e hiti hono ua pē ena. Nau ʻi honau ngaahi maaka he taimi ni. ʻIo, tuku mai, nau hanga mai ko eni, ʻilonga mai Kuini Sālote, pea mo Tailulu. Vave pea mo ʻUnaka Tongahai. Ka ko Kuini Sālote, Kuini Sālote mo Tongahai he taimi ni. Nau matamata ʻi he ʻuluaki mo e ua. Aʻu atu he taimi ni ki he mita 20, mita 10, aʻu ki he tepi, Kuini Sālote, Tongahai, Liahona. Foʻi hiti ʻa ʻIlaisa Ane mei Kuini Sālote ia. Toki ua ki ai ʻa ʻAnita Hūfanga ia Tongahai. Ka ko e foʻi lele mālie ʻaupito ia. Tau hoko atu ki he hiti fakaʻosi, hiti hono tolu e fānau fefine lalahi e sinia. ʻE lele mai heni ʻa Tupou Hikilā Tongahai, Luseane mei Takuilau, Florence Langi Liahona, Foliaki Sākopo ʻApifoʻou, Lesieli Tai Tupouhai, ko Luis mei Lavengamālie mo Sela Pese mei Kuini Sālote. Lele mālie, foʻi lele ko eni ʻe taha. Lele mai heni ʻa Tupou Hikilā, ko e taha ia e kau star ko ē ʻa Tongahai. Lele mai heni. Pehē foki kia Liahona, Florence Langi. Ka ko eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Hangē ka tau ka ke ʻasi ʻa Liahona ʻi he lele mai ko eni. Ko ia, nau tuku mai ko eni, nau kei mata tatau. Tupouhai ena kuo ʻosi ʻasi ʻaupito ʻi muʻa. Tupouhai ena mo Tongahai. Tupouhai mo Tongahai he ʻuluaki mo e ua he taimi ni. Kei taki pē Tupouhai. Tupouhai, Tongahai. Nau aʻu mai ki he mita 20, mita ʻe 10. Aʻu ki he tepi he taimi ni. Tupouhai, Tongahai. Kuini Sālote ʻoku ʻohofi atu ai. Foʻi lele ko ia, foʻi hiti ko ia, foʻi hiti ia ʻa Lesieli Tai ʻo Tupouhai ʻene kamata pē mei muʻa, ʻene mavahe mai ʻo aʻu pē ki he fakaʻosi. Tau kiʻi foki atu ai pē ki heʻetau fānau tangata ʻi he lele ko ia ʻo e lele mita 100. ʻEtau fānau tangata mīseti. ʻA ia ʻoku ʻi ai e foʻi hiti ʻe nima. ʻi heʻetau fānau tangata mītiseti. Ko e hiti ʻuluaki eni he hiti ʻe nima. ʻI ai ʻa Sione Sili mei Lavengamālie, ko Setikia Vea mei ʻEua, ʻEvangelio mei Vahekolo, ʻEvangelio Paongo mei Vahekolo, Vuna Siume mei Takuilau, Tali Fatafehi mei Liahona, Generous Lolesio mei ʻApifoʻou mo Timote Foliaki, Lotoloto Uēsiliana. Nautolu eni te nau tuku mai he ʻuluaki hiti ko eni ka hangē kiate au ʻoku puli ʻa ʻApifoʻou mei heni, ʻi ai e false starter, hangē naʻe ʻuluaki makape mai Masi Liahona. Ka kuo ʻosi puli pē ʻApifoʻou ia ʻoku ʻikai ke kau ia ʻi he lele mai ko eni. Hangē kiate au ko ʻApifoʻou, ʻio, ʻoku ʻikai ke ʻi heni. Ka ko e toenga ena ʻoku tau ʻi hena pē. ʻIo, tuku mai, nau matamata tatau mai pē taimi ni ka kuo vave ke ʻasi mai he taimi ni ʻa Vahekolo. Vahekolo mo Liahona. Vahekolo ena mo Liahona. Liahona mo Vahekolo he taimi ni ʻoku na kei taʻomi mai. Liahona mo Vahekolo na ʻunu atu he taimi ni ke aʻu ki he mita 10, ke aʻu ki he tepi. Liahona, Vahekolo, pea mo toki ʻoho atu ai pea mo ʻEua. Ko e talavou ia ko ē mei Liahona. Naʻa ne ikuna atu e foʻi hiti ko ia, ko Tali Fatafehi ia ʻo Liahona. Ko e hiti hono ua eni te tau hoko atu ki ai. Lele mai ʻa Viliami Langi mei Saiti Kulu, ko ʻIsileli ʻOneʻone mei Mamaloa, ko Kalafitoni mei ʻEua, Jacob Robert mei X, ko Salesi Lautaimi mei Liahona, Samiuela, pe ko e ako lotoloto ʻa e Uēsiliana, ko Samiuela. Ako lotoloto ʻa e Uēsiliana ena. Teuteu ko ʻenau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni, te nau tuku mai. ʻIo, nau tuku mai he taimi ni, nau matamata tatau mai pē, nau lele vave ʻasi ʻa Tonga Hai he leini ko ē ʻi loto. Tūtū ʻulu mai Masi, Saiti Kulu mei he leini ʻi loto. Ko ena ʻoku taki hake he taimi ni, Saiti Kulu, Liahona, pea mo e ako lotoloto. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita 20, aʻu ki he mita 10, aʻu ki he tepi, kei ʻuluaki pē ʻa Saiti Kulu, pea toki ofi atu ʻe Liahona mo e ako lotoloto ʻe ua. Naʻe kiʻi makehe hake Masi Saiti Kulu ki muʻa. Masi ko Viliami ka. Toki ofi atu ʻe Salesi Lautaimi ia mo Samuela ʻe ua. Ka kuo ʻosi maʻu e foʻi hiti ia ko eni ʻe Viliami Langi ʻo e Saiti Kulu. Hiti hono tolu eni. Ko ia Seluini Liu mei Takuilau, ko Filipe ʻAho mei Vahekolo, ko Viliami mei ʻApifoʻou, Viliami Lolesio mei Tupou High, Jouda Tuʻitakau mei he ako lotoloto, ʻa e ako lotoloto mei Hihifo. Haʻapai ko Nehumi pea mo Sepisiano mei he ako lotoloto Hahake, nau tuku mai he taimi ni. Matamata tatau mai, ʻosi vave ʻaupito ʻasi ko Hihifo ena, ko ʻi muʻa he taimi ni, Hihifo. Manga mai tamasiʻi Hihifo ia. Ka ko e fika ua naʻe toki tohoʻi mai ka kuo ʻosi falaka ʻaupito tamasiʻi Hihifo ia. Aʻu ki he mita 10, aʻu ki he tepi Hihifo. Pea toki ofi atu ʻe ʻEua, ʻe Haʻapai, ē. Hihifo, Haʻapai, pea mo Vahekolo. Kātaki kau ʻōfisiale ʻi he malaʻe ʻo e Punaʻakau. ʻAlu pē ko Feaua. Masi ia ko Jouda Tuʻitakau ia mei Hihifo. ʻE ikuna e foʻi lele ko ia. Ko e kau ʻōfisiale ʻi he malaʻe Punaʻakau. Hoko atu ki he hiti hono fā, ʻoku ʻi ai ʻa Sakeasi Pole mei Tailulu, ko Sione Fisiʻihoi mei ʻApifoʻou, ko Holiuti mei Haʻapai, ʻEmosi Moala mei ako lotoloto Hihifo, ko Paula Fakaʻutoki mei he Mamaloa, ko Mataiasi Foliaki mei Saiti Kulu, pea mo Siao Vailea mei Toloa. Ko e kau lele ia he taimi ni eni. Tau kei ʻi he mitiseti pē. Hiti fika fā. Kakato mai pē foʻi leleʻi ko eni. Tuku ʻenau ngaahi maaka, teuteu lele, haʻu ai pē lele ia he taimi ni. Matamata tatau mai ko vave ʻasi mai Hihifo. Hihifo naʻe pea mo Saiti Sukulu. Hihifo mo Saiti Sukulu haʻu ki meʻa vaʻe masi Saiti Sukulu. ʻAi motu mānoa tai pea Hihifo ia. Hihifo, aʻu ki he tepi Hihifo. Fika ua ta toloa he tafaʻaki ko eni. ʻAi ko e foʻi hiti fakaʻosi naʻe tokosiʻi ko Hihifo. Ko e foʻi hiti ko eni ko Hihifo pē mo ia. Ko ʻEmosi Moala eni ia. ʻA e ongo tama Hihifo. Kae kehe kuo tau aʻu mai ki he hiti fakaʻosi. ʻI ai ʻa Penitiketo mei Tailulu, ko Maʻafu mei Toloa, ko Maamaloa mei Akolotoloto, Akolotoloto Hahake, ko Leti ʻAisake mei Saiti Sukulu, Salesi Tatafu mei Liahona, pea mo Fakaʻosi Folau mei Lavekamālie. Masiʻi ko eni ko Fakaʻosi Folau, ngalingali te ne fai ha meʻa heni. Fai ko e hingoa ʻo fakaiku ʻo Fakaʻosi Folau. Ko ia eni, mita 100 ko eni. Iop, tuku mai, foʻi toko fā pē nau lele mai ko eni. Nau kei matamata tatau mai pē he taimi ni. ʻAsi mai ongo tama ia Hahake pea mo Toloa. Toloa pea mo Hahake. Toloa pea mo Hahake. Naʻa aʻu he taimi ni ki he mita 20. Mita 10 he taimi ni aʻu ki he tepi. Hahake Toloa. Fika tolu atu e masiʻi ko Fakaʻosi Folau. Mālie ʻaupito e foʻi lele ko ia, ko e foʻi hiti ko ia ia ʻa e Akolotoloto Hahake. ʻA ia ko e ngaahi foʻi hiti ko eni ʻa e miseti. Mei ʻasi mai kau leka ko ē mei he ngaahi vahe. Ko e foʻi meʻa ia ʻe ua naʻe maʻu ia he masiʻi ko ena mei ongo tama Hihifo, ko e foʻi taha eni ʻa Hahake. Ka ko e foʻi ua ko ē, ko Saiti Sukulu pē mo Liahona. ʻA e foʻi ua, ka naʻe peisi holo pē kau tama mei vahe, mei he mitolo, mei he Akolotoloto ai. Kae kehe, tau ʻunu mai tautolu ki heʻetau fānau junior tangata. Fānau junior, hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe nima. ʻOku lele mai hena Sosiua ʻEpeleli mei Sanitelū, ko Taula Mafi mei Tupou High, ko Saiasi ʻAisea mei Toloa, Leli Faʻavae mei Akolotoloto, Akolotoloto, ko Heimuli Vailea mei Moʻungaʻolive, Tēvita Muli Tailulu, Tēvita Fīnau Liahona, Stan Tupou, Akolotoloto Hahake. ʻA ia ko Akolotoloto Hahake ʻa Stan Tupou ia. Ka ko e Akolotoloto ko ē he lane fā, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ai, ē? Naʻe tonu ke lele ai ʻa Leli Faʻavae. Mahalo pē naʻa ko Hihifo. Kae kehe, tuʻu he taimi ni teuteu pē ke nau tuku mai. ʻIo, tuku mai he taimi ni. Kei matamata tatau mai. Vave ʻaupito ʻa Toloa mo Liahona. Toloa mo Liahona he taimi ni, taʻomi mai ki he ʻuluaki mo e ua. Toloa pea mo Liahona. Nau aʻu he taimi ni ki he mita 20, ki he mita ko ia ʻe 10, ki he tepi, Toloa Liahona, pea toki Saʻantelū. Foʻi lele ia ʻa e masiʻi ko ʻOsaiasi ʻAisea mei Toloa. ʻA e foʻi hiti ko ia. Tau hoko atu ai pē heni ki heʻetau hiti hono ua, teuteu atu ki ai. ʻOku lele mai hena Sitiveni Havili, Akolotoloto Hahake. Ko Maikolo, Akolotoloto Uēsiliana, Suliasi Hongoloka Tailulu, ko Ula Mohenoa Vahekolo, Alexander Hafoka, ko ʻAtele, Feʻiloaki Ika, Tupou Hai, ʻEpenisa Tuʻiono mei Toloa, pea mo Quinton Foliaki mei Tonga High. Mālō kau starter, ko kau tuku he taimi ni ki homou ʻaofinima. ʻE, ko e lau ko ē ʻanenai, ko e tuʻu ko ē ʻa e taimi ʻoku kiʻi tōmui e taimi ia. Kapau ʻe vave pē hono leleʻi ko ia e lele fuka. Kae kehe, tuku mai taimi ni, mita 100 ko eni. Nau kei matamata tatau mai, ʻosi ʻasi mai ʻAtele. ʻAtele, Toloa, Tonga High. ʻAtele mo Tonga High. Tonga High ʻene leni ki loto. Aʻu ki he mita ʻe 20, 30, 20. Aʻu ki he 10, aʻu ki he tepi, Tonga High, ʻAtele, Toloa. Hiti hono ua eni ʻa e Junior Gold. Mālie ʻaupito foʻi lele ia ko ia. Hangē ko e lau ʻe toki vete mei he meʻa ka naʻe anga vakai mei heni Tonga High pē masi ia tō atu. ʻE, masi ia ko Quinton Foliaki ia. Ko e hiti eni ʻaʻana. Tau ʻunu atu ki he hiti hono tolu he taimi ni. Ko ʻIsileli Kaivelata mei Akolotoloto Hihifo. Ko Samuela mei Lavengamālie. Ko Manu ki ʻEua, ē? Ko Manu ki Haʻafata. Pe ko Manu ki Haʻafatai, pe toki fakaʻosi e hingoa ko ia. Ka ko Muni, kātaki ko Muni, Muni ki Haʻafata, ki Haʻafatai. ʻE, kātaki pē koeʻuhi ko e anga ko ē tuʻa e pepa, ʻoku kiʻi motu konga mai. Ka ko ʻEua ia. Ko Muna ʻIla, mei Akolotoloto Uēsiliana, Sosaia Setefano mei Vahekolo, Paea Mafi mei Liahona, ko Tūʻuta Tapusolova mei Haʻapai mo Charlie Taufa mei Saisikulu, tuku mai. Mei Liahona ena kuo ʻosi mavahe ʻaupito ʻaupito ia. Mavahe ʻaupito pē ʻa Liahona ia. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha felave. Nau aʻu mai ki he 20, 10, aʻu ki he tepi, Liahona. Hiti ia hono tolu ʻa e Junior Boys. Mālō kau ʻōfisa. Kau tolu ko eni ʻatā, kau tokoni atu leva ki he. Masi ia ko Paea Mafi mei Liahona. Pole vault ʻa e Open Boys, mou mālōlō atu moutolu, ko Paea pole vault. Kae kehe ka ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ʻa e teuteu atu ko ia ki he fakaʻosiʻosi ko eni ʻo e ngaahi hiti ʻa e fānau tangataʻeiki ʻaupito. Mateaki mei Saʻanitelu, Sione Mahe, Saisikulu, ko Sione Vakaveli mei Moʻungaʻolive, Kalisitiane, Liahona, ʻAukala Tūlātū, Māmaloa, Tōmasi Mafileʻo, Takuilau, Siaosi Toutai, ʻAtele, pea mo ʻAvidov mei ʻApifoʻou. Ko ia ko ʻene tuʻu ia he taimi ni, ʻa e teuteu ko ia ke tau leleʻi mai foʻi lele ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa Saisikulu ai. Mālie ange, anga ʻetau aʻu mai ko ē ki he fakaʻosiʻosi mai ʻa ʻetau feʻauhi he ʻaho ni. Hiti fakaʻosi ʻa e Junior. Kātaki, hiti hono fā ʻa e Junior Boys. Hiti hono fā ʻa e Junior Boys. Teuteu ke nau tuku mai, hangē kiate au ko e leini fā, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ai, ʻa Liahona. Ko ia, ka ʻoku nau kei fokotuʻutuʻu lelei mai pē ʻenau lele. Teuteu ke nau tuku mai. Fakamālō ia atu ai pē ʻetau kau sponsors. Mālō e poupou, mālō e tokoni. Tuku mai he taimi ni ʻe Mithetolo kae hiti hono fā. ʻAtele ni kuo ʻosi muʻomuʻa ʻaupito, muʻomuʻa ʻaupito ʻAtele pea toki ʻaka lotoloto. ʻOku nau aʻu he taimi ni ki he mita 20, 10, aʻu ki he tepi ʻAtele, pea mo e Moʻunga ʻŌlive ʻi he foʻi lele ko ia. Ia ko Siaosi. Ko Siaosi Toutai. ʻEi, Kolisi Tonga ia foʻi hiti ko ia. ʻI he hiti hono fā ia. ʻOku tau aʻu mai ki he hiti fakaʻosi eni ʻa e fānau tangata junior. Ko e hiti hono nima ia, lele mai ʻa Lepolo Tupou mei Lavengamālie, Paea Helotu mei Haʻapai, Alvin Johansson mei Maamaloa, ko Tasi Taufuʻi mei ʻEua, Sili Savelio mei Takuilau, Divine Halaholo mei Tonga Hai, Uikelotu Felila, Ako Lotoloto, ʻa ia ko e pea mo Aloisio mei ʻApifoʻou. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. ʻE ke u hanga ʻo ʻUnga ko Maamaloa. Ko hono lele pē ʻa Maamaloa. Alvin Johansson ia mei Maamaloa. Ako Lotoloto ko Hihifo, pea mo ʻApifoʻou ʻi tuʻa. Nau tuʻu ki honau ngaahi maaka he taimi ni. Teuteu ke nau tuku mai. Tuku mai he taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē, vave ʻaupito ʻasi mai Takuilau. Takuilau nau siʻi homo ʻaupito mai ki muʻa ʻaupito. Toki Tonga Hai he fika ua. Pea ʻApifoʻou. Nau aʻu he taimi ni ki he mita 20, mita 10. Aʻu ki he tepi, Takuilau, Tonga Hai, ʻApifoʻou. Junior Boys, mita 100. Ko e hiti ʻa Sili Savelio ʻo Takuilau ia. Toki fika ua leva Divine Halaholo ia ʻo Tonga Hai ai. Lele ko ena. ʻAi ke, tau ʻunu ʻe tautolu ia ʻi he fānau tangata lotoloto he taimi ni. Tau ʻunu ki he fānau tangata lotoloto, intermediate, ʻoku ʻi ai e foʻi hiti ai ʻe tolu. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ko Titali Kolomalu, Tupou Hai, ko Feʻao Fakahoko Liahona, Tōmasi Tonga Haʻapai, Setaleki Fīnau, ko ʻAtoloa, ko Siamoka Taufa, ko ʻAtele, pea mo Lui Sailosi, Lavengamālie, pea mo Sekona Pole ʻo Tailulu. Teuteu ia ki he hiti ʻuluaki ʻetau intermediate eni ʻoku tau lele he taimi ni. Setaleki Fīnau mei Toloa. Lele mita 100. Fakamanatu atu ai pē. Lele vave ʻaupito e lele kau tama ko eni ia. Ko e hiti ʻuluaki ko eni, ʻoku hangē ko ʻetau ʻikai ke ʻasi ʻa Lavengamālie. Puli ʻa Lavengamālie mei he starting block. ʻŌ, ʻi kamata puna mai siʻi ʻAtele. ʻE foki ki mui. ʻA ia ko Siamoka Taufa. Teuteu ke nau tuku mai. Ko e hiti ʻuluaki pē nau tuku mai he taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē taimi ni, nau lele mai. ʻAsi mai Toloa ia. Toloa he taimi ni, Sitaleki Fīnau mei Toloa. Mavahe mai he taimi ni ki muʻa. Toloa, Tupou Hai. Nau aʻu he taimi ni ki he mita 20. Vave ʻaupito, tuli ʻa Tupou Hai. Nau aʻu fakataha ki he tepi. Hangē te au naʻe Toloa, Tupou Hai. Pea toki ʻAtele atu. ʻIo, ko e foʻi lele ia ko ia Sitaleki Fīnau ia mei he Kolisi ko Tupou. Naʻa na meimei ofi fakataha atu ai pē mo e Tepi, pea mo Titali Kolomalu ʻo Tupou High. Vave ko ē ʻa e lele. Ko e hiti hono ua eni, ko Paea Tonga mei Tupou High, ko Soape Hungalu mei ʻEua, Taniela mei Haʻapai, Kesomi mei Saʻantelu, ko Viliami Selui mei Tonga High, ko Poasi Tuʻipulotu mei Takuilau, Tēvita Falepapālangi mei Tailulu, pea mo Maka Maile mei Liahona. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele, taimi ni, kei taki mai he taimi ni ko ʻEua, ʻEua pea mo Liahona. Liahona ni mo ʻEua. Liahona ʻaʻo atu ki he taimi ni ki he mita 10 ki he Tepi. Liahona, ʻEua. Pea Takuilau, ē. Ko e masiʻi ia ko Maka Maile ia mei Liahona. Ko ʻene foʻi hiti ena ia ʻaʻana. Tau ʻunu atu ki heʻetau hiti hono tolu, ko e hiti fakaʻosi ia ʻa e fānau tangata lotoloto. ʻOku ʻi ai ʻa Lolo Brand, Liahona, ko Sione Vakatā mei Toloa, Feleti Sauaki mei Takuilau, Tēvita Lātū mei ʻEua, Siosaia mei he X, John Edwards mei Saʻantelu, Mateaki Helotu mei Lavengamālie mo Sosefo Fā mei ʻAtele. Ko e tuʻu ia he taimi ni ia ʻa e feʻauhi. Teuteu atu ai pē ke nau tuku mai. Tuku nau siʻi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga maaka. Ko honau ngaahi tuʻunga ena, nau ʻi ai he taimi ni. Teuteu pē ke nau tuku mai, ka ko e fakaʻosi ena ʻetau fānau tangata lotoloto. Hili ia, pea tau fakakakato atu ai pē ʻa e ʻOpeni pea mo e Sinia. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele, nau kei matamata tatau. Vave ʻaupito ʻasa Toloa, Toloa ena mo ʻEua. ʻAtele ena e leini ko ē he Kueniseni. Toloa, ʻEua, Liahona he tafaʻaki ko ē ki tuʻa. Nau aʻu atu ki he mita 10 aʻu ki he Tepi, Toloa, Liahona, ʻAtele. ʻE, mālie. Mahino pē ʻa e ʻuluaki hake ʻa Toloa. Ka ko Liahona mo ʻAtele, naʻa na kiʻi ofi fakataha atu pē Tepi ʻi he taimi tatau nai. Ka ko e foʻi hiti ʻa Sione Vakatā mei Toloa. Tau ʻunu atu ai pē ki he ʻOpeni. Hiti ʻe tolu e ʻOpeni, ʻoku ʻi ai mo e hiti ʻe tolu e Sinia. Ke fakakakato ʻaki ia ʻa e mita 100 ia. Ka toki fakaʻosi ʻaki leva ʻetau lele fuka. Ko e ʻuluaki hiti eni ʻa e ʻOpeni, lele mai ʻa Manatu Leleifi Tupou High, ko Tuʻilefu Piukana Toloa, Heamasi mei Lavengamālie, ʻAtonio mei ʻApifoʻou, Sosefo mei Takuilau, pea mo Sione Mafi mei Liahona. Toki vakai eni ki he hingoa masiʻi ko Tuʻilefu Piukana, ʻasi e lele mei Toloa. Ka ko ia ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ia ʻa e hiti ʻuluaki ena ʻoku tau teuteu atu ko ē ki ai ʻi he taimi ni. Hangē kiate au ʻoku kiʻi vakai fakalelei ange ʻa e tuʻunga ko eni, ko Tupou High, Tonga High, ko Lavengamālie ena mo ʻApifoʻou. Hangē kiate au ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻa Toloa ʻi he lele ko eni. Kiʻi false starter, ko ia. ʻA ia ko Toloa mo Liahona ʻoku ʻikai ke ʻasi ia heni ʻi he lele ko eni. ʻA ia ko Toloa pea mo Liahona ʻoku ʻikai ke na ʻasi heni. Ka ʻoku ʻi ai pē Lavengamālie ko ʻApifoʻou, Takuilau mo Tupou High. Ko e toko fā pē ʻoku nau lele mai nautolu ko eni. ʻIo, tuku mai. Matamata tatau mai pē, ʻasi mai taimi ni loto ʻa Tupou High. Lavengamālie, Takuilau. Tupou High, Lavengamālie, Takuilau. Nau aʻu mai taimi ni mita 20. Aʻu atu ki he Tepi taimi ni. Lavengamālie Takuilau Tupouhai. Tolu ia ko e lele ni foʻi hiti ena ia masi ko Heamasi mei Lavengamālie. Nau ʻunu atu ki he hiti hono ua, lele mei ai ʻa Brian Manu ʻAtele ko Siua mei ʻApifoʻou, ʻo Ikamanu mei Ako Moʻunga ʻOlive, Folauhola mei Liahona, Tēvita Paukamea mei ʻEua, ʻOfa Koloi mei Tonga Hai. ʻE au kiʻi vakai atu ko e fika 4 ʻoku ʻikai ke ʻasi hena Moʻunga ʻOlive. Ko ia. ʻA ia ko e toko nima pē ʻenau nau lele mai ko eni. Kātaki ʻa kinautolu kau ʻōfisiale ke hiti marshalling, lava e taimi ni. ʻAtele pē ʻApifoʻou, Liahona, ʻEua mo Tonga Hai. Tuku mai, ʻi ai, toe kiʻi fakafoki pē ki mui. Hiti hono ua eni ʻOupeni. Hiti hono ua ʻa e ʻOupeni eni, nau ʻosi maau ki honau ngaahi tuʻunga. Tuku mai, hangē naʻe kiʻi langa lele ʻa Liahona. Pe ko hai naʻe langa lele ʻanenai. Ka ko ʻene tuʻo ua pē ko ʻene ʻosi ia. ʻŌ, ko Liahona, ē? ʻA ia ko e tuʻo ua eni ʻa e false start ʻa Liahona. Ko ia kuo meʻapango ia. Kuo holomui ai e masiʻi Liahona ki tafaʻaki kae ʻatā e lele ʻa Folauhola. Koeʻuhi ko ʻene false start ko ia tuʻo ua. Tau holo he poto ko fā pē taimi ni e kau lele ko eni. ʻO, ʻApifoʻou ena naʻe kiʻi puna mai. ʻApifoʻou ena naʻe kiʻi kamata puna mai he lele. Ko ia ʻosi mo ʻApifoʻou ia. ʻA ia naʻe langa lele ʻanenai, ʻosi mo ʻApifoʻou. ʻA ia ko e holo he poto ko tolu pē taimi ni. Toko tolu pē taimi ni ʻoku kei lele, ko ʻAtele pē, ko ʻEua mo Tonga Hai. ʻAtele pē. ʻŌ, ʻAtele ena kuo toe puna mo ʻAtele ia. ʻOiauē. ʻOiauē. Ngalingali ʻe ʻalu pē meʻa ʻo toe tokotaha pē. Ko e hā e tuʻutuʻuni kia ʻAtele? Mau kei faingamālie pē. ʻIkai? ʻOsi mo ʻAtele ia, ē? ʻA ia ko e toe pē eni toko ua ko eni. Ko ʻEua pē mo Tonga Hai ʻoku na toe ko eni. Na kiʻi toho maʻa pē naua, ʻEua pē mo Tonga Hai. Tuku kehe ka toe, ʻi ai ha taha ʻe toe puna ia heni. Ko ena, na haʻu lōua pē, ʻEua pē mo Tonga Hai. Mālie, ʻEua naʻe ʻosi motu mānoa ʻaupito, ʻaupito maʻa ʻEua ia. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha felave. Tuku atu ʻa ʻEua ia ki he tepi. ʻIo, ʻuluaki ua ai pē ia. Masiʻi ia ko Tēvita Paukamea ia. Ko e hiti ko e toko ua pē naʻe lele. Disqualify pē ʻo toe pē toko ua. ʻO ikuna ia masiʻi ko ena mei ʻEua, ʻe Tēvita Paukamea. Tau ʻunu atu ki he hiti fakaʻosi ʻa e ʻOupeni eni. Hiti fakaʻosi ʻa e ʻOupeni. Teuteu ke tuku mai he taimi ni. Elemali Satevea mei Liahona, ko ʻAsa Tuʻi mei Tupou Hai. Ko ʻAneti Taufa mei Haʻapai, Petelo Naniseni mei Moʻunga ʻŌlive, ʻIsileli ʻOneʻone mei ʻAtele, Sione Lutui mei Toloa, pea mo Tēvita Kilioni mei ʻEua. Lova mālie mai e kau tama ia ko eni. Ngaahi hingoa ʻiloa eni ia. ʻOku ʻi he hiti ko eni. ʻIo, tuku mai. Haʻu ai pē nautolu ia. Ko ena ko Moʻunga ʻŌlive naʻa kuo siʻi muʻomuʻa taha mai. Moʻunga ʻŌlive ko ʻEua. Moʻunga ʻŌlive mo ʻEua he tafaʻaki ko eni ka kuo ʻikai ke toe felave. Moʻunga ʻŌlive, ʻEua Tupou High. Mālie ʻaupito. ʻIo, ko e foʻi hiti ia ʻa Petelo Naniseni ʻo Moʻunga ʻŌlive. Tau ʻunu atu he taimi ni ki heʻetau kalasi fakaʻosi ko ia e hiti mita 100. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e senior, ʻi ai e hiti ʻe fā. Ko e hiti ʻe fā ʻi eni ia. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni. Lele mei ai ʻa ʻIsileli mei Takuilau, ko ʻOfavalu mei Tailulu, Samiuela Tēvita mei Saʻanitelu, ko ʻUna Latiume mei ʻApifoʻou, ko Kiunga Murray mei Liahona, Sosefo Setefano mei Tonga High, pea mo Henele Tolu mei Toloa. Hiti ʻuluaki ena ʻetau fānau tangata lalahi ena. ʻA ia ko ʻene tuʻu ʻana ko eni ko e nima. Ko ʻene tuʻu ʻana ko eni, ko e nima pē ʻo heke ki he ono. Ko e mahino ia ko ʻene tuʻu he taimi ni, ko e nima ki he ono. ʻIkai ke he vave pē, vave, ko e lele fuka ʻe vave ʻaupito pē. Ko e tuai pē ʻana hono fokotuʻutuʻu mo hono, ʻa ia ko e ʻosi tui au ʻoku tonu ke taliui e kau lele fuka he taimi ni. Tuku mai he taimi ni. Nau matamata tatau mai pē he taimi ni, ʻApifoʻou ena ʻoku he tafaʻaki ʻa Saʻanitelu. Toloa eni loto ia heni. Toloa, ʻApifoʻou, Saʻanitelu. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita 10 aʻu ki he tepi, Toloa, ʻApifoʻou, Saʻanitelu. Kasi ia ko Henele Tolu. Ko e foʻi hiti ʻa Henele Tolu mei Toloa. Mālie ʻaupito. Toki ua atu ki ai ʻa ʻUna Latiume mei ʻApifoʻou. Ko Samuela Tēvita mei Saʻanitelu. ʻUnu atu ki he hiti hono ua. ʻI ai ʻa Tāpuaki Foliaki mei Tailulu. Penisimani mei Haʻapai, Sosefo Masi mei ʻAtele, ʻAnitema Tupou mei Takuilau, Christian Nice ia mei Liahona, pea mo Violet Lātū mei Toloa. Ko Christian mei Liahona. Teuteu ke nau tuku mai he taimi ni. Toko ono ena ʻoku nau ʻi he ʻiveni ko ena. Ki he foʻi hiti ko eni. Tuku mai, nau matamata tatau mai pē taimi ni. ʻAsi mai Takuilau, Takuilau pea mo Liahona he taimi ni. Takuilau mo Liahona, kiʻi tomo hake Liahona he taimi ni ki ʻolunga. Liahona, Takuilau, Toloa nau vave mo ʻene tele hake he tafaʻaki. Nau aʻu ki he tepi, Liahona, Toloa, ʻAtele. Ko ia, masiʻi ia ko Christian mei Liahona e foʻi hiti ko ia. Mālie ʻaupito. ʻE toki hikiʻi mai loto ʻo falaka mai ai pē ʻo aʻu ki he tepi. Hiti hono tolu eni te tau hoko ki ai. Christopher mei ʻEua, ko Melino Tafuna mei Liahona, Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou, Sione Filipe mei ʻAtele, ko Andrea Michael mei Haʻapai, Tuʻuhetoka mei Tupou High. Tuʻuhetoka mei Tupou High. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele, nau matamata tatau mo pē ʻApifoʻou ena mo Liahona, Liahona ʻApifoʻou, Liahona fakalaka hake Liahona, Liahona ʻApifoʻou, Liahona ʻApifoʻou, naʻa ʻoku mita 10 naʻa ofi atu ʻe ʻApifoʻou, ʻApifoʻou Liahona, pea toki ʻEua, mālie. Masiʻi ia ko Lolesio Sailosi ia, ko e hiti ia ʻaʻana ia, ko e hiti ko ia. Tau ʻunu atu ki heʻetau hiti fakaʻosi. ʻA e mita ʻe 100, ʻa e senior. ʻE lele mai heni ko Samiuela mei ʻEua, Sione Fehoko mei Sanitelu, Fuatapu Tokotaha, ko, ʻio, mei Lavengamālie, Siosifa Tohi mei Tonga Hai, ko Mulinuʻu Tuʻineau mei ʻAtele, ko Tuʻiniua Manase mei Tupou Hai. Teuteu atu ki heʻetau hiti fakaʻosi eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Senior boys, lele mita ʻe 100. Ono ʻenau nau veteki mai hiti fakaʻosi eni. ʻA ʻetau mita 100, nau tuku mai he taimi ni kei taki mai he taimi ni ko ʻEua. ʻEua he taimi ni ʻoku ʻi muʻa Tonga Hai mo ʻAtele. ʻEua Tonga Hai ʻAtele. Nau aʻu mai ki he mita 20. ʻEua Tonga Hai ʻAtele. Aʻu ki he tepi, ʻEua ʻAtele Tonga Hai. Fakalaka ʻAtele he tepi. ʻEua ʻAtele Tonga Hai. Ko e lava ia ʻetau feʻauhi, lele mita ʻe 100. Ko e lele ia naʻe mālie ʻe taha eni ʻa e tokosi. ʻA e fakaaʻu ko e foʻi hiti ia, ʻa e masiʻi ko Samiuela. Ko e lama, ko ʻasi pē heni, ʻoku ʻikai ke kakato, ʻEua ia. Timi ʻa ʻEua ia. Ko e foʻi lele ʻe valu. Ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni te tau ʻunu leva tautolu ki hono fakakakato ko ē ʻetau fainolo ʻo ʻetau lele fuka takai taha. ʻEtau lele fuka takai taha eni te tau fakaaʻu tautolu ki ai. ʻI heʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ʻe toki mahino atu pē ʻa ʻene tuʻu ʻi heʻetau fononga ko ia ʻi he lolotonga atu ko eni. Toki ui pē ngaahi tuleki, toki ui pē pea mo e ngaahi ʻapiako te nau ʻi ai, ʻe tau toki kau fakataha atu ai pē ai. Tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni, ē. ʻA ia ko e fainolo. Fainolo ko ia ʻo e lele fuka ʻa e senior, ko e fainolo lele fuka ʻa e intermediate, ʻa e fefine, ko e fainolo ʻo e senior tangata, ʻe mo e fainolo ʻo e senior, ʻo e intermediate tangata. Lele fuka ko e final. Ka tau ʻi ai kātoa pē ai. Ka tau toki vakai pē ki ai. ʻE anga ko ē ʻetau fononga atu eni. ʻA e lele mita ʻe 400, ko e lele fuka ko ē ʻa e mita 400. Lele fuka takai taha. ʻOku ʻi ai ʻa e intermediate mo e senior ʻa e fefine. Fakamālō atu ki he kau starter, mālō. ʻOku ʻi ai mo ʻetau fānau tangata leva. ʻOku ʻi ai ʻetau intermediate, mo e senior mo ia, ʻi he lele fuka ko ia. ʻOku ʻi ai pē mo e open. ʻA ia ko e intermediate senior open. Intermediate senior open, kapau ko ia. Ko ʻene tuʻu ko ē heni ʻoku ou vakai ko ē ki heni ko e intermediate pea mo e senior ʻoku ʻasi. ʻUnu leva ki he feituʻu ko eni ʻoku fakahoko ai ʻa e kamata ʻa e lele. Ofi ki ai. Anga ko ē ʻetau kau fakataha atu ʻi he faingamālie ko ia. Kae kamata ʻetau feʻauhi. Taimi ni, ko e ʻosi eni ʻa e miniti. Kae kehe ko e tuʻu ia ko ē ʻetau lele ʻatautolu he taimi ni. Ko ʻetau fakaaʻuaʻu pē. Tau maʻu pē tautolu e hafe ʻa e nima. Mālie ʻaupito e anga e tulituli ʻetau taimi ʻatautolu. Ko ʻetau heke pē mei heʻene tā ʻi toe laʻā ki heʻene tō laʻā. Kātaki kau ʻōfisiale, ʻi fakavavevave mai pē, toʻotoʻo mai pē, ka tau fakakakato ʻa e final ʻo e lele fuka mita ʻe 400. Kau track steward. Kātaki mou vahevahe atu ki he ngaahi feituʻu. ke lava ʻo puleʻi lelei mai ʻetau feʻauhi. Lolotonga ko ia ʻoku kei fakahoko pē ʻa e ngaahi feʻauhi field events, ʻoku ʻi ai ʻa e Puna Lōloa Intermediate Girls, ʻoku lolotonga fakahoko ia, feingaʻi mo ia ke ʻosi he efiafi ni, pea ʻoku ʻi ai pea mo e tolo discus ʻa e junior girls. Kole atu ki he kau ʻōfisiale ko eni ʻoku ofi atu ki he malaʻe Punaʻakau, kole atu ke mou ʻunu ki loto, kae lava ʻa e starter ʻo sio atu ke aʻu ki he leini fika valu. Kae kehe, taimi ni foki ʻoku toka lele pē mo ʻetau feʻauhi loto malaʻe, ʻoku ʻi ai ʻetau feʻauhi tolo discus ʻa tautolu ʻi loto malaʻe. Ka ko ʻetau fānau fefine iiki, ʻoku nau ʻi he tolo discus ʻi loto malaʻe ia. ʻA ia ko e meimei ko e feʻauhi field event pē ʻoku kei lele mahalo he taimi ni, tuku kehe ange ʻa e puna, ko e Puna Lōloa. Ka ko e tuʻunga ia kuo tau aʻu mai tautolu ki ai ʻi he lolotonga ni. Kātaki, fānau sipoti ko eni ʻi loto. Lava leva maʻu e vai. ʻE tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. ʻA ko e fakakakato atu pē ngaahi ʻiveni ia ʻi loto malaʻe. Ka tau teuteu tautolu ia ki he lele fuka takai taha fainolo eni ʻoku tau ʻi ai tautolu he taimi ni. Fakamālō ʻi ai pē ʻetau kau sponsor. ʻEtau kau sponsor maka. ʻA ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻI ai e fakamālō lahi eni ki heʻetau ongo sponsor maka tuʻukimuʻa. Ka ko ʻetau ʻōfisi ko ʻetau talafekau lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni, fakamālō lahi atu ʻi he poupou ʻe kau fai fatongia mei ai, ʻa e takitau mai mei ai ʻa Ella Scott mei he ʻōfisi ʻetau talafekau lahi. ʻI ai mo ʻAnau Taufa mo e kau ngāue mei ai, mālō e poupou mai. Fakamālō lahi atu heni ki heʻetau Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻe Mia. Fakamālō makehe ai ki he CEO, ʻia Toketā Fotu Fisiʻahi, pea mo e poupou mai mo e Potungāue. Fakamālō ai pē ki he vaʻa e sipoti ʻe Mia, ʻe takitau mai mei ai ʻa ʻOnetoto ʻAnisi, pea mo ʻetau kau ngāue mei ai. Pehē foki ʻa e fakamālō ʻo ʻetau ngaahi sponsor maka ia ʻetau feʻauhi. Pehē foki e poupou mai ʻa Semisi Sika pea mo e Five Star Finance, mālō e poupou mai mei Haveluloto, ko ʻElisiva Fakatoumafi, pea mo e Fakatoumafi ʻa e Cover Trade, pea mo e Fakatoumafi Finance. Tatau pē ʻi Veitongo, pea pehē foki ki Funga Tufutele ki Mataika. Fakamālō lahi atu. Fakamālō atu kia Lotu Palanite. Pea mo e kāinga ko ia mei Funga ʻOnetale, ʻisa, e kāinga mei Siatolo. Ko e ʻōfisi fakapalesiteni foki ʻi Siatolo. Nau fai fatongia mei ai, mālō e poupou mei ai. ʻIkai ke u hanga laveʻi pe ko e ʻōfisi fakapalesiteni ʻo e siteiki, pe ko e fakapalesiteni ʻo e siteiti, ka ko e fakamālō lahi ʻi he poupou mai mei ʻAmelika Lahi. Fakamālō atu pē kia Neilofi mo e Miliona Finance, mo e Miliona Cover, mei Cover Tonga, mei Leimātuʻa, mo Siaʻatoutai Mana. Fakamālō atu ki he Harmony Enterprises mei Halaleva. Mālō ʻaupito e poupou mai, ko e kautaha ʻo e Fetuku Koloa Wholesaler mai e kautaha ni. Mālō e poupou. Fakamālō atu ai pē heni ki he Fīnau Constructions ʻo Vainī. ʻE fiemaʻu langa, naunau langa. ʻO lava pē ʻo ʻota mai mo haʻo meʻalele ngāue, lava lelei pē mo ia. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e kiʻi tafaʻaki kapau ʻoku ke fiemaʻu haʻo kiʻi sēniti fakavavevave, ke mau lava pē ʻo feau mo ia ʻi he kautaha ni. ʻOku ʻi ai e fakamālō ai pē foki kia Tēpola Lolohea, mo e kautaha ʻe ʻEsiaola Quality Furniture ʻo Haveluloto. Mālō ʻaupito e poupou mai mo e tokoni mai. Fakamālō atu pē kia Tēvita Misa Fifita, pea mo e Siʻi Kaeola. Fakamālō atu kia Tēvita Misa Fifita, pe ʻoku faʻa ʻiloa pē ko Tīʻoto. Fakamālō atu ki he poupou, pea mo ʻetau sponsor. ʻE foki e fakamālō ko ia kia Vili, mo e kau ngāue mei loto falekoloa. Mālō e poupou mai ki heʻetau fakamafola. ʻE falekoloa ia supamaketi ʻe Siʻi Kaeola. ʻOku ʻi ai foki pea mo Reimoni, mei he Fifita, mei heʻetau fakatauʻanga meʻalele ʻa e Siʻi Kaeola Motor Parts. Mālō ʻaupito e poupou mai. Ko ʻetau ngaahi kautaha ia ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he faingamālie ʻetau fakamafola ʻo e sipoti hono 96 eni, ʻo tau fakaaʻuaʻu e taula ʻo e ʻaho hono ua, ʻoku kei melino pea fiefia e meʻa kotoa mei Malaʻe Teufaiva. Ko e toe pē eni ʻa e taimi. Melino mo e fiefia ʻoku ʻi ai kotoa. Toe pē taimi ke tau fetaulaki lelei e taimi moʻoni, ʻa e real time, pea mo e taimi ko ē heʻetau laʻi pepa, ē. Totonu foki ke pule ʻetau taimi e laʻi pepa. Ka ʻoku mahino pē tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, kuo pule fakaaoao e real time ia e ngaahi fetoloʻaki mo e ngaahi feʻunuʻaki. Ko e meʻa ʻoku ou fakafiefia pē ʻoku kei meʻa pē heni ʻa e fakalāngilangi ʻo ʻetau sipoti, ʻEiki Nōpele Vaea, ʻoku ne kei meʻa pē heni Teufaiva ki hono fakaaʻuaʻu ʻo ʻetau ʻaho hono ua ʻo e sipoti ko ia ʻa e ngaahi kolisi hono 96. Ko ia ʻoku kei houngaʻia ai e kōmiti pea mo e fānau. ʻE kei meʻa heni ʻa e fakalāngilangi, koeʻuhi ke kei fakakakato ʻetau polokalama ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Ko ia, ko e tuʻu ko ē he taimi ni ko ʻetau hanga atu. Ko e lele fuka takai taha, final. Ko Liahona, ʻApi Foʻou, Takuilau, Saint Andrews, pea mo Lavengamālie. Toe ʻoatu pē foki ʻa e fakamālō makehe ia ki he Luna ʻEva. Kia Luna ʻo ʻEveʻeva pea mo e Luna ʻEva Enterprises ʻi heni Kolofoʻou, ʻi heni Teufaiva, pea mo e ko ē ʻi Malapo, fakamālō lahi atu ʻi he poupou mai ki heʻetau fakamafola. Mālō e poupou mai. Ka ʻoku kei taliui pē mo teuteu ʻetau lele fuka he taimi ni, ki hono fakakakato atu ai pē ia. ʻI he taimi ni ko e vakai pē ki loto malaʻe kuo ʻosi tālolo pē ʻetau fānau ai. Nau taitaimi ai pē mei ai ke fakamāʻopoʻopo mai e taliui, ka nau hopo mai ki malaʻe ki heʻetau fainolo lele fuka ko ia ʻa ʻetau fānau tangata, fānau fefine, ki he tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai. ʻA ia ko e intermediate, senior mo e open. Ko e ngaahi fainolo ia te tau kau fakataha ai. Intermediate, senior mo e open, ko e ngaahi kalasi pē ia ʻe fainolo ko ia ʻi he lele fuka takai taha. Ka tau pē fefine mo tangata. ʻA ia te tau toki kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Ko e kau ngāue ena mei loto ʻoku nau kei pine mai pē mei ai. Timi ʻa e Kolosi Kula, ko e kau ʻōfisiolo, ko e kau faiako, tepi, pea pehē foki e starter, mo e ngaahi alā meʻa pehē. Ka ʻoku ou vakai atu ki heʻetau starter kuo tuku mai ʻa ʻetau kau lele ʻatautolu ia ʻi loto malaʻe he taimi ni. Attending the final 4 by 400 meters relay intermediate girls. Leini Fika ʻUluaki, ʻa ia ko ʻetau intermediate eni ʻoku tau ʻi ai. Tailulu, lele ko ē he timi ʻa Tailulu heni ʻoku ʻi ai ʻa Vika Mafi ko Felila Kolotau, Petilisa Lātū mo Vinola Televave. Kuini Sālote ʻoku lele mei ai ʻa Velonika Talia, ko Manatu Hafoka, Ruth Kalamati pea mo ʻOfa Lātū. Leini ʻa Tonga Hai ʻoku lele ai ʻa Lesieli Lama, ʻAmelia Haʻangana, ko Vaseliva Feleti pea mo Tapaita Sātini. Timi ʻa ʻApifoʻou ko Lineni Kutu, ko Lesina Kula, ko ʻIsapela ʻAkolo pea mo Maleini Taula. Timi ʻa Liahona ko ʻOfa Tuʻifua, Tema Tonga, Crystal Fotu, pea mo Meliame Pangai. ʻI meʻa ʻEua ko Lotononga ʻEpui, ʻEva Talia, ʻAnau Lopeti mo Mele Loni. ʻI meʻa Takuilau ʻoku ʻi ai ʻa Suliana Palanite, Mele Falekakala, ko Muna Fili, pea mo Mameisini Tuʻi. Timi ko ia ʻa Haʻapai, ʻoku ʻi ai ʻa, ko Lātū, ko Wavens Lātū, ko Vulase Hafoka, ko Meleane Palu, pea mo Lusia Loni. ʻA ia ko e ngaahi timi ia ʻoku nau lele ko ē ʻi he fainolo ko eni ʻa e lele fuka takaitaha ʻa e fānau fefine lotoloto pe ko e intermediate. ʻI he taimi ni ia te tau kamata ai. Sitātā ena kuo nau ʻosi ʻi ai, teuteu pē ke nau tuku mai. ʻA e kau feʻauhi ʻo fanongo mai ke kamata ʻa e lele. Fiemaʻu ke fanongo mai pea mo e tokotaha ʻoku tuʻu ʻi he leini fika 8 ke kamata ʻa e lele pe ko e pā atu ʻa e fana. Kātaki e ngaahi ako. Toki fokotuʻutuʻu foʻou eni ʻa e lele taimi ni, tau faʻa maʻu ʻe tautolu kimuʻa naʻe meimei ngata mai pē ʻa e leini 8 ia ʻi he feituʻu ko eni ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi ako lotoloto, ʻi he leini 8. Taimi ni, mahalo ko ʻene fua totonu eni. Tataha ia ʻalu ʻo aʻu ki he feituʻu ʻoku nofo mei ai ʻa Foʻou. Meimei aʻu ia ki he foʻi tuliki ko ē matapā he tuliki ko ia. Tau teuteu atu eni. ʻA ia meimei mafao atu ha toe foʻi mita ʻe 50 nai ʻa e foʻi fokotuʻutuʻu pē, anga ko ē ʻenau tuʻu. Ki he sivi fakaʻosi ʻo e lele fuka mita ʻe 400, fānau fefine lotoloto. Intermediate eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Kātaki kiʻi fakalongolongo hifo, Tonga High School, College Tonga, kiʻi fakalongolongo hifo kae ʻoleva ke kamata e lele. ʻAi ke teuteu ke tuku mai he taimi ni ʻetau lele ʻa tautolu. Ko kiʻi uōuō mai Tonga High mei he tuliki ko ē. ʻI foki ko ē ʻenau timi lele fuka ʻoku lele heni. Ngalingali pē ʻoku ʻi ai haʻanau ʻānaua ki heʻenau timi ʻa Tonga High. Heʻenau lele fuka. ʻI longolongoaʻa makehe pē ʻa Tonga High ia he foʻi mōmeniti pē ko eni. ʻAi pē mo lau e timi ko ia ʻa Foʻou. ʻI he tafaʻaki ko eni ʻe taha. ʻOku teuteu atu ʻenau fotu he taimi ni. Nau ʻosi tūʻulutui ki lalo ʻi he starter. Kātaki kei fuka kulokula mai. ʻA ia ko e ngaahi timi lele fuka ia ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Teuteu atu. Kamata atu e taimi ni. Tuku atu e taimi ni ko e ʻuluaki kau lele eni ʻoku nau lele he taimi ni. Lele fuka fainolo mita 400 intermediate. Kei taki pē he taimi ni ʻoku ʻi muʻa ʻa Liahona ko Takuilau. ʻI ai mo ʻEua, pehē foki ki Haʻapai ʻi muʻa ʻaupito. Haʻapai, ko Takuilau, ko ʻEua, ko Liahona. Kiʻi taimi atu pē ʻa Foʻou ʻi honau tuʻa pea mo Tonga High. ʻI ai pea mo Tailulu pea mo Kuini Sālote. ʻOsi afe mai he 150 he taimi ni. Kei fai mei he taki ko ia Haʻapai, ko Takuilau, ʻEua, pea mo Liahona. Nau afeafe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. ʻOku kei taki mai pē he taimi ni ka ko Takuilau eni ʻoku ʻunu mai ki muʻa he taimi ni. Takuilau, ko ʻEua, ko Liahona. ʻOku nau taki mai he taimi ni. Kiʻi holomui mai Haʻapai ki mui. Nau aʻu mai eni ke fakaofiofi mai ki he tepi ki he fetongi ʻuluaki. Kei taki mai pē he taimi ni ko Takuilau, ko Haʻapai, pea mo ʻEua kātaki. ʻIo, Haʻapai ko Takuilau, ʻe ua ʻia mo Liahona he taimi ni muʻa. Tulituli atu he taimi ni pea mo Tailulu. Ko ʻenau afe mai ko ē he 300 te nau hū kātoa mai pē ki loto ki he foʻi leine ua ʻi loto. Ko ia, nau ʻosi hū mai ki he foʻi leine ua ki loto. Takuilau ena pea mo ʻEua ʻoku nau ʻi he ʻuluaki ua he taimi ni. Tuku e. ʻAlu hifo ki he mita 200 he taimi ni, nau kei matamata tatau hake pē ka ko ʻEua pea mo Takuilau. Liahona ena mo Tailulu, ʻoku ofi atu hona tuʻa he taimi ni. Kuini Sālote ena ʻi mui atu pē hona tuʻa. Ko e kiʻi ʻunu mai ki Tonga Hai ki mui. Ka ʻoku nau kei taimi lelei mai pē ʻenau lele. Kiʻi pamuʻi mai e top up ko ia mānava ʻa Tonga Hai. Kae kehe, afe mai ko eni hangatonu mai taimi ni. ʻEua, Takuilau, Liahona ena. Vave ʻaupito ʻunu mai Liahona ia. Fakalaka mai taimi ni Liahona pea mo Takuilau. Liahona mo Takuilau he taimi ni ʻuluaki mo e ua. Fika tolu atu ai pē ʻa ʻEua, fā atu ʻa Tailulu. Nima Kuini Sālote, ono ʻa Tonga Hai. Nau ʻunu mai eni ke nau fetongi. Fika ua eni. Fetongi, fetongi, ʻosi fetongi ʻa Liahona ia ko Takuilau pea mo ʻEua. Fetongi atu he taimi ni. Kuini Sālote ena ʻoku vave ʻaupito ʻene tulituli atu ʻi he fika fā. Ka ʻoku kei taki pē ʻa Liahona. Ko ʻene haʻu eni ko ē ki he fetongi fakaʻosi eni. Te nau lele mai ai ko eni. Kei taki mai pē ʻa Liahona, kei fika ua hake pē kia Takuilau. Fika tolu hake pē kia ʻEua hono tuʻa. Kiʻi tōmui mai ki mui ʻa Kuini Sālote pea mo Tailulu pea pehē foki Tonga Hai. Kamata ke kiʻi tulituli hake ʻa Tonga Hai he taimi ni. Kamata ke kiʻi tulituli hake ʻa Tonga Hai he taimi ni, ka ʻoku nau afe mai mita 200, ʻosi afe mai Liahona ia. Afe mai Liahona ia, afe mai taimi ni pea mo ʻEua, pea mo Takuilau. Liahona, ʻEua, Takuilau ena. Tonga Hai ena ʻoku tulituli mai he taimi ni. Ka ʻoku kei taki mai pē ʻa Liahona ia. Liahona ena ʻi muʻa. Tulituli mai ʻa Tonga Hai. Ka ko Liahona, ʻEua, Takuilau ena ʻe fakalaka mai Tonga Hai, Takuilau. Tulituli mai Tonga Hai. Kei taki mai pē ʻa Liahona. Liahona, ʻEua, Tonga Hai ena ʻoku vave ʻaupito ʻene tuli mai ʻana. Ka ʻoku kei taki pē ʻa Liahona. Fetongi he taimi ni, fetongi fakaʻosi ena, fetongi ʻa Liahona, fetongi ʻa ʻEua, fetongi mo Tonga Hai he taimi ni. Nau ʻalu atu ko ē nau kei vāvāofi atu he taimi ni. Ka ʻoku kei ʻi muʻa pē ʻa Liahona. Liahona, ko Tonga Hai, pea mo ʻEua. Liahona, Tonga Hai, ʻEua. Liahona ena mo Tonga Hai ʻi muʻa, kei kiʻi mavahe hake ʻa Liahona he taimi ni. Ka ʻoku tulituli lelei atu pē ʻa Tonga Hai ʻi hono tuʻa. ʻA e lele ko ia he taimi ni. Liahona pea mo Tonga Hai ʻoku na kei matatatau atu he taimi ni ʻi he lele. Afeafe mai he 200, kei Liahona pē, kei Tonga Hai pē. Liahona mo Tonga Hai. ʻE ʻuluaki mo e ua, kiʻi mavahe pē ʻa Liahona mei Tonga Hai, ka ʻoku vave pē kiʻi tulituli mai Tonga Hai. Pamuʻi mai e mānava ko ē Tonga Hai. Mei heʻenau tuli ki he taimi ni. Afe mai ke haʻu ki hangatonu. Tulituli mai Tonga Hai ki Liahona. Tonga Hai mo Liahona. Liahona pē ʻoku kei taki pē ʻa Liahona. Tuli mai Tonga Hai. Tuli mai Tonga Hai. Haʻu mai ki he mita ʻe 50. Tuli mai Tonga Hai. Liahona mo Tonga Hai. Vave ʻaupito e tuli ko ia ʻa Tonga Hai. Nau ʻalu atu he taimi ni ki he mita 20. Haʻu atu he taimi ni ki he tepi. Haʻu ki he tepi. Fakalaka Tonga Hai. Tonga Hai. Liahona. Ko ia, ko e tuʻu ia ko e lele fuka ko ia. ʻE mālie ko ē ʻene tulituliʻi mai ʻe Tonga Hai ʻa Liahona ʻi he foʻi lele fuka ko eni. Tuli mai pē, ʻo aʻu mai ki he tepi, toki fakalaka pē he tepi. Mālie ʻaupito e foʻi lele fuka, timi lele fuka ia ʻa Tonga Hai. ʻOku ʻi ai e Lesieli Lama, ko ʻAmelia Haʻangana, ko Vasaliva Feleti pea mo Tapaita Sātini. Tau hoko atu ʻa e taimi ni ki he ʻōpeni eni. Ko e tau lele fuka eni ʻa e ʻōpeni. Tau ofi atu e taimi ni ko e ʻōpeni eni ʻoku nau lele he taimi ni. Ia fakafoki mai ke fai e fakatonutonu he taimi ni pē. He taimi ni pē. Ko e ngaahi kolisi ko ē naʻe ʻosi piki. Ko e leine ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, leine tolu ʻa Liahona, leine fā Kuini Sālote, leine ono ʻa Tupou High. ʻAi ko ia pē ko e foʻi fā pē ʻoku nau lele ko eni. Ka ko Lane assignment mo e fakatonutonú. Ka ko e ʻōpeni ia, ʻōpeni ia. Kātaki ke kei ki heni ʻetau kiʻi lisi ʻōpeni. Ko ia ʻi heʻene pehē, te tau lele ʻapiako pē. Ko e lisi pē eni ia ʻo e senior mo e intermediate ʻoku ʻi heni he taimi ni. ʻOku ou tui ko e lisi ko ē ʻo e ʻōpeni naʻe ʻi ai ʻaneafi. Naʻe ʻi heʻetau timi ʻaneafi. Tau teuteu atu ki he final, lele fuka mita ʻe 400, fānau fefine lalahi ʻaupito pe ko e Open Girls. Leini fika ua, ʻEua Secondary School. Leini fika tolu, Liahona High School. Leini fika fā, Queen Sālote College. ʻAi ke he ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Ko ʻetau lele fuka ni hoko atu. ʻŌpeni ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Kau track stewards. Leini fika ua, ʻEua Secondary Schools. Leini fika tolu, Ako Māʻolunga Liahona. Leini fika fā, Kolisi Kuini Sālote. Leini fika nima, ʻApifoʻou. Leini fika ono, Tupou High School. ʻA ia ko ʻetau Ko e lele sivi fakaʻosi. ʻŌpeni ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Mita ʻe 400. Ko e lele fuka takaitaha ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, ko e Open Girls. Tuku atu ʻa e ʻuluaki lele he taimi ni ko e ngaahi kolisi ena ʻe nima ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Taki pē ʻi tuʻa hē ʻa Tupou High, ʻApifoʻou, Kuini Sālote, Liahona, pea mo ʻEua. He leini ko ia ʻi loto. Tau kei matamata tatau hake pē taimi ni ko e lele takaitaha foki eni. ʻA e lele kei taki pē ʻi muʻa ʻa Tupou High. Hoko atu ʻa ʻApifoʻou. Ko ia Tupou High, ʻApifoʻou, ko Kuini Sālote, ko Liahona pea mo ʻEua. Afeafe mai he taimi ni ʻe 150, ko e haʻu eni ʻuluaki fetongi eni. Kiʻi tulituli mai he taimi ni ʻApifoʻou ia. Tulituli mai ʻApifoʻou ke fakalaka mai. Fakalaka mai taimi ni ʻApifoʻou ia ʻi Tupou High, vave ʻaupito mo e tulituli mai ʻa Kuini Sālote. ʻI he tuʻa ko ia Tupou High ki he fika ua. ʻOsi fakalaka ʻaupito mai ʻApifoʻou ia. Haʻu eni ʻApifoʻou ia ki he fetongi fika ʻuluaki. Fakalaka mai Kuini Sālote ʻi Tupou High ʻo fika ua. ʻEua ena ʻoku vave ʻaupito ʻene ʻasi mai. Aʻu atu he taimi ni ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. Fetongi fakataha pē ʻApifoʻou mo Kuini Sālote. Fetongi atu he taimi ni mo ʻEua. Fetongi atu mo Liahona pea mo Tupou High he taimi ni. Nau lele atu ai. Mahino pē tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai he taimi ni ʻoku kiʻi mavahe hake ʻApifoʻou ia ki muʻa. Kuini Sālote ena ʻoku taimi lelei atu pē ʻa Kuini Sālote. ʻE nau lele ko eni, ʻange kiate au ko Hakalo ʻe nau lele ko ē he taimi ni. Kuini Sālote, kae kehe. ʻA ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai. Ko ʻAtoa ena ia ʻApifoʻou lele ʻi muʻa ko ena he taimi ni. Ko ia ʻoku fetongi fika ua. ʻA ia ʻoku tuku meimei, tuku mai kau veʻe ʻo mā ki he foʻi fetongi fika ua. ʻA eni ʻoku lele he taimi ni. Koeʻuhi ke nau hanga kiʻi hikiʻi e lele. Nau fai ai pē taimi ʻe taha ʻoku tonu. Fai ai taimi ʻe taha ʻoku faʻa kiʻi ai pē ʻene kiʻi nanuka tāmaki, ē? Kae kehe, ʻa kuo tuku mai ki muʻa ʻa e kau lele he taimi ni. ʻOsi mavahe mai he taimi ni e lele ia ki muʻa he taimi ni. Aʻu atu he taimi ni ki he fetongi fika ua ko ia ʻApifoʻou. Fetongi ʻApifoʻou. ʻUnu atu he taimi ni, mavahe atu ʻApifoʻou ia he taimi ni. Fetongi atu pea mo Kuini Sālote he taimi ni. Kiʻi mamaʻo atu ʻaki e mahala mita ʻe 50 he taimi ni ʻa ʻApifoʻou mei Kuini Sālote. Fetongi atu ʻa Liahona he taimi ni. Fetongi atu ʻa ʻEua pea mo Tupou High. Kuo ʻosi mavahe ʻaupito ʻa e lele ia ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. Ko e fika ua atu pē kia Kuini Sālote. Tulituli hake Kuini Sālote ki he ua. ʻOku mahino pē ko e siliva. Ko e ʻuluaki mo e ua ko e siliva. Ko e polonise eni ʻoku kei fetaʻotaʻomi ai. Vave ʻaupito tulituli ʻa ʻEua ki Liahona he fika tolu. ʻI heʻenau tuʻu ko ē ka kuo mavahe ʻaupito mai ʻa ʻApifoʻou ia. Takai mai ʻa ʻApifoʻou ke haʻu ki he fetongi fakaʻosi. Vave pē mo e tulituli mai ʻa Kuini Sālote ʻi hono tuʻa. Pe ʻe fēfē e lele fakaʻosi. Pe ʻe toe ʻi ai ha fakalaka mei ai. Ka kuo ʻosi mavahe motu mānoa mai ʻa ʻApifoʻou ia. ʻI he aʻu mai he taimi ni ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻApifoʻou he taimi ni. ʻAlu atu he taimi ni pea mo Kuini Sālote. Fetongi Kuini Sālote. ʻOsi mavahe mānoa atu ʻa ʻApifoʻou ia ki muʻa. Afeafe mai he 250 he taimi ni ʻa ʻApifoʻou ia. Ko Kuini Sālote, ʻoku tulituli mālie atu ʻa Kuini Sālote. Kae ngalingali pē tōmui pē. Naʻe kiʻi ofi e tuli ʻa Tonga Hai ʻanenai. Kiʻi mamaʻo e tuli ko eni ʻa Kuini Sālote ko eni. ʻA e foʻi tuli ko ē ʻa Tonga Hai ki Liahona ʻanenai. Naʻe kiʻi ofi ange ia. Mahalo naʻe tuli pē ha mita ʻe 30. Ka ko eni ʻoku ʻalu ki he mita 50. Ki he 60. Ka ʻoku vave pē tulituli mai ʻa Kuini Sālote. Ka ʻoku ou laveʻi pē, ngalingali pē ʻikai ke toe ʻi ai ha felave. ʻOsi muʻomuʻa pē ʻApifoʻou. ʻApifoʻou eni ʻoku ʻi muʻa ʻaupito. Ka ʻoku vave pē tulituli mai ʻa Kuini Sālote. Ka ʻoku ʻosi muʻa ʻaupito pē ʻApifoʻou ia. ʻI he lele ko ia. Aʻu atu ai pē taimi ni ki he mita ʻe 20. ʻAlu atu ki he mita ʻe 10. Aʻu atu ki he tepi he taimi ni. Ko e ʻuluaki ia ko ʻApifoʻou. Aʻu atu he taimi ni pea mo Kuini Sālote. Ki he ua he taimi ni. Ko e ua ia ko e siliva ia. Ko e tolu eni ʻoku fakaaʻu atu ko eni ko ʻEua ia. Aʻu atu ki he mita 20, aʻu atu ki he mita 10, aʻu atu ki he tepi he taimi ni ʻa ʻEua. Ko e mētali siliva ia. ʻOku fakaaʻu atu he taimi ni mo Liahona ki he fika fā. Aʻu atu ʻa Liahona ki he fika fā. Fakaaʻu atu mo Tupou Hai ki he fika nima. Ka ko ʻene kakato ia. Lava ia ʻa e ʻOupeni, ka tau hoko atu tautolu ki he Sīnia ʻa e fānau fefine. Ko e Sīnia ʻa e fānau fefine, ʻoku ʻi heni ʻa ʻApifoʻou. ʻA ia ko e timi ʻApifoʻou, lele mei ai ʻa Siuti Taufa, ʻEma Junior Lātū, ko Sesalina ʻAloua, pea mo Teresa Vehikite. Timi ʻa Tailulu, lele mei ai ʻa Luisa Fotu, ko Uikelotu Matealona, Vika Taulua, mo ʻAna Malia Fatai. Timi ʻa Takuilau, lele mei ai ʻa Nanasi Tongamana, Malia Soakai, ko Tausiaola Vakaʻuta, pea mo Luseane Manumuʻa. Timi ko ē ʻa Liahona, lele mei ai ʻa Fatai Kaufusi, Christine Fuamotu, Teresa Lotoʻahea mo Kaʻini Vaitai. Timi ʻa ʻEua, lele mei ai ʻa Siulolovai Teʻekiu, Elisapeta Moalalahi, Monika Lotoʻahea mo Rahmon Sikaleti. Timi ʻa Kuini Sālote, lele mei ai ʻa ʻIlaisaane Tuʻutafaiva, ko Tatiana Fonohema, Victoria ʻAnavea, mo ʻIunaise Fakahua. Timi ʻa Tonga Hai, lele mei ai ʻa Simaima Musie, Mafi Fangatua, ʻAnita Hūfanga, mo Tupou Hikilā. Timi ʻa Haʻapai, lele mei ai ʻa ʻEmeline Loni Tolungamaka, ko Luisa Mahe, ko Sinelo ʻAhukava, mo Malia Loni. Ko e ngaahi timi lelei eni, ngaahi timi ʻa e ngaahi timi lele fuka ko eni. Pea te tau toki mahino pē tautolu ia ʻi heʻene tuʻu ko ē, ʻi he lele fakaʻosi. Ko hono ʻuhinga he ʻoku kei malava pē. Naʻe hoko ia ʻanenai, kei malava pē hono tuli mei he mita ʻe 30 ʻo aʻu fakalaka ki he tepi. Tau teuteu atu, lele sivi fakaʻosi, lele fuka takai taha, pe ko e mita 400, ʻa e fānau fefine lalahi, senior girls. Ko ia, ko e ngaahi timi ena kuo nau ʻi loto he taimi ni, teuteu pē ke nau tuku atu. Fika ua Tailulu, fika tolu Takuilau, fika fā Liahona, fika nima ʻEua, fika ono Kuini Sālote, fika fitu Tonga High School, fika valu Haʻapai. Teuteu ke tuʻu ko ʻenau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Tuku atu, nau ʻalu atu heni ko e ʻuluaki kau lele eni, fetongi ki he fetongi ʻuluaki. ʻUluaki kau lele eni ki he fetongi ʻuluaki. Kuini Sālote ena ʻoku vave ʻene ʻasi hake mo Liahona, kei muʻa pē ʻa Haʻapai ia. Haʻapai, Kuini Sālote, ko Tonga Hai, Liahona, ʻEua, Tailulu, ko Takuilau pea mo ʻApifoʻou ena ʻi mui. Ko e taki he taimi ni ko Haʻapai ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Afeafe mai ki he 150, vave ʻaupito e tulituli mai ia ʻa Kuini Sālote, ʻe foki ki Liahona, ʻi heʻene tuʻu ko ia ʻi he taimi ni. Vave ʻaupito mo e manga mai ʻa Tonga High ʻi loto. ʻE foki ki Tailulu. Ko e ngaahi timi lele fuka ia ʻe fakafekiki ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa Haʻapai, ʻoku ʻi ai ʻa Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, pea ʻoku ʻi ai mo Tonga High. Pea mo Tailulu pē ʻenau lele. Ko eni kei taki mai pē. Haʻapai, Kuini Sālote, Liahona, Tonga High ena ʻoku vave ʻene tulituli hake he taimi ni. Nau ʻunu atu ki he fetongi fika ʻuluaki eni. Nau kei ʻunu atu ki he fetongi fika ʻuluaki. Nau fetongi kātoa pē, fetongi ʻa Liahona, fetongi ʻa Tailulu, fetongi ʻa Kuini Sālote, Tonga High mo Haʻapai. Fetongi atu he taimi ni mo ʻEua, fetongi atu mo ʻApifoʻou. Nau lele atu he taimi ni, nau ʻunu mai eni ke nau hifo kotoa mai ki he leini ki ʻe ua ki loto. Feinga hake ʻa Kuini Sālote he taimi ni ke taki. Naʻe kei fakafekiki ai pea mo Liahona. Kuini Sālote, Liahona, Tailulu. Vave ʻaupito e tele ofi hake ʻa Takuilau ia ʻi loto. Tonga High ena pea mo Haʻapai ʻi he fika nima pea mo e ono. Ka kuo afe mai he taimi ni ko Kuini Sālote mo Liahona. Takuilau pē honau tuʻa. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Liahona. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Takuilau. Haʻu he taimi ni ko Takuilau, Liahona, Kuini Sālote, ʻuluaki, ua, tolu ia. Taimi mai pē ʻa Tonga High he fika fā. Nau afe mai ki he hangatonu mai ko eni. Taki mai he taimi ni ko Takuilau. Kiʻi mavahe mai. Tohoʻi mai Takuilau e lele ke kiʻi mavahe mai ia ki muʻa. Takuilau, Liahona, Kuini Sālote, Tonga High ena ʻoku fakalaka mai he taimi ni ʻi Kuini Sālote. Fakalaka mai Tonga High ʻi Kuini Sālote. Fetongi he taimi ni ʻa Takuilau ia. Fetongi atu pea mo Liahona. ʻAlu atu he taimi ni, fetongi ʻa Tonga High mo Kuini Sālote. Fetongi atu ʻa Tailulu. Fetongi atu he taimi ni pea mo Haʻapai mo ʻEua. Toki aʻu atu pea mo ʻApifoʻou he taimi ni ʻo fetongi. ʻOsi motu mānoa atu ʻa Takuilau ia. Takuilau ʻi muʻa, ko Liahona ʻi fika ua. Fakalaka atu pea mo Kuini Sālote ia ʻo fika tolu he taimi ni. Ka ʻoku vave mo e tuli hake ʻa Tailulu. Fakalaka hake ʻa Tailulu ʻi Tonga High he taimi ni. Kei taki pē ʻa Takuilau, Liahona, Kuini Sālote, Tailulu pea mo Tonga High. ʻOma ʻaupito mo e tulituli atu ʻa ʻEua. Ka kuo ʻosi kiʻi tō ki mui, fakalaka ʻEua ʻi Haʻapai taimi ni. Afeafe mai ko eni ko Liahona eni ia kuo ʻosi kamata fakalaka mai Liahona ia. Fakalaka mai Liahona ia Takuilau. Tailulu eni mo Kuini Sālote, vave ʻena tulituli mai. Tulituli mai mo Tonga High ʻi honau tuʻa. Holo ʻaupito ʻa Takuilau ia. ʻOsi fakalaka ʻaupito mai Liahona ia. Mavahe ʻaupito mai Liahona ia ki muʻa. Ko e tulituli mai eni ia he fika ua kia Tailulu, Tonga High pea mo Kuini Sālote. ʻOsi mavahe ʻaupito pē ʻa Liahona ia ki muʻa he taimi ni. Haʻu ʻa Liahona he taimi ni ke nau fetongi fakaʻosi. Fetongi fakaʻosi he taimi ni ʻa Liahona. Tuku atu. Aʻu atu he taimi ni ko Tonga High eni mo Tailulu. Te na fetongi atu mo naua. Fetongi atu ʻa Tonga High mo Tailulu. ʻAlu atu pea mo Takuilau. ʻAlu atu pea mo ʻEua. Kuini Sālote. Toki aʻu atu ena Haʻapai ia pea mo ʻApifoʻou ʻo fetongi. Ka kuo ʻosi motu mānoa atu ʻa Liahona ia ʻi muʻa. ʻE lava hano toe tuli. Ko e taufetuli ko ē he taimi ni, ko e taufetuli ia ki he ua mo e tolu. Ka ko Liahona, kuo motu mānoa atu ʻa ʻene lele ʻana ia. Tonga High ena mo Takuilau na fakafekiki he ua. ʻEua atu pē he tafaʻaki, na fakafekiki ai. Ua ena mo tolu mo fā. ʻEua ena kuo fakalaka hake mo ia. Fakalaka hake ʻEua. Fakalaka hake ʻEua he taimi ni fika ua. Tonga High ena fakalaka hake taimi ni fika tolu. ʻE fakalaka mai Tonga High ʻEua. Ka ko Liahona, ʻosi motu mānoa Liahona ia. Tuli mai he taimi ni Tonga High. Liahona ena kuo ʻosi mavahe mai ia ki muʻa. ʻIkai ke toe folau ha meʻa ia. Haʻu ʻa Liahona, ko Tonga High ena mo ʻEua te na taufetuli ki he ua mo tolu. Ka ko ena kuo fakaaʻu mai taimi ni ki he tepi ʻa Liahona. Aʻu mai ki he tepi ʻuluaki ʻa Liahona mo e mētali koula ia. Tonga High ena kuo ʻunu mai ena tolu ia ki he fika ua. Fika ua Tonga High mo e mētali siliva. Ka ko ʻEua ena ʻoku fika tolu atu mo e polonise. ʻE toki hokohoko mai ai. Ka ko e timi ko ia ʻa Liahona, Fatai Kaufusi, ko Christine Faumotu, ko Teresa Lotoahea, mo Kaʻini Vaitai. Mālie ʻaupito e potupotu tatau ʻenau lele. Pea toe veʻe ʻoma hono kotoa pē. Ka ko e foʻi koula ia ʻa Liahona. Kau ʻunu atu tautolu ia. Naʻe koula ʻanenai ʻa ʻApifoʻou, koula ʻanenai ʻa Liahona, naʻe koula Tonga High ʻanenai ange. Nau takitaha pē taimi ni foʻi koula. loto. ʻAi ko e tuʻu ia. Fānau fefine, kuo ʻosi hoʻomou feʻauhi. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau tangata. ʻAi ko e tuʻu ko ena takitaha foʻi koula ia ʻe Tonga High pea mo Liahona pea mo ʻApifoʻou, ē. ʻI he ngaahi lele fuka kātoa ko ena. Ka tau ʻunu atu ange ki heʻetau fānau tangata ʻi he lele fuka. Ke tau kamata pē mei heʻetau fānau intermediate. Intermediate, open, pea mo e senior. Ko ʻetau ngaahi lele fakaʻosi ia ʻo e taimi ni ia. Kau pē mo e talangofua ʻi he taumuʻa ʻetau sipoti. Hafe pē ʻa e 6 kuo tau mātuku mei heni. Fiefia, melino, pea talangofua. Kole atu, Ko ʻene aʻu pē ki he hafe ʻa e 6, kuo ʻosi kau ia he tō e laʻā. Ko ʻene ʻalu ai pē ki he 6. Ko e hangē ko e lau, heʻikai ke ngali sipoti ia ka heʻikai ke poʻuli ia. Ko e lau ia naʻa ku fanongo ai he kau manako sipoti ʻe niʻihi. Ka ko e ʻuhinga pē foki, ʻoku ʻikai ke fuʻu hōhoa mālie ia mo e anga e tuku atu ʻetau fānau. Ka ʻoku pehē mai he kau tama ia ʻe niʻihi ia, heʻikai ke ngali sipoti ia ka ʻikai ke poʻuli. Lele sivi fakaʻosi, lele fuka mita ʻe 400. ʻA e fānau tangata lotoloto. ʻA ia ʻoku ou tui kapau naʻe ʻikai ke ʻaho mālōlō e Tūsite, naʻa tau lelelele mai ai pē he foʻi ʻaho ʻe 6 kakato. Ke ʻai ke aʻu ki he ʻaho ʻe 5, he ʻaho ʻe 5. ʻOku ou tui mahalo kapau ʻe ʻaho ʻe 5, ko ʻene toki potupotu tatau ia e anga ko ia e tuku hoʻatā ia. ʻA e ngaahi timi lele fuka e fānau tangata, ke nau maau ki lalo ʻi he taimi ni. Teuteu ke fakakakato ʻetau ngaahi feʻauhi. Tau tōmui tautolu he efiafi ni. ʻOsi taimi kei loto e kau tama tangata ia ke teuteu ke sitata. Kole atu ke tau fakavavevave, ke ʻosi ʻetau ngaahi feʻauhi. ʻOku toe pē ko e lele ʻe tolu he taimi ni. Fā ʻaki ʻa e lele ko eni. ʻA ia ko eni. Tuʻu ia he taimi ni ko ʻetau intermediate ena. Ko e leini ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Tupou High. Lele mei ai ʻa Paea Tonga, ko Kava Hafoka, ko Gerald Siale, pea mo Titali Kolomalu. Ko e timi ʻa ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Paula Taufa, ko Manatu Hungalu, Soape Hungalu, pea mo Sione Kiu. Timi ʻa Foʻou, ʻoku ʻi ai ʻa Paula Tonga, ko Joseph Poʻoi, Maʻake Afu mo Sione ʻAmato. Timi ʻa Toloa, ʻoku lele mei ai ʻa Siosiua ʻEteaki, Lopeti Taufelungaki, Sione Vakatā, pea mo Sione Kātoa. Timi ʻa Liahona ko Tēvita Kulikefu, Lātū Latavao, Sēmisi Toʻa mo Makamaile Fakahokotau. Timi ʻa ʻAtele, ʻoku lele mei ai ʻa Tuʻimoana Tui, ko Tēvita Tuli, pe ko Tēvita Tali, kātaki. Tēvita Tali, ko Moʻunga Leao, pea mo Sefo Mailangi. Timi ʻa Takuilau, lele mei ai ʻa Tēvita Tupou-Mālohi, Teuila Manuhaʻapai, Lisiate ʻEpenisa, pea mo Poasi Tuʻupulotu. Ko e timi ʻa Tonga High, lele mei ai ʻa ʻOkusitino Pasikala, Dylan Vaitaki, ko Samiu Kolope, pea mo Saia Pasikala. ʻA ia ko e ngaahi timi ia ʻoku lele heni. Kātaki kau feʻauhi ko eni loto kuo lava mo e ngaahi feʻauhi. Kātaki toʻo atu e ngaahi ngeʻesi hina mo e veve ko eni loto. Foki leva ki homou ngaahi ʻapiako ʻi he taimi ni. ʻOku ʻikai ke toe fia. Teuteu atu ai pē ai ke tau fakakakato e ngaahi ʻiveni fakaʻosiʻosi ko ia ʻo e ʻaho. Fakaʻosiʻosi e ngaahi ʻiveni ʻo e ʻaho. Pea tau kau fakataha atu ai ʻi he lolotonga ni. Kātaki fānau fefine, foki leva ki homou ngaahi ʻapiako. Timi sipoti, timi lele fuka, fānau fefine. Fakamālō ia ʻi pē ʻetau ngaahi kau sponsor. ʻEtau polokalama ʻi he houa ni. Fakaʻuaʻu atu ʻetau polokalama ʻi he houa ni. Ke lele fuka, takai 1, mita 400 ʻa e intermediate boys. ʻIkai ke, ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni, tau kau fakataha atu ai, faingamālie ko ia ʻi he houa ni. ʻIo, tuku atu he taimi ni e ʻuluaki konga. Ka ko e lotoloto ena ia ʻoku tau ʻi ai. ʻIo, ʻa e fānau tangata ia ʻi he intermediate ko ena Tonga High ena ʻi muʻa, vave ʻaupito tulituli ʻa ʻAtele ʻi he leini ko ia ʻi loto. ʻAtele, ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau, pea ʻoku ʻi ai pea mo Tonga High ai. Liahona ena ʻoku vave ʻaupito mo e toe ʻunu atu ʻa Liahona ia ʻi he tuʻu ko ē he taimi ni. ʻI he fakaʻuaʻu atu ko ē ki he tai fakaafe mai ki he 150 he taimi ni. Naʻa ku afe mai ko ē ke haʻu ko ē ke hanga tonu he taimi ni. Kei taki mai pē ena ʻAtele. ʻAtele mo Liahona he taimi ni. ʻI he ʻuluaki mo e ua. Ko e lele eni ʻe mālie. ʻAtele mo Liahona ʻi muʻa, Takuilau ena ʻoku fika tolu mai hono tafaʻaki. Ka ko ena fakaʻuaʻu mai he taimi ni. Ka ko ʻAtele pea mo Liahona. Naʻa ku ʻunu atu ki he ʻuluaki fetongi he taimi ni. Fakaofiofi atu ki he tepi. ʻUluaki fetongi taimi ni. Naʻa fetongi fakataha pē naua ia. Tuku atu. Fetongi atu ʻa Foʻou, fetongi atu ʻa Toloa. Fetongi atu pea mo Takuilau he taimi ni. Fetongi atu ʻa ʻEua. Fetongi atu pea mo Tupou High. Tonga High ena ʻoku fetongi atu mo ia, naʻa ku tuku atu. ʻAtele pea mo Liahona pē ena ʻi muʻa. ʻAtele, Liahona, ʻApifoʻou, Toloa. Toloa ena ʻoku vave ʻaupito ʻene ʻunu hake ki muʻa he taimi ni. ʻAtele, Liahona, Toloa, pea ʻApifoʻou. Ko e lele ka mālie fakaʻosi ko eni. Liahona ena ʻoku falaka hake taimi ni ʻAtele. Liahona, ʻAtele, Toloa ena ʻoku fika tolu atu hona tuʻa. Vave ʻaupito e falaka hake taimi ni ʻa Liahona. Naʻa ku afe mai he 150 he taimi ni. Kiʻi taitaimi mai ai, ka ʻoku kei lele oma ʻaupito pē ʻa Liahona ia. Liahona eni ʻoku afe mai ko ē ke haʻu ke hanga tonu he taimi ni. Kei Liahona pē, kei ʻAtele pē. Liahona, ʻAtele, Toloa, ʻoku ofi ʻaupito mai Toloa he taimi ni ki he fika tolu. Ka ʻoku kei Liahona pē, mamaʻo hake he taimi ni. Liahona, ʻAtele, pea mo Toloa he taimi ni. Aʻu atu ki he fetongi hono ua he taimi ni. Fetongi atu ʻa Liahona. Aʻu atu mo ʻAtele, fetongi atu ʻa ʻAtele. Aʻu atu kia Toloa, fetongi he taimi ni mo Toloa. Naʻa ku tuku atu he taimi ni, naʻa ku vā mamaʻo he taimi ni, taki mita ʻe 10 nai ki he 15, honau vā mamaʻo. Ka ʻoku nau ʻunu atu pē. ʻA e ʻuluaki, ua, tolu ia, ko e fā ena ia ʻoku ʻi ai he taimi ni ko, kae kehe, vave ʻaupito tulituli hake ʻa Toloa ia he taimi ni. Kiʻi pamuʻi mai e mānava ko ē mei siʻi Liahona, mei Liahona he tuliki ko ē. Te nau afe mai ko ē he 200. Kiʻi pamuʻi mai mei siʻi Toloa e kau fakakaekae ʻa Toloa. Afe mai ko ia ki he piko ko ē 150. Kiʻi pamuʻi mai mei siʻi ʻAtele ia he kau fakakaekae ʻa ʻAtele. Ka ko ena kuo aʻu mai he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Liahona. Liahona mo ʻAtele mo Toloa he taimi ni. Aʻu ke hanga tonu he taimi ni. Toloa. Kiʻi falaka mai Toloa. Naʻe fetaʻotaʻomi mālie mai pea mo Liahona. Ko e fetongi fakaʻosi. Ko e fetongi ia ʻe mālie ia. ʻI heʻenau lele ko eni, aʻu atu he taimi ni, fetongi ʻa Toloa, fetongi atu pea mo Liahona, naʻa ku tuku atu he taimi ni. Aʻu ʻalu atu, Toloa pea mo Liahona he taimi ni, ko e lili maʻa pē he taimi ni. Afe mai Liahona mo Toloa, naʻa kei matamata tatau mai pē. Haʻu eni ko ē ki he laine eni ʻoku tau lau ki ai. Toki fetongi atu e kau tama ko e fika tolu atu ʻa ʻAtele he taimi ni. Kau kiʻi mamaʻo Maʻatele ia mei Liahona mo Toloa. Liahona mo Toloa, ko ʻene tuʻu ia he taimi ni, ko e ʻuluaki ia mo e ua, ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Liahona, Toloa. Pamuʻi mai ʻe Mānava Toloa. Afe mai ki he 150. Pamuʻi fakataha mai pē ʻe ʻAtele ia mo ʻEua mo Tonga Hai, ʻa Liahona mo Toloa. Vave ʻaupito mo e tulituli Maʻatele. Nau haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Mata tatau mai taimi ni. Toloa mo Liahona. Toloa mo Liahona. Fakalanga mai Toloa. Fakalanga mai Toloa ʻi Liahona. Fakalanga mai Toloa ʻi Liahona. ʻUluaki ʻa Toloa, ua Liahona. Aʻu atu he taimi ni ki he tepi. Toloa, Liahona. Pea toki ʻAtele ʻa e fika tolu. Ko e intermediate ia, ikuna ia he timi ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻa ia ʻoku lele mei ai ʻa Siosiua ʻEteʻaki, ko Lopeti Taufeʻulungaki, ko Sione Vakatā, pea mo Sione Kātoa. Timi koula ia, ʻa e vao tā koula pē ia, mei Toloa, ʻi he lele fuka e intermediate ia. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki he ʻōpeni. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau ʻōpeni eni. ʻA ia ʻoku ou vakai atu ki ai, ko e laine ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa e Kolisi Tonga Hai. Ko e laine ua, ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua. Ko e laine tolu, ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Hai. Ko e laine fā, ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau. Laine fā ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau. ʻA ia ko e foʻi laine pē ia ʻe fā ʻoku lele. ʻO, tā ko eni ʻoku kei toe pē hono tufa atu. ʻIkai ke fai mo tufa. Ē. ʻO ia, ʻApifoʻou he laine nima. ʻA ia ko e laine nima, laine ono, ʻoku ʻi ai ʻa Toloa. Pea laine fitu ʻoku ʻi ai Moʻunga ʻŌlive. ʻOku kakato kātoa e ngaahi laine valu ʻi he foʻi lele ko eni. Laine ʻuluaki ʻa ʻAtele, laine ua ʻa ʻEua, laine tolu ʻa Tupou Hai, laine fā Takuilau, laine nima ʻApifoʻou, laine ono ʻa Moʻunga ʻŌlive, laine fitu, kātaki, laine ono ʻa Toloa, laine fitu ʻa Moʻunga ʻŌlive, laine valu ʻa Toloa ki tuʻa. Ka ko e lele fuka takai taha eni. Tuʻu ia he taimi ni, teuteu ke nau hoko atu. pe ʻoku fakahoko fakakū ia. ʻA ia ko e ʻosi eni pea lele National. Pea toki fakaʻosi leva e Senior. Toki fakalongolongo hifo kae kamata ʻa e feʻauhi ko eni ka tau toki hoko atu. ʻOpeni ʻa e lele fuka takaitaha ʻa e fānau tangata. Fakaʻosiʻosi ʻa ʻetau ngaahi ʻiveni ko ia ʻo e ʻaho. Ka tau hoko atu ai. Taimi tonu ʻaupito e lele ko ia. ʻAi, ʻikai, hangē kiate au naʻe kiʻi langa ʻEua. ʻOku hangē kiate au ko ʻEua naʻe kamata langa lele. Ko ia toe foki mai ko eni. Ka ko ʻenau foʻi foki mai ʻanau tolu ko eni kuo mole ʻa e ivi lahi ia mei he foʻi lele ko eni. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ia. ʻO tau fakaʻuaʻua tautolu ia ʻi he fakaʻosiʻosi ko ia ʻetau feʻauhi ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni ia. Ka ko ʻetau Ka ko e ʻunu atu ʻetau ngaahi ʻiveni eni. Fakaʻosiʻosi pē ʻetau ngaahi ʻiveni ʻetau kau mai ko ē ki ai he taimi ni ia. ʻA ia pē naʻa kiʻi mānava lelei e ongo tama, Moʻunga ʻOlive pea mo ʻApifoʻou. Hangē ko naua foki ena naʻa kiʻi kamata homo atu kinaua ia, ē? ʻOku ou ʻiloʻi ʻe au ia ʻe hoko mai ʻa e sinia ia. Ko e anga ko ē ʻene tuʻu he taimi ni, ʻe fiemaʻu ke kiʻi mālōlō e ʻOpeni kae hoko mai e sinia, pe ko e National. Hangē kiate au ko e National eni ʻe kiʻi hū mai eni. Kae toki fakaʻosi ʻa e ʻOpeni pea sinia leva. Te tau fakahoko leva e taimi ni ʻa e lele fuka. Ko ia, ko ʻene tuʻu he taimi ni anga ko ē ʻoku vakai. Kau tama ʻoku kiʻi lalahi hake ia, pea ko e foʻi timi pē nai ia ʻe taha ʻoku lele ko eni. Lele fuka ʻa e timi fakafonua, National Men. ʻE fakahoko he taimi ni kae kiʻi mālōlō ʻa e Open Break. ʻA ia ko e kiʻi lele ko eni ko e foʻi lele taimi pē, foʻi lele fakaʻaliʻali pē. Te nau kiʻi mālōlō, naʻe mei ʻosi e takai ʻe taha e lele ia ʻa e ʻIo, ʻoku ʻi ai e timi ʻe ua, ʻoku ʻi ai e foʻi timi ʻe ua he National, he National. Te nau lele. ʻOku fakatokangaʻi ko e teunga ʻoku ngāueʻaki heni, ko e teunga ʻe Ko e teunga lavengamālie, pea ko e teunga ia ʻoku ʻi kehe ange ʻene tui e teunga ko ia. Hangē te u ko Toloa ia. ʻA ia ko e timi ʻa Lavengamālie mo Toloa, ē. ʻOku ʻi ai pē mo e timi ʻa ʻEua. ʻIkai, ʻikai ke ʻi ai ha timi ʻa ʻEua, ko e ongo timi pē ia. ʻO, tā ko e Kolisi Tonga. Leini tolu, timi ʻa Lavengamālie. Leini fā, ko e timi ia ʻa e Kolisi Tonga. Ko ia, Lavengamālie pē mo e Kolisi Tonga ʻoku na lele ʻi he National. Kamata atu e taimi ni. Tuku atu e taimi ni ko e foʻi timi pē ua ʻoku lele, ʻAtele pē pea mo Lavengamālie he anga ko ia hono fakahoko mei heʻetau MC. Kei taki pē taimi ni ko ʻAtele, Lavengamālie atu pē ena hono tuʻa pē. ʻAtele mo Lavengamālie, ko e ongo timi National ia ʻoku lele he taimi ni. ʻEtau lele fuka takai taha ko eni. ʻOku kiʻi mālōlō e Open, ʻosi eni pea nau toki hū mai, pea hū mai mo e Senior. Ka ko ia ko e 150 he taimi ni kei taki mai pē ʻAtele. Toki hoko mai he tafaʻaki ʻa Lavengamālie. Ko e takai mai, ke haʻu ki hangatonu. Ke haʻu ko ia ki he tepi ke fetongi ʻuluaki. ʻI tulituli mai he taimi ni ʻa Lavengamālie ia fakalaka mai. Naʻe toki hiki lōua mai pē ka kuo fakalaka mai ʻa Lavengamālie ia. Fetongi atu he taimi ni ʻa Lavengamālie, fetongi atu he taimi ni pea mo ʻAtele. Nau tuku atu ai Lavengamālie pea mo ʻAtele. Timi ko Lavengamālie, ko ia ʻoku taki he taimi ni. Hangē kiate au ʻoku kiʻi sio atu ki he timi ko Lavengamālie ko eni, ʻoku ʻasi mai masiʻi ko eni ko masiʻi ia ko Pōmale Tuʻipulotu. Ka ʻoku tulituli mai pē masiʻi ʻAtele ia ki ai he tafaʻaki ko ia 150. Nau afeafe mai taimi ni ke haʻu ki hangatonu, kei taki mai pē ʻa Lavengamālie ia. Ko ia. Pele mai he taimi ni ke aʻu mai ke ofi mai ki he tepi he taimi ni. Fakaofofi ʻaupito mai ki he tepi. Fetongi atu he taimi ni ʻa Lavengamālie. ʻAlu atu he taimi ni, fetongi atu he taimi ni pea mo ʻAtele. ʻOsi mavahe ʻaupito hake ʻa Lavengamālie ia. ʻI heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Ka ʻoku tulituli atu pē ʻa ʻAtele ai. Tulituli atu pē ʻa ʻAtele, ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito ʻa Lavengamālie ia. ʻI heʻena tuʻu ko ē he taimi ni. Naʻe afeafe mai mei tauange au, ko e haʻu eni ko ē ki he fetongi fakaʻosi eni. Lavengamālie pea mo ʻAtele. Afeafe mai he taimi ni ke haʻu ko ia ki hangatonu he taimi ni. Vave ʻaupito e tulituli mai ʻa ʻAtele. Tulituli mai he taimi ni ʻa ʻAtele. Ka ʻoku kei ʻosi motu mānoa mai pē ʻa Lavengamālie ia ʻi muʻa. ʻI he taki he taimi ni. Vā mamaʻo ʻaupito naua ē. Mita nai 30 ki he mita 40. Mita 30 ki he mita 40 ʻena vā mamaʻo he taimi ni. Fetongi he taimi ni ʻa Lavengamālie ia. Toki fakaaʻu he taimi ni ʻa ʻAtele ke fetongi. Fetongi atu he taimi ni pea mo ʻAtele. Lavengamālie naʻa kuo ʻosi motu mānoa atu ia. Mahalo naʻa mei mamaʻo ke na mita 60 ki he 70 he taimi ni. ʻA ʻena vā mamaʻo. Ka ko ia, ko ʻene tuʻu ia he taimi ni, ko e National eni ʻoku lele he taimi ni. Taimi lelei ai pē masiʻi Lavengamālie ia. ʻEne anga ko ʻene lele. Neongo ko e hā ha toe tuli he taimi ni, ngalingali pē, ʻikai ke toe felave ha meʻa. ʻI afe mai masiʻi Lavengamālie ia ʻi he afe mai 200. Afe mai he 150. Haʻu eni ia ke afe mai ki hangatonu he taimi ni. ʻOsi mavahe ʻaupito, toe hiki mai e masiʻi ia. Pea ko hono ʻātunga pē, ʻikai pē ke toe felāveʻi ha meʻa ia. Toe hiki ʻaupito mai ʻa e masiʻi lavengamālie ia. Ne aʻu mai ko ē ki he fakaofiofi ki he tepi he taimi ni ʻo aʻu ki he tepi. Lavengamālie ia. Timi lavengamālie ia kuo nau ikuna e koula. Fakaaʻu mai he taimi ni pea mo e Kolisi Tonga ki he tepi. Ko e siliva ia. Ko e aʻu, koloa pē ke aʻu ki he tepi ko e siliva. ʻIo, aʻu ki he tepi ko e mētali siliva ia. Kau, ko e national law ia. Lavengamālie pea mo ʻAtele. Tau toe rewind fakafoki he taimi ni ke tau fakahoko ʻa e lele ko ia ʻa e ʻOupeni. Tau toe foki ki he lele ʻa e ʻOupeni, ke fakakakato ia, pea ʻosi ko ia, pea Sīnia leva. Pea ko ʻetau kakato ia. Ko ʻene pato pē ko ē ʻa e Sīnia, ko ʻene pato ia ʻe ono. ʻIkai ke fai pē fanga kiʻi feʻunuʻaki holo pē. Fai pē fanga kiʻi feʻunuʻaki holo pē, ka ʻoku kei tuku pē he tō e laʻā. Naʻe kiʻi kamata mai ʻanenai, hangē naʻe kiʻi kamata lelei mai, kiʻi kamata lelei. Tōmui leka pē mei he haafe houa. ʻAlu hake pē houa ʻe taha. ʻAlu hake pē houa ʻe ua. ʻA e tōmui. ʻIkai ke, ko ʻetau ʻunu atu ʻatautolu ko eni ia. Kātaki, faʻahinga ko eni, timi National Men, ʻunu leva ke mamaʻo mei ai ʻi he taimi ni kae lava e sitātā ʻo sio atu. Kātaki, ʻunu, ʻunu kātoa, kae lava e sitātā ʻo sio mai ki he leini ʻuluaki. ʻA ia ko e leini valu ia, ʻoku ʻalu ʻaupito foki e leini valu ia ki he tuliki ko ē. Sitātā ʻo sio mai ki he leini ʻuluaki. Lele sili. ʻOsi tuʻu ko ʻenau ngaahi maaka he taimi ni ko e ʻOupeni eni ʻoku lele ko eni. Lele Kuka, mita ʻe 400. ʻOsi fakahoko atu pē hokohoko ʻanenai, pea ko eni ʻoku nau toe foki mai pē ki ai. Ke fakakakato ia. Toe ʻe ua ai pē. Ngalingali ko ʻene lava ia ʻe ua ia. ʻOku ou tui pē au ko e ua naʻe ʻuluaki sitāta ʻanenai, ko eni ko e ua pē eni kuo toe restart ko eni. Ngalingali ko ʻene lava ai pē. Ko ia, ʻo e mahino tuʻunga ia ko ia. Kātaki, kuo disqualify ʻa e timi ʻa ʻEua. False start. Kātaki kau feʻauhi tokanga, kole atu, tau kiʻi fakalongolongo hifo kae lava e kau feʻauhi ʻo fanongo ki he pā ʻa e fana. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni, ʻi holomui e timi ʻa ʻEua. Hoko atu e toenga ko ē, ko e foʻi fitu ko ē ʻoku toe ko ē. Nau kiʻi veipā nautolu. Naʻe hangē eni ko e foʻi mita 100 pē ko ē ʻanenai e ʻOupeni. Holo pē ʻo toe pē toko ua. ʻIo, tuku atu. Nau ʻunu fakataha atu he taimi ni, matamata tatau atu pē. Liahona Moʻunga ʻOlive ena ʻi muʻa. ʻOku ʻi ai pē mo Toloa, ʻApifoʻou, Takuilau, Tupouhai, pea ko ʻAtele ena ʻoku kiʻi manga atu ʻi mui ʻaupito. Ka ko Moʻunga ʻOlive ena mo Liahona ʻi muʻa ʻaupito. Toloa pē ena hono tafaʻaki, ʻApifoʻou, ko e haʻu eni foki e kau lele ʻuluaki eni. Ke haʻu ko ē ke fetongi ki he kau lele ua, ʻuluaki fetongi ia. Afe mai he taimi ni 150, kiʻi pamupamu mānava mai. ʻOsi lele mai he taimi ni ʻApifoʻou ia. Afe mai ko ē ke haʻu ki hangatonu, ʻosi taki mai ʻApifoʻou ia he taimi ni. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai Moʻunga ʻOlive, ka kuo ʻosi mavahe mai ʻApifoʻou ia. Kiʻi tulituli mai pea mo Toloa ki he fika tolu. Mavahe ʻaupito mai ʻApifoʻou ia, vave ʻaupito mo e tuli hake ʻa Takuilau ia. Naʻa ku haʻu ko ē ke hangatonu mai ko ē ki he fetongi ʻuluaki, fetongi ʻa Foʻou, fetongi ʻa Takuilau he taimi ni. Fetongi atu ʻa Toloa, Moʻunga ʻŌlive, Liahona, pea pehē foki ki Tupou Hai mo ʻAtele. ʻOsi kiʻi mavahe atu he taimi ni ʻa e lele ia ʻa ʻApifoʻou ia. ʻApifoʻou pea mo Takuilau he taimi ni he ʻuluaki mo e ua. Vave ʻaupito pea mo e tulituli ʻa Takuilau pea mo Moʻunga ʻŌlive. Nau ʻunu mai he taimi ni ki loto. Nau lele kātoa pē ʻi loto he taimi ni. ʻApifoʻou, vave ʻaupito e tulituli ʻa Moʻunga ʻŌlive, ō mai ʻasi ʻa Moʻunga ʻŌlive he leini ko ia ʻi loto he fika tolu, haʻu ki he fika ua he taimi ni. Nau afeafe mai ko ia ki he 150 he taimi ni, kei taki mai pē ʻa ʻApifoʻou, ka ko Moʻunga ʻŌlive ena kuo ō mai ʻene tuli. ʻOsi kamata ke toe fakalaka mai taimi ni mo Takuilau ia. Fakalaka mai taimi ni mo Takuilau. Kei taki pē ʻa ʻApifoʻou, fika ua mai pē ʻa Takuilau, ō mai ʻaupito e tuli mai ʻa Takuilau. Ka kuo ʻosi mavahe mai ʻa ʻApifoʻou, ʻe ʻi ai pē lava, ʻe lava pē. Fetongi taimi ni ʻa ʻApifoʻou, fetongi ʻa Takuilau. Fetongi ʻa taimi ni pea mo Moʻunga ʻŌlive, fetongi ʻa Toloa mo ʻAtele, fetongi ʻa Tupou Hai mo Liahona. ʻOsi motu mānoa atu ʻa ʻApifoʻou ia ʻi muʻa. Tulituli mālie atu ʻa Takuilau. Ko Takuilau pē ofi atu ki ai. Toe ʻunu mai ki mui, toe kiʻi mamaʻo mai ʻa Moʻunga ʻŌlive ki mui pea mo Toloa. ʻAtele, pehē foki ki Tupou Hai. Ko Liahona ena ʻoku muimui taha he taimi ni. Kiʻi mavahe mai ia ki mui. ʻOsi afe mai he 200. ʻApifoʻou ia ko Takuilau. ʻApifoʻou ena mo Takuilau pē. Ko naua pē ena ʻoku na 150 mai. Afe mai ko ē ki he hangatonu. ʻOsi ō mai ʻaupito mai ʻa Takuilau ia. Ō mai ʻaupito mai ʻa Takuilau ke fakalaka. Toe hiki mai ʻa ʻApifoʻou. Hiki mai ʻa Takuilau. Fakalaka mai ʻa Takuilau ia. Fakalaka mai ʻa Takuilau ʻi ʻApifoʻou. Ko e haʻu eni ke fetongi fakaʻosi. Fetongi fakaʻosi eni ʻoku nau aʻu mai ki ai he taimi ni. Aʻu atu, fetongi taimi ni ʻa Takuilau, fetongi atu mo ʻApifoʻou. Na fetaʻotaʻomi mālie atu he taimi ni. Ko Takuilau pē ena mo ʻApifoʻou. Afe mai he tuliki ko ē ʻa ʻApifoʻou. Pamuʻi mai mānava masiʻi ʻa ʻApifoʻou ʻo fakalaka ia. Fakalaka mai ʻa ʻApifoʻou ia he taimi ni. Afe mai Takuilau. Pamuʻi mai Takuilau mānava ki he masiʻi Takuilau. Na kei tatau pē, ʻuluaki ua pē he taimi ni, ʻApifoʻou mo Takuilau. Aʻu mai ki he 250 he taimi ni, ko e haʻu eni ke takai mai ki he tepi he taimi ni. Ko e fika tolu, kei taufetuli mai ʻa Toloa pea mo Tupou Hai. Ka kuo vave tuli mai Moʻunga ʻŌlive. Kae kehe ʻApifoʻou ena mo Takuilau. Na afe mai he 150, kei taki mai pē ʻa ʻApifoʻou, Takuilau pē hono tuʻa. Afeafe mai ko ē ki he hangatonu toe hiki mai ʻa ʻApifoʻou ia. Ka ʻoku kiʻi taitaimi mai Takuilau. Ngalingali pē, tukuange pē ki ʻApifoʻou. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ʻa ʻApifoʻou ia ʻi muʻa. Aʻu mai eni ki he mita 30, mita 20. ʻIkai ke toe felāveʻi ha meʻa ia. ʻOsi aʻu ai pē ʻa ʻApifoʻou ia ki he tepi. Mētali koula ia. ʻApifoʻou. Tuli mai he taimi ni ʻa Tupou Hai ki he fika tolu. Ka kuo aʻu ʻa Takuilau ia fika ua. Fika tolu atu ai pē ʻa Tupou Hai. ʻUluaki, ua, tolu ia, toki fika fā atu ʻa Toloa. Nima atu ʻa ʻAtele, ono ʻa Moʻunga ʻŌlive, toki fitu atu ai pē ʻa Liahona. Ka ko e timi ʻa ʻApifoʻou kuo nau ikuna e open ia ʻi he lele fuka takaitaha. Kuo kamata ke ʻasi e movete e ngaahi palepale. ʻAsi ai ʻApifoʻou. Nau ʻosi fakalea pē ʻanenai. Neongo ʻoku kei māʻopoʻopo e ngaahi palepale, ka ʻe ʻi ai e foʻi taimi ia ʻe movetevete e ngaahi palepale ia ko ena. Kei māʻopoʻopo pē ngaahi palepale. Kamata ke kiʻi ngaue palepale ʻApifoʻou. ʻA ia ko e foʻi lele ko eni e sinia. Pe ko fē palepale heni ʻe movete. Timi ʻa ʻEua ʻoku lele ai ʻa Christopher Veituna, ko Paea Heimoana, ʻAmini Tōpui mo Viliami Lelenga. Timi ko ia ʻa Tonga Hai, ko Maama Tonga, ko Siuta Helu, Andrew Moala pea mo Siosifa Tohi. Timi ʻa Toloa, ko Mesui Folau, ko Sione Paseka, Tukulolo ʻUluheua pea mo Henele Tolu. Timi ko ia ʻa Liahona, ko Kiunga ʻOfahulu, Melino Tafuna, ʻIsileli Toʻa pea mo Christian Tupou. Timi ʻa Takuilau, ko Visesio Tolu, ko Talikavili ʻUlutaufonua, ʻApikotoa Limoni pea mo ʻAnitema Tupou Mālohi. Timi ʻa ʻAtele, ʻoku ʻi ai Oscar Hogland, Solomone Taufoʻou, ko Mulinuʻu Tuʻineau pea mo Samuela Masi. Timi ko ia ʻa ʻApifoʻou, ko Lolesio Sailosi, ko ʻUna Latiume, ʻAiveni Lonitenisi pea mo Sione Motuliki. Timi ʻa Tailulu, ʻOku lele ai ʻa Viliami ʻAhofono, Sione Manakofua, ko Kaini Uola ʻAsipeli, pea mo Sione Hopoi. Ko e ngaahi timi ia. Ko e lele ko ē ʻoku ʻi loto, ko e lele fakaʻosi eni ʻo e ʻaho ni. Lele fakaʻosi eni ʻo e ʻaho ni. Ka ko e ngaahi mētali pē eni ʻoku tātānaki ko eni. ʻA ia ko e ngaahi foʻi lele ko eni kuo tau situʻa mei ai. Ngaahi foʻi koula ʻa ʻApifoʻou, foʻi koula ʻa ʻApifoʻou, foʻi koula ʻa Lavengamālie, toe eni foʻi taha ko eni. Ko ʻetau lotu ʻapongipongi kamata pē ia he 8:30. Hafe pē 9 tau lotu. Hoko pē 9, kamata ia e ngaahi feʻauhi ʻapongipongi. Kole atu kau ʻōfisiale, mou kiʻi fakavahevahe mai pē, ke lava fakakakato. ʻIkai ke toe kiʻi fakapapauʻi pē e anga e tuʻu ʻa e lisi. ʻI he tuʻu ko ē he taimi ni. Kau hangē ko ē naʻa tau lele mai ai he ʻetau timi tangata. Ko ʻApifoʻou naʻe koula he intermediate. Lele fuka eni. Ko ʻApifoʻou naʻe koula ko eni he open. Ko Lavengamālie ē naʻe koula he national. Ka ko e toe eni ʻa e senior. Pe ko hai ʻe koula ai. ʻEua, Tonga Hai, Toloa, Liahona, Takuilau, ʻAtele, ʻApifoʻou mo Tailulu. Ko e ngaahi timi kotoa ko eni, ko e ngaahi timi moʻoni ia. Ka ʻe toki vete kotoa pē ki malaʻe. Fakatanga mai ki loto malaʻe ʻe ʻi ai e kau ʻōfisa ai. Tūkunga ia kuo tau aʻu mai ko ē ki ai he taimi ni, kei fakaaʻu atu pē e fakamālō ki heʻetau kau sponsor. Iop, tuku atu he taimi ni, nau kamata fakataha pē. Matamata tatau atu pē anga ʻenau lele, kei Tailulu pē ʻApifoʻou, ʻAtele, hoko atu ʻa Takuilau, Liahona, Toloa, Tonga Hai pea mo ʻEua. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Liahona he leini ko ia ʻi loto, loto mālie. Ka ʻoku nau kei matamata tatau mai pē anga ko ē ʻenau lele. Kei aʻu mai, kei afe mai he 200 he taimi ni. Kei ʻApifoʻou pē, kei Tailulu pē. ʻAtele, Liahona ena pea mo Takuilau. ʻI ai mo Toloa, Tonga Hai pea pehē foki ʻEua. Afeafe mai ko ē ki hangatonu he taimi ni, kei taki mai pē ʻApifoʻou. Vave ʻaupito e tulituli mai e leini ʻi loto ʻa Liahona. Liahona ena kuo ʻoma ʻaupito, ʻaupito ʻene tulituli mai ʻana ʻi loto. ʻA ia ko ʻApifoʻou, ko Tailulu pea mo Liahona, ʻi ai pē mo Toloa. Nau aʻu he taimi ni ke nau fetongi ʻuluaki he taimi ni. Fetongi he taimi ni ʻa Liahona, fetongi atu ʻa ʻApifoʻou, Takuilau, Tailulu. Fetongi atu ai pē mo Toloa, he tafaʻaki ko ia ʻa Liahona. Nau ʻalu atu ai pē he taimi ni. Toloa mo Liahona ena ʻoku na fetaʻotaʻomi mālie atu ko ena. Tonga Hai ena fika tolu atu pē. ʻI ai pea mo Takuilau ai. Nau afe mai ki he 300, kei Toloa Liahona pē he taimi ni ʻoku na fetaʻotaʻomi mālie ko ena. Toloa Liahona, ʻi he taʻotaʻomi he ʻuluaki mo e ua he taimi ni. Afeafe hake he 200. Kei Toloa pē mo Liahona. Fika tolu atu ʻa Tonga Hai he taimi ni. Fika fā atu he taimi ni ko Takuilau. Ka ko e 150 eni, kei Liahona Toloa pē he taimi ni. Na afe mai ko ē ke haʻu ki hangatonu. Kiʻi fakalaka mai he taimi ni ʻa Liahona. Kiʻi fakalaka mai ʻa Liahona ka ʻoku toe piki mai pē hono tuʻa Toloa. Fakalaka mai ʻa Liahona ka ʻoku piki mai pē ʻa Toloa. Haʻu he taimi ni ki ai. Fika tolu mai Tonga Hai ka ʻoku ʻoma ʻaupito e tuli mai ʻa ʻEua ia. Nau aʻu atu he taimi ni ke fetongi hono ua eni. Fetongi atu he taimi ni ʻa Liahona. Fetongi atu ʻa Toloa. Aʻu atu he taimi ni. Fetongi atu pea mo ʻEua, Takuilau, Tonga Hai. Nau fetongi atu he taimi ni. Kei Liahona pē he taimi ni he taki. Nau ʻunu mai eni ke fetongi fakaʻosi eni ʻa e lele. ʻA ia ko ʻenau lele mai ena ko ē ki he final ena, ki he haʻu ko ia ki he lele. Ko e fetongi fakaʻosi eni ʻoku nau haʻu ki ai. Liahona, Toloa, ʻunu hake taimi ni ʻa Takuilau ia fika tolu, fika fā ʻEua he taimi ni. Ka ʻoku tulituli hake pē ʻa ʻAtele. Ka ko ʻena haʻu ko eni ko Liahona pē eni mo Toloa eni. Liahona pē mo Toloa. Afe mai ke haʻu ki hangatonu he taimi ni ko e haʻu eni ke fetongi fakaʻosi. Hiki mai ʻa Liahona, hiki mai mo Toloa. Hiki mai Liahona ia, hiki mai mo Toloa. Na meimei matamata tatau, vā mamaʻo ki pē mita ʻe 5 nai. Haʻu eni ke fetongi fakaʻosi he taimi ni. Fetongi fakaʻosi, na fetongi he taimi ni ʻa Liahona, fetongi atu mo Toloa. ʻAlu atu, motu mānoa atu e ongo ua ko ia. ʻUnuʻunu mai ʻAtele he taimi ni ke fetongi. Fetongi ʻAtele mo Takuilau, Tonga Hai. ʻAlu fakataha atu pē ʻa e ngaahi fetongi ko ia ka kuo ʻosi motu mānoa hake taimi ni ia ko Liahona mo Toloa. Ko e haʻu fakaʻosi eni. Ko hai te ne ikuna ʻa e koula ko ia sinia? ʻIo, Liahona, pamuʻi mai e mānava Liahona mei he tuliki ko ē. Nau afeafe mai ko ē he mita 200 he taimi ni. ʻI Tuʻumatoloa kiʻi pamuʻi mai ʻe Masitoloa, top up mai. Afe mai ai pē he 150 ki ʻAtele, ki ʻEua pea mo Tonga Hai, pamuʻi mai. Kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai Liahona ia. Tulituli mai he taimi ni ʻa Toloa, ka kuo mavahe ʻaupito mai Liahona, ʻikai ke toe ʻi ai ha felave ha meʻa. Kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai Liahona ia ʻi he taimi ni. Tuli mai he tolu ʻa Takuilau, aʻu atu he taimi ni ki he tepi, Liahona ʻe ʻuluaki, ua ʻa Toloa. Tuli mai ki he tolu he taimi ni ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai, Tonga Hai ki he tolu, pea mo Takuilau. Aʻu mai he taimi ni ki he tepi. Takuilau mo Tonga Hai ki he tolu, ē. Ka kuo mahino ʻa e ʻuluaki ia. Timi lele fuka ia ʻa Liahona. Lele ai ʻa Kiunga ʻOfahulu, ko Melino Tafuna, ʻIsileli Toʻa, pea mo Christian Tupou. Timi ko ē ʻa Liahona, timi koula ia. ʻIkai ke, ko e tuʻunga ia kuo tau aʻu mai tautolu ki ai he taimi ni. Pea ko ʻene lava kakato ia ʻa e polokalama kuo tau kau ki ai. Fakaaʻuaʻu atu ai pē ia ʻa ʻetau fononga ʻatautolu. Pea mo e tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni ia. Ko e kakato ia ʻetau fakamafola. Ko ʻene tuʻu ko eni te tau 8:30 pongipongi ko e kamata ia lotu. Pea hoko atu ai pē mei ai ki he ʻiveni fika ʻuluaki ko ia pongipongi ʻo hokohoko ai pē mei ai ʻa ʻetau lele. ʻAlu e taimi ke toe mālie ange. Tau tui pē ʻe toe kiʻi hoʻatā ange ʻapongipongi. Tau kiʻi maleʻei pē mei he tō ʻa e laʻā ki heʻene tāito, toe saisai ange ia. Kau kei fakamālōʻia pē ʻetau kau sponsor ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia. Fakamālō atu he poupou mai, ʻEla Scott pea mo ʻAnau Taufa mo e kau ngāue. Mālō e poupou mai. Fakamālō eni ki he MIA. Fakamālō ki he CEO, Toketā Fotu Fisiahi, pea pehē foki ki he Potungāue MIA. Fakamālō ki he poupou mai, ʻOnetoto ʻAnisi mo e kau tafaʻaki e sipoti. Fakamālō heni kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Finance ʻa Veluloto. Fakamālō kia ʻElisiva mo e Fakatoumafi, ʻa e Fakatoumafi Kava pea mo e Fakatoumafi Finance, Veitongo pea mo Mataika. Fakamālō atu pē kia Lotu Palanite mo e ʻōfisi ʻo e Palesiteni mei Seattle, mālō e poupou mai. Fakamālō atu kia Neilofu mo e Miliona Finance, mo e Miliona Kava Tonga, Leimātuʻa Vavaʻu mo Siaʻatoutai Mana. Fakamālō ki Harmony Enterprises ki Halaleva. Fakamālō ki Fīnau Constructions ki Vainī. Fakamālō atu kia Tēpola Lolohea pea mo e kautaha ʻEsia Ola Quality Furniture ʻo Haveluloto. Fakamālō kia Tēvita Misa Fifita pea mo e Siʻi Kaeola. Fakamālō ai pē foki eni kia ʻEva pea mo Luna, pea mo e Luna ʻEva Enterprises ʻi he Hala Taufa heni ʻi loto Koloni, loto Nukuʻalofa, pea pehē foki ki Malapo, mālō e poupou mai mo ʻetau fakamafola ʻi he houa ni. Ka toe tānaki mai ʻapongipongi, tau toki hoko atu ʻapongipongi ʻi he malaʻe ʻa e sipoti, ʻaho hono tolu ia, ʻe toe mālie ange. Tau kau fai fatongia atu mei heni, ʻi he faitā, ko ʻetau ngaahi ʻata ko ena naʻe ʻasi mei loto malaʻe, ko Filia Paea ia, ko Uepi Junior Lea, pea mo ʻAlipate Kisina Junior. Ko ʻetau ʻata ko ē mei he tepi naʻe ʻi ai ʻa Tupou Lea ai. Ko ʻetau ʻata ko ē mei he starter naʻe ʻi ai ʻa Mesake Fahamokio ai. Pea ko ʻetau mixer atu ko ē mei heni ko Fuatalevu Tuʻifua ia ʻi he ʻata. Ko ʻetau mixer he lea ko Lisiate Tohi. Mo au fakahohaʻa Meliela Manu, tau foki atu ā hē ki Vikilani House, houmeʻa.